О, Сема. Звуктарын Дорооболорун күндү доҕоттор, спорду таптааччылар, тустууну сэҥээрээччилэр. Тустуу буолбут эбит дии. Миэхэ, миэхэ марын икки чаастан буолар диэн WhatsApp-пар туох кэлбитэ, сурук кэлбитэ сарсыарда эрдэ. Онтон дьылларбынан сылдьыбытым. Онно бу хапчаны кэлэн аһаан бүттүм диэбит курдук. Үтүө күнүнэн. Оо, Сема, нет! Тулуй, эчэс, оо, дьэ, ыарахан кириэс. О, дьэрэй давай эбит. 10-0. Доҕоттор, тугу билбэппин, аа, ким ким киссиэхтээҕин иһин олох билбэппин, һэ? Биэс көбөрүнэн буола турар эбит Я в шоке диэбит курдук. Бу арыйа сатаатым көбөрдөрү. Интэриэһинэй эбит. Түөрт биэс көбүөрэ хайдах барытын көрөбүт. Эфиргэ ыалдьыттыахтара Айтала Конечников киирэ сылдьыаҕа, аты били дьиэбэр тиэликпин диэтэ. Уонна баар ким киириэ, Макар киириэ. Коварный крест. Бүгүҥҥү күннээххэ 12 бөҕөс биһиги уолтарбыт кисэллэр диэн эппиттэрэ. Бүгүн хаамай мясо ыйааһыннар эбит. Олох все звезды. Уонна не олимпийские веса дии. Бүгүрэх киһи оннук ото ким чемпион буоларын эрэ баһара буола дии. Ханнара халгыы барбат буола. Там чемпионат Европы, мир игин. Ото бу санкциянан сибээстээн. Аны дыгын онньута буолуохтаах онно сүүрүү-көтүү бэлэмнэнии бөҕөтө. Ол суйатаатайын диэбит курдук. Ол иһин бу тустууну вообще стримнем дии санаабатаҕым. Ону бу дьоннор кэтэһэргит сүрэбэт эбит. Ол иһин холбуурга сананным. Профессиональнай комментатордара да суох да буолларбыт бэйэм соҕотоҕун олоробун. Табаржы Немая бу буряты көрөххө наraa көбөрдөргө суохтар быһалаахтый. Быржанимаев кыайда. Звукпут эхолыыр. Барарыкка. Монгуш баар эбит. Бу кимнээх киирсэ сылдьаллара көстүбэт, табылалара эмиэ суохта. Оннук ээ, крест диэн крест. Дорооболору. Рассадин киссэр, Курбан Шираев деген киссэр диэбиттэрэ бүгүн. Сетканы көрө иликпин. Звук онтон-мантан. Таблолары суох эбит бу түһүлгэ. Бу эмиэ. Интересно. Биһиги бу турар быһылаахпыт да. Кэрэйэ хараҕа. Уолтар. Бу эмиэ биһиги буолбут буолах да. Кыһыл кыһыл муннуктан. Биир тахсан эрэр да. Бу эмиэ биһиги буолбуппут да кыһыл муннуктан. Ааттарын Якоб туста сылдьар да? Аа, бу биһи буолбут Петя таҕыста дии. Э, Петя Константинов тохтоо, тохтоо илик быһылаахпыта. М. Тимур да бу? Туох эбит? Интэриэһинэй баайы. Уйгулан, эй, Уйгулан, Уйгулан диэн этэ Мин аттарын хомойуох иһин олох наизусть билбэппин ээ. Бу биһиги уолбутун кыайа сылдьаллар. Табылыа суох дии уолаттар. О, Петя киирбиттэ. Дьэрэ дьэрэ Петяҕа холбонобут да? Ханнык көбүөрү? Дьэ барда. Все. Петя, покажи класс. Дорооболорун, дорооболорун. Дьэрэ-дьэрэ. Түһүлгэҕэ сэргэхсийии. Идрисов Константинов Туох эрэ музыката холбонон кэллэ. Ити мин холбообатым. Игин раз рекламалары холбонно быһалаах. Эрэй эбит. Аха, Айтал моторунан киириэҕэ. Дьиэтигэр тиийэ илик по делам сылдьар маарыҥҥаттан быһа. Мин эмиэ дьылларбын нэһиилэ спиддаан кэллим. Чэрэ, тустууну көрүөххэйин. Бу бөҕөстөр хаста киирсэ көрсө сылдьыбыттарын ким билэрий? Счеттара хаһый? Ханна эрэ музыка бөҕө тыаһаата. Дьэ бүттэ быһылаах. Ой, эрэйиэн. Ошо ханна тыһырыйда? Өйдөммөт да ханна тыһыры? Вам тустубутун куоттарааһыахпыт. Көрүөххэ лучше. Вроде бака. Эй, повтор музыката диэ, сөп сөп. Идрисэп опасный буолуо. Петяҕа сэрэтии 30 сөкүүндэ биэрдилэр. 5 сөкүүндэ хаалла. Петя баал ылбатах, ылбата. Маал ылабын диэн манна киирэн биэриэххэ сөп. Бу класстары үрдүк эбэт Идрисэп курдук киһиэхэ бааллары рискуйдаабат буоллаҕын дии. Зырянов Макары билбэтим. Баҕаһа чиччигиниир этэ буол. Килиэп, давай, стримныхха буолбута. Бүгүн хитааллый. Айхан Айхан билбэтим. Трамалта буотах да. Ойнон эттим. Сидискэгэ биһи буолбут олорор быһылаах. Табылу аттыгар уҥа диэки көрдүгүт да? Этиһимэ дииллэр бу. Оо, анараа көбүөргэ Үчүгэй силэр буолтаралар эбит. Атын көбүөрдэри чэкэйдэх сохоро түргэммаатык. Мгм. Яков. Бу Яков диэн этэ да? Б биһиэхэ. Аха. Биир балл да. Чё? Чё за бред? Экөбүртэн таһаарды диэн что ли? Э, Дондоков эбит дуу. Буряты. Холоттарыгар майгыннатаммын. Бу балар пока бүтэликтэ. Биир көбүтүн төттөрү холбонобут. Петр Константинов. А Идрисов. А диэн аата ким диэн этэй? Мынан каспиппин. Абдул Рашид Ботухта. Абдул Рашид Субаев. Хана? Идрисов тоҕо бэрдэй? Хотторон иһэр курдук үлэлиир батта, а? Инник буолуохтаахпыт студия. Икки баала хурунар. Олох этиспиттэр быһалаах. Онно Идрисов кыыһырбыт быһалаах. Судейскайга Петяҕа өттүттэн этиһимэ-этиһимэ дииллэр этэ. Петя характердаах уол бары билэбит. Ахмед дэнэр. Махтал вот. Этэйимэ дииллэр этэ да? Аа. Сыыһа истибиппин ылата. Четко биир хамсаныы кытаат дииллэр. Давай диир. Александр Савельевич куолаһы иһиллэр быһылаах. Кини куолаһа быһылаах дии. Аа. Уолаттарбыт физикаҕа күүскэ үлэлииллэрэ буоллар. Физиканан баһыйтараллара харахха көстөр дии. Плюс ыйааһын сүүрэллэр. Ити мин санаам. Сорох дьон сөбүлэһиэ, сорох суох. Рецептэн ылар бааллар ыарахан эбит. Барытын хонтороллуу сылдьар. Хонноҕун аннын тута сылдьар. Өссө ол бырахсыан баҕарар. Манна эмиэ таһаарар буолла буолбутун. Ити. Энергия эрэ этэ. Накрывайся гыныахха сөп этэ. Икки балга көтүөххэ сөп этэ. Дьэ, пока. Хононун. Таһым эбит, таһым. Хомойуох иһин Петр Константинов Алтан Улахсааҥҥа Россия лидерин кытта Ахмед Идрисовы кытта көрсөн кыайтарда. Бастакы көрсүүтүн. Аныгыскы кэбэдэритилген баайтык көрөбүт. Киси дьоллоро буолуо. А буолта баһа силиктэрдэ бачака ди. Манарар қан. Ыһыы хаһыы боҕо. Маны көрө хайан эрэ уолаттар. Эй, бу сылдьар. Ототор ким эрэ кыйда диэтилэр, һэ? Маны перемокалдаха. А, уолбут кыйбыт. Красавчик. Яков диэн да? Эй, дверь, ай, дверь, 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 дверь. Ахсаана табылыта көстүбэт куһаҕана диэн. Доҕоттор, Рассадины хаһан тахсарын билбэппин. Көрөбүт эрэ. Аны туран биэс көбүөрүнэн буола турар. Көрөргө уустук баҕайы. Элбэх үчүгэй складканы куоттарарбыт буолуо. Онно морально, психологически бэлэмнэнэн олорон хайдах да барытын көрөр кыахпыт суох быһыылаах. Маны хайыам эрэ, пока кимди тахалыына хаҥаттан арыйан барытын сайтарын. Бары тугу арыйбыппынан тураллар. Так, бастакы көбүөр, бу А көбүөр буола турар, ха? Быһалаах. Д. А көбүөр бу турар. Хаҥаттан шөбөтүк арыйан. А көбүөр, Б көбүөр, С, Д, Е. Бүттэ. Дьэ, уонна бу биэс көбүөрдэринэн билиэн олоруохпут. Рекламаны хабабыт. Рекламаны хабабыт. Рекламаны хабабыт. Рекламаны сабабыт. Рекламаны хабабыт. Онно көрөбүт. Эмиэ повторы кэлэ турар. Ок, хон, Азербайджан атын эбит. Кыччаталлар иин, тугу гыналлар. Бу. Доҕоттор, чатка баһаалыста этиһимэн, бэйэбит таҕайахпыт хахалар. Манна киирэн этиһэр буоллахпытына, ханна ыраатыахпытый? Чөбайтык эйдэмнээхтик күрэхтэһиини көрүөххэйин. Биир санааннан. Уоттарбытыгар эдьиэххэйин. Бу каналлара харда быһылаах. Так, тугу-тугу холбуубун диэбит бу киһи. Айтал кэлбит. Айталга видеозвонок туох эрэ. Айтал зверь, здорово. Мин эйиэхэ билигин туохха дискордка ссылка ыытыам. Ол онно киирээр. Ол онно киирээр. Аа, то ссылканы хайдах ыытабын эйиэхэ? Ватсабынан холбоххуна холбоноххуна да. Ыыттым. Инньэ киирээр дии, баарбын. Киирээр, киирээр. Авилов киирдэ диэбиттэр да? Авилов фонарь. А, дьэ, Авиловы көрүөххэйин доҕоттор. Сори, сори, этигим эрийэртэ. Айтал, зверь оконечников. Сотору киириэҕэ. Оо, эхо бөҕөтө. Анарааҥҥы көбүөрдэри звуктарын араарыахпын наада эбит. Аахпакка олордум ээ. Айталлыын кэпсэтэ олордум. Айталлыын кэпсэттибит. Аха. Айталлыын икки балл биэрдэ быһыылаах. Аха, оннук. Тут тут ытыма ытыма. Чэ-чэ. Хата ытаһарыда. Иччи тута да. Эриттэрин ытта быһалаах да. Атаҕын тутта батта олох хищник быһалаах. Тутан баран үлэлээ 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 үлэлээ. Атахха олох үчүгэйдик үлэлииллэрэ. Накаттар. Симэттиэннэй накаттар. Так, аны Макар Зырянов көрүөр. Пока бу сынньалаҥ кэмигэр атын көбүөрдэр звуктарын арааран кээһиэххэ наада эбит. Наһаа мэһэйдиир. Биир көбүөр звуга турдун, иһин биир барытын уопсай ылар буолуохтаах. Манна кимнээх киирсэ сылдьалларый? Бу биһи уолбут буотах ини, халлаан күөх. Дондуков, Саблиров. Бу баарыҥҥаттан хайыы сылдьаллар дии баһар сэликтэр. Дьэ, бардыбыт. Едем дальше. Чемпионат России 2022 года Дыга проходит кистиэхтээх на да? Великом Сөп. Здесь, в Республике Тыва, в столице республики, городе Кызыл. Махтал кимчик махтал. Оо, дьэрэ дьэрэ дьэрэ! Үчүгэй киирдэ, ол хапсаҕай курдук киирдэ. Оо, дьэрэ. Пальцы, пальцы. Бэм нахуй! Бәрі. Наһаа эмоциялар гынна. Много гостей, много зрителей, много болельщиков, много знатоков борьбы вольной. И все мы Икки мүнүүтэ хаалла. Александр бэлиэн наада. Адама Сайтиева. Александр диэн Тавилов дии. Депутат. Сейчас он работает на ковре Д, секундирует своему воспитаннику, Давай, который тут эс. борется в синем О. трико. Төбөт Адам Сайтиев. С берегов Байкала приехал к своим друзьям чемпион мира и Европы Борис Будаев. Оо, ко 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 дьөрө дьөрө. Оо, дьэ. Кабардино-Балкарская республика. На ковер Б приглашаются спортсмены весовой категории до 70 килограммов Аятулла Баркакадиев, Хонноҕун бюджетан быһа мантыктан тугу эмит оҥорор ыарахан буолуо. Бэйэтэ билин тахсар буолла. Вот тустуу көбүөр зууган аһалахан буотах да. Ух! Так ол мырахсан баарар эбит. Тыгыдаат көрдөрөммүс. Бэм! Бэм! Два. Ити надо. Итинник ити еще бай хамсаналар буоллар. Инникке хандар браун баран үбүччү накрывайдаабытыгын буоллар. На ковре победил Анатолий Дашиев, Бурятия. Приглашается Жаргал Дамдинов, Бурятия, Абазган Шихмамедов, Дагестан. А так Олга туох эрэ баар эбит билигин. Алло. Киирдим дии, Макс. Иһиллэр да хаҥырарым. Айтал, зверь, здорово. Айталы, конечно, капкидде. Так, киниэхэ көрдөрүөм эрэ. Кына көстөр диэхэ. В эфире диэни баттар. Авелов туара уоттаах эбит. Кэнэҕэскитин үчүгэй кэйсииһик диэн эрэнэбит уолбутугар. Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэҕин. Аныгыскы кимнээх тахсаллара буоллар. Айку. Алло. Макс, дорообо иһиллэйин да? Дорообо, иһиллэҕин. Саҥа эмиэ халлаан синэр. Да, уолтар тугунан гарнитураннан олорохтон наада быһа. Эбэ ким сылдьар Абазгаджи сылдьар А? Абазгаджи Магомедов сылдьар буотах Хайа? Хада хада. Кини что ли? Там где-то Абазгаджи эргите сылдьар да. Хада хада. Түрдү иле ду, а? Түрдү иле ду. Харахпын хоттолору. Оннук ыйыппыта. 4-0. Э, кэл манна. Макс, киирдим да чоону сэ. Аа, тeti киирэн олороҕут. Киирэн олороҕут. Манна кимнээх тахсалларын көрөбүт. Күндэ да биһигиттэртэн. Бес күбүргэ буола турар буола. Эрэ оҕус. Аа, набызгадьыбыт төттөрү камбэктаан эрэ. Набызгадьыны көрдөрүөххэ. Көрөбүт ба. Ити атыттары көрдүм. Баҕар хаха буолтарын тахсан эрэллэрэ буолуо дии. Макс, дорообо, мин иһиллэбин да? Дорообо, иһиллэҕин аһа. Үчүгэй да? Үчүгэй аһа. Гаджеттарбын саҕалаан олоробун. Эрэ, микрофоннаргытын көннөрүү. Бу уол Дамдинов атаҕын олуттарда быһыылаах. Инньэ накрывайся гынан сытан хараҕа куһаҕан баҕайытык көрбүтэ. Аата бу Саргау дьигинэн үчүгэй баатык тустан иһэн. Дии. 4-0 кыайан иһэн. Оборотун ынырыктык ылбыта, Поддубнайга иһэн үчүгэй баатык тустубута. Коркиҥҥа бастыы сылдьыбыта кэлэ. Коркиҥҥа бастаабыта аһа. Биһон сэттээ түстэр этэ. Бу 61-гэ недавно тахсыбыт. Э, Алло, ким киирдэй бу? Баһа сутустуга сылдьан сыһыана сылдьан тахсаҕыт дуу? Соло баһалса тахсаҕын. Дьэ эрэ барыгытыгар үтүө күнүнэн буолуохтун, Макс. Бу иккис ким баарый? Айтал Зверь Айтал бу Оконечников. здорово, Макар. Айтал Оконечников. Здорово, я Айтал. Макарбын. Э, Биир, биир чаастан по Юрга. программе буола турар да? Ага, биир чаастан буола турар. Дьэ эрэ Чолу тустуу бырааһынньыга саҕаламмытынан барыгытыгар эҕэрдэ О, красава! Көрөрө. Бу дам дамтыынап ныртык үлэлии сылдьар дии. А. Стриммер харал. Динг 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 динг. Маннык буолуохтаах этэ. Аҕыс Аһый сөп, аҕыс икки. иккигэ. Нормально. Басгаджи диэн Басгаджи Ярииҥҥа эмиэ ынырыктык отрывтатан иһэн хитэн ылбыта батта Балтуевтыын. Балтуевтуун дьэ күүстээх үчүгэй схваткалар тээптэрэ дии. Ол билигин өссө биир Схватка его, украшение это. иккис бурят иккис бурят бу кими Абазгаджины ыарахан балаһыҥҥа биллэрдилэр. Бу Дамдинов Бу стрим харар да? Стрим харар быһалаах. Аа дьүннүк камбэктиирэ бу ээ. Аҕыс үскэ оҥордо. Бастакы эрэ период батта бу. Аха. Бу бес көбүөр кынаннар сыыһа гыннылар быһалаах. Үс көбүөргэ дьигинэн үчүгэй баа буолуо этэ. Участнига элбэх буолан уонна били по программе божескилар бес көбүөр ол туохтарга удобнай бу организатордарга, а так көрөөччүлэргэ наһаа удобнай Дьэ расчеппут аҕыс үскэ. А так тулалар үчүгэй баар спорт комплекстаахтар буоллаха. А бу Субудей диэн спорткомплекс эбит. Субудей арена айан да? Субудай, а Субудей арена. Организацията үчүгэй баайдык Азии. көрдөххө. Махтал. Иккис сылын подряд бу Азиатскай республика буолар дии. Былырыын Бурятия буолбута. Манна данаа киирдэ. Ньургун Дабыдап 57 уола махтал 57-ттэн аҕыһуоҥҥа аҕыһуон хаска аҕыһуон үскэ аҕыһуон иһи көрөн баран төттөрү сэттэ уоҥҥа кисе дьырытабат 65 көду бу ыһыахтарга махтал Ньургун өскөтүнэн буоллаххына Раз кэтээн быһалаах. То биһи Дамдиновка гаджауппа им биир бээбит аймахпыт курдук. Оннук буллаа дии. Буряттар биһи Бүрээттэр, тувиннар, бары азиаттар. Ыаллар оҕолоругар ыалдьабыт да. Чугас дьоҥҥо ыалдьабыт оллаа дии. Аноним махтал. Уонна киһи били иһин биир хайаанна туохха хайырди. Арый андердог оҕус киһиэхэ. Аа, оннук бу андердог Манна кыайарын көрүөххүн манна бу баҕараҕын. Дамдинов кыайан кыайан кэбистэҕинэ улахан тыас таһаарар. Но Абазгаджи бу бастакы схватката буолла тустубатаҕар аатта диэбит да. Вот это поддубнайга тустубуттара Мигин дьэ ыйанара өттүгэр. Так буолар. То поддубнайга мин чуп-чугастан көрбүтүм вживую. Хадара туох баа этэ. Уота күһэ суох баа этэ. Харыстана ыйын сылдьар этэ. Эми аргаайдык на классика ыйталаабыта. Харар диэмэни. Эн интернетиҥ мөлтөх буолуолаата. Тэрэбилиин бу Жаргал Дамдинов эмиэ тохтообокко үлэлээтэҕинэ, кыайан иһэбин диэн турунан хаалбатаҕына диэн сөп. Хараалын мин ол. Да, а так кэлэ турар. Хада, тыгатахтаата. Тэрэбилиин эриллиэн. Оу! Икки баалы биэрэн истибит. 8-5. Олох суетись гымматтар иһин бу туох опыттаах дьоннор хотторон хас да счетунан хотторон дэһэннэр биир ынырыктык кыайан тахааччылар дии. Уурагын ба? Класс. Аа төбөлөрүгэр баа өссө биир периодтаахпын хомунан олох хитиэхпин наада диэн. Миэхэ Сбербааммар донат кэллэ, ааҕан иһитиннэрим. Ньургуйаана Николаевнаттан көмөһөх туттум, улахан махтал. Кыргыттар эмиэ тустууну көрөллөр эбит. Оо, дьэ, бээтэ накрывайся Два, два-два. 2-2 биэрдилэр. Оо, жаман түшө уу, ытааччыта хоқалох. Ди. Токотта. Айкы. Хата бу шөй баа табуга холбоотулар. Уже ынырык удобный буолла. Хаһыы шөп аҕыс сэттэҕэ. Өссө даҕаны иһин шанс баар эбит. Харааллыбыт. Анараа хараш. Бити миэхэ харбат Анараа көбүөргэ көрдөхпүтүнэ Тыва уонна Саха сирэ диэн эмиэ табуоҕа турар. Дуо? Ханарар биһи уолаттарбыт. Тахсан эрэллэр да? Бу кэнтэн көрөхпүттэ. Утар бу челлендж челленджтери көрүҥүтүй бу туох буолбут биле. Күрэхтэһии туга этэй символы нигин гыммыттар. Так, Ыраатта туох иин кынааччылар дии. Ити Angry Birds диэн баабытта. Аа. Оннугу иин быраҕаттааччылар Европаларга, Эмирдарга иин. Ничего Мин бу сетканы көрүөм. Ону уолаттарбыт кимниин иин тустарын көрүөм этэ. Манна ыыппыттара сетканы ханнара. Так, 61-ге бу Бу туох кэнниттэн, свалка кэнниттэн Кежик Монгуш, Тыва уонна Тамерлан Караев Ставрополь киириэхтээхтэр. Онтон уже сэттэ уоннар киирэллэр буолуохтаах. Миэхэ ссылка ыытаҕын да бассаапка ити үчүгэй баҕайытык көрөөччүгүт дии сетканы мин эмиэ көрүөм. Үтүөм эрэ миэхэ. Ватсапка да ыыт, эбэтэр Дискордка да ыыт. Ватсапка ордук. Ватсапка ыытыам. Бу Дискорду үчүгэйдик хатыы иликпин оо, нэһииччэ холбоннум. Баһылыахха наада. Э бу ыыттыҥ да? Оннук эбит. Аха. Э били онлайн суох эбит да? Онлайн баар да Оо, то бу дьон ыыппытын эмиэ ыыттым эмиэ. Э Куоскалаахпын ыйын манна. Аноним, махтал, махтал да наадатын иһин. Атын көбөдөрү көрүөххэйин эрэ өр оспаривайдаары гыннылар дии. Сахалар баҕар Бу тахсыбыттара буолуо. Закуев диэн уол туста сылдьар дии. Ити олох Аһа, Ньургун Сергин принципиальный сопернига. аһа. Ахмед Закуев диэн буолуохтаах туохха Еригиҥҥэ хоттороо дии олохтон киирсиигэ. Бу бүтэһик Еригиҥҥэ. Аа. Бүтэһик бүтэһик сүкүндүлэргэ хотторбута дии. Аа, бүтэһик сүкүндүлэргэ биэрэн испитэ. А мин ити Wi-Fi-ым кырдык харан ылла ол энти. Чутан хаалбыта. 92 киллер Закуевтаах Плиев киисээлэлэр дии. Дандинов хайатай? Бу билигин ити Да, да. Челлендж. ити накрываниелары Челлендж алыс сэттэ. эргитиилэри ааҕа олорул. Ата челлендж кырыллар. Кимин көрөрбүнэн икки 2-2 баар этэ, но точно. Авелов кимтэн кыйтарбытын өйдөөбөппүн. Муслим Мехтихановка кыттабыта Александр Авелов. М. Качество бу ынараңылар кэннэрэ мөлтөх бу. Көрдөрөбүн бile. Бу HD диэн Киллер тахаликтар да? Хастар? Хеттуоннар. Пока хо хеттон тусталик буолуохтаах. Хеттуон килоға үш олбут тустара үтти, төрт төрт олбут тустара үт. Хо тустубуттара марын Капрунов Казырыгы кайбыта, хотторон иһэн тушевабыта. Боровицкая кайбыта. Боровицкая. Ага. Ага, ото ким Айсен Потапов Казырыгы кайбыта, тушеван испита. Красавчик. Егор Захаров тусталик, да? Пока хоқ буолуохтаах, туох да биллэрии хоох этэ, баарын көрбүттэр. Бу квалификация кругугар тустуохтаах этэ Егор Захаров, Шериев диэн Москва бөҕөһүн кытта тустуохтаах этэ. Хотторбут диэн хоруйаллар дии, Егор. Хотторбут да. Аха. Хотторбут да. Капрунов С коверга киирдэ, хатаан көрдөрүөхпүт да, Максим. А көрдөрөн ба? Ты. Нори. Ковер. Бу жерде. Абы кэллэ. Дьара Константин Капрынов. Дьара Константин Капрынов. Эдэр уол хайаан аҕай эрэр, эбиллэн аҕай эрэр. Блин, ох, ытан биһиэн наада. Рассадин тахыбыт Рассадин тахыбыт, анараа көбүлгэ. Ол көхсөтүнэн турар. Ой, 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 ой. Дьара, лидербытын көрөбүт, республика лидерин Виктор Рассадин. Эрэ видиктат. Дьэрэ, уолбут хайдах турукка сылдьарын көрүөхпүт блин. Якимов диэн бу хайа хайа регионуй да? Бу Өйдөммөт Иркутская область. Иркутская Эдэр уол кэннэ буолуохтаах. Аха. Уолбут манна ыараханы көссүһүөхтээх. На опыте да кыайыахтаах. Түргэнник кыайан баҕарар, биллэн турар. Аха. Балыга оҕустубут. Владимир Александрович Карпенко олорор. Ол өстө олорор. Олорор Судьялы иһдэр эбит да. Ага. Владимир Александрович. О, Николай Дмитриевич олорор онно. бар. Баллар эбит уоттара. Бэҥ. Обоюднай былыһыня. Дьэрэ. Манныкка биир балл биэрдилэр. Биэс ньулга буоллах сааммыт. Рассадин Якимов диэн Иркутскай область уолун кытта киссе сылдьар. Эдэр уолу кытта. Экзамен тута сылдьар. Рассадин билигин уже арый возрастной тустуктарга киирэр кини сүүрбэ аҕыс сааһа дии. Э, сүүрбэ тоҕуһа. Сүүрбэ тоҕуһугар сылдьар. Аха, арый сборнай, Россия сборнайын ветераннара улаатыбыта. А так бастакы Россиятын икки тыһыынча уон хаска этэй? Уон төрт сыллаахха дии. Үһүс буолбута дии. Кыһыл баалы Триумфка үһүс буолбута. Ол, ол Россияҕа Виктор Лебедев бастаабыта. Финалга Тува бөҕөһүн кыайбыта дии, Амак сүрүнү. Амак сүрүнү кыайбыта. Амак сүрүнтэн олох бүтэһиккэ бааллан кыайбыта. Ол Россияҕа бу Витя ындыр үчүгэйдик тустубута дии. Ындыр күштээх тустуктары кыайталаабыта. Рустам Ампары ыйын кытта хапсыһыытын бары өйдүүргүт буолуо. Сэрэ. А, онно Рустам Ампары кыайбыта, Азамат Тускаевы кыайбыта. Азамат Тускаевы кыайбыта. Уон тоҕустаах уол онно уже ол адьырҕалар булла олор. Залимхан Даудовы кыайбыта за третье. Витя уон тоҕус эрэ сааһа дии. Оттон аха 14 сыллаахха уон түһүппэтигэр. Уон тоҕус сааһыгар кэлэн ол оннук күүстээх тустуктарга айтылаабыт. Дьэ, Витя биир баалы Сурунарын тиһэҕэр 57 көрүөххэ. киилэҕэ хастан түһэрэр этэ ыйытал? Ол, ол Россияҕа, ол кэмҥэлэргэ аһар элбэҕи түһэрэр дииллэр да 8-7 киилэни түһэрэр этэ. Эн эмиэ ол Россияҕа 65 тустубутуҥ быһалаатый? Мин Дагестаҥҥа тустубутум уонна Дьокуускайга. 14-кө тустубатаҕым. Бал биэрбэтилэр да? 16-ҕа тустубутуҥ да? Аха. Все, ага. Э, уолбут уверенно кыйда. 11 нол Бастакы ахсаанынан группаны разминкатын ааста. Костя 5 ну кыйан иһэр. Онно аразы Капрыновка переключай сигнал. Константин Капрынов. Чурапчы. Эрэ Костябыт эмиэ үчүгэй баайты кыайан иһэр эбит, уверенно 5-0-га. Егор Пономарев эрчийэр уола бу. Ох, бээтин уола. Чурапчыттан сылдьар да? Аһаа, Чурапчы уола эмиэ. Бу үчүгэй баайты төбөтүттэн контроллаан тилэҕэр ыстанна. Блин, ыксаабакка сиһигэр көһөн бу икки баал ылла. Бу Партия олох эдэр саамай уолаттар буолла ханаада. да? Бу 98 Инники сыллаах эрэллэрбит буолтар. буолтарай. Капрынов мин билэрбинэн 98. 23 эрэ сааһа. 24 сааһыгар эдэр уол. Олох инники эрэллэрбит буһартахтара, бу уолаттар үчүгэйдик көрүөх ханаада. Өссө 5-6 сыл эрэллэрбит ба. Аччаабыта 5-6 сыл Аа, тустуохтаахтар. отуттарыгар дылы тустуохтарын наада бу. Так, бу сеткаҕа бу өттүтүгэр, үөһэ өттүтүгэр Вальтер Владимиров баар эбит өссө. Вальтер Владимиров, Марын Жандаевтаах Касумов хайдах тустубуттара ким билэрий? Как Курбанков хаалбыт. Бити 11 Ити нол ахсаанынан кыйда. Ребят, Капрынов Константин Абдулян кэбиһиэххэ бастакы кругун ааспыт, иккис кругун ааспытынан. Уонна аныгыскы курукка Рассадин Капрынов схватка буолар. Хабар. Хабар мистилер бэйэ-бэйэлэрин кытары түһэллэр. Уонна оттон Азнаур Таваев киирэр эбит билигин дии. Таваев баар эбит биир күүстээх тоҕустартан. Биир сеткабытыгар Косумов уонна Тежендаев бааллар да, бу Витя сеткатыгар. Вальтер Владимировы ыҥырдылар дии. Косумов уонна Жандаев бааллар аха. Балар бу баар силиктэрде бу. Абазга дьыла. Инар Кетия бар. Ол Косумовтаах Жандаев бастакы круг иккиэн тустубуттар. Хайалара кыайбыта билэллэр. Уонна бу Азнаур Таваев бар күүстээх курсуктартан. Уонна Айсен Потаповпыт аллараа сылдьар кинилэргэ чугас бу Потапов билигин ити Жандаевтаах А, Косумов кыайбыт биирдэстэрин кытта тустар эбит. Понял. Кыайбыттарын кытта. Хоруйдулар да туохха комментарийга көрөөччүлэр баар көрбүт дьоннор. Косумов 12-0 диэтилэр дии. 12-2 Косумов кыайбыттар. 12-2 быһылаах этэ. Оччоҕуна билигин Косумовтаах Вальтер Владимиров киирэллэр. Бу киирдилэр. Исраил Косумов бу Чечня бэйэтэ омугунан чечен, а так Красноярскай Бу Красноярскайга олорор тустуу. Тустубуттар эбит дии. Биһиэхэ манна тормозтыыр эбит. 8 ахсаанынан кыайбыт үһү дии. Оннук эбит. Абазгаджи кыайбыт да? Дьэ, бу Исраил Косумов киирбит эбит дии. Биһи уолбутун кытта Вальтер Владимировтыын. Экзамен тута киирбит да? Аха, бу эмиэ биир олох ынырык опыттаах бөҕөсөп. 90 хас сыллаах диэн сылдьар үтүө буоллар, а так бу по традиции скошенный уол буолуохтаах дии. Урут мин сборнайга баар эрдэхпинэ бу уол эмиэ баар этэ. Биһи 90 сыллаахтар сборнайдарыгар. Онно уже улахан дьээдьэ этэ, мужик этэ. Хада. Бытыга, бытыга ин толору үүммүт киһи. Чэ, баатик бэйэбит атахтаан баран ылыахпытын наада билигин эриллэн. Чө, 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 чө. До конца. Дьэрэ, бу маннык курдук күүстээх бөҕөстөрү кытта тустаммыт туһуннахпытына эрэ эбиллибит бытта. Оо, дьэ, эксаамын наада манна. Томмакка. Ой, накрывайдатайствить. Кайда бу туох эрэ ММА-ттан прием оҥорон эрэ диэтэ. Бииргэ. Этиилиитин охсор судья. Гриппинг. Счет хаһый? 6-1. Бу, хада. Оо, Ой, таптаабытынан дии. Ой, колох. Күүскэ баһыйтардыбыта. Оо, Бу улахан тустуук Европа чемпиона. Все-таки Европа чемпиона орунан маһалаах оҥоһуллар. Вальтер Владимиров маннык күүстээх бөҕөһү кытта тустубуттан анализ сурук оҥостуон наада. Оннук. Санаатын түһэрбэккэ. Бастакы Россията онно таһараас инник үчүгэй уолга түбэһэн. Кимнээҕи көрөбүтүй? Кэтэһэбит да манна кимнээх тахсаллар. Бу А, пока билигин иннэ Инар Кетия уонна Тыва бөҕөһө тахсыахтаахтар. Сөп, ол иһин атын көбүөн көрүөхпүтүн сөп. Ага. Хорошо. Питер РЦУ. РЦУ диэн? Абдулла Ахмедов туста сылдьар. Бу уол наһаар стабильный үсүһүгэр олорор иһин биир Россияларга. Ааспыт Россия үһүс буолбута сэттэ уоҥҥа. Э, э, Владислав Валиев тустаах дьарыктыы. Бары иһэргэх эбитэ дуу? Үчүгэй уол. Улахан иһэннэри кырты көрүөххэ. Кырытык көрүөххэ, Ньургун Сергин туохтарын, соперниктарын үөрэтиэххэ көрүөххэ. Окей. Владислав Валиевытта бэйэтэ аан дойдуга эйин туста сылдьыбыта үһүс буолбут буолуохтаах. Мин билэрбинэн, 2018 сыллаахха буолуохтаах. Дьэ, Олег, дорообо, Олег Макаров суруйар. Уруй хал мин мааны бырааттарбар диэбит. Олег улахан эҕэрдэ убайбытыгар Үчүгэй баатыга тахтаата Мухтаров Анна блин олох кытынан биспэккэ ылыан наада. Стойка. Владислав Валеев Мухтаров тустаһыналар да. Бу ыйааһыҥҥа биһи уолбут ХХР сборнайын хапытаана Ньургун Сергин Сефербеков диэн бөҕөһү кытта киирсиэхтээх. Дьээрэ. Биһи уже Ааспыт неделяҕа ааспыт неделяҕа Ньургун Сергин ити Нөмүгү хлеб заводун финансированиетынан ыытыллыбыт аймах хапсаҕайа диэн күрэххэ Миннэттэн Даниловтар диэн киэҥ аймах састаабыгар кэлэн бастааннар үөр убаһа кыайамабыттара. Сүрдүкээрдэр диэн этэ дии. Сүрдүкээрдэр уонна таас үрэхтэр диэннэр. Уоланнар кэлэннэр барыларын Сипсэптэр диэн Ити Чурапчы Чакырын күүстээх халыҥ аймаҕын кыайбыттара. Сивцев Андрейдаах, ити Сивцев Николай Прокопьевич уолаттара Сивцев Дьулус инде. Дьулус, Сивцев Коля барыта маастар уолаттар ол күүстээх хамаанданы кыайбыттара. Уонна Миирнэйгэ бу күһүн үөр убаһа дьарыктара ити Вячеслав Анатольевич Нестеров финансированиетынан Ити аймах хапсаҕайа диэн бу быйыл тэриллибит үс иилээх хапсаҕайынан быраабылатынан стенка стенка ууруллар күрэх. Сылтан сыл мантан ылата ыытар буолаллар ити күрэҕи уонна кыайбыт хамаанда үөрүү баһыланар диэн эппиттэрэ. Ол курдук били тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар уопсайынан чэгиэн-чэбдик буолуу, чөл олох тутуһааһынын ити туохтан нэһилиэктэргэ сайдарын туһугар уонна аймах уопсайынан халыҥыы турарын уонна сайда турарын туһугар күрэхтэһиини төрүттэппиттэрэ. Блин, ана хайыахтара дии, дьарыктаныахтара спордунан үчүгэй баа күрэхтэһии баар эбит диэн хайааннар. Владислав Балиев атахтаан бириэмэтэ бүтээбэ тугу да биэрбэтилэр кыһыылаах баайдык. Нариман Исрапилов секундаанныы сылдьар Мухтаровка. Атын көбүдүрү өҥөс гынабын да? Аа, атын көбүдүрү өҥөс гыныахха. Ааҕа, Тапсиев Кириллов, БГ Куранов. Нариман Дыга Исрапилов Куранов. диэн Европа чемпиона. Шакириев. Шакириевы көрөбүт да. Дагестан. Бу хэттэ уоннары Усман Шахгириев тустааччар. Иркутскай уола кимнен эбитэ буоллар. Араспаанньатын бүөлээспит. Билин Аа, тахсыа. бүөлээспиттэр дии ити туох биэрбиттэр Бу сэрэтии. Тапшиноев диэн Иркутскай уола. Тапшиноев. Э, Тапшиноев. Эмиэ эдэр уол быһыылаах. Бу биэс көбүөрүнэн ыытар тураллар даҕаны сорох көбүөрдэр олох пустой тураллар дии. Вот это ол хэрэйин көрдөххө Кыттааччыта Алим А? аһар элбэҕэ суох курдук ээ. Кыттааччы аһар элбэҕэ суох курдук. Ити Алим Беттен көбүөрдэргэ финальнай хапсыһыы барыйын буолаллара буолла. Бу тустууну эмиэ Федерация спортивной борьбыны ити Олимп Беттер спонсирование албыттар да. Аха, ити Поддубнайга барта Олимп Бет этэ дии. Поддубнай Ээ, күрэхтэһиитигэр. дьэ. 15 көбүөр сытар этэ, барта инник Олимп Бет диэн суруктаах этэ. Вот эти Олимп Бет тотализатор спонсорство финансирует буоллаҕа дии полностью. Бокса эмиэ Лига ставок диэн буолбут этэ Чемпионат России Лига ставок кинилэрдэй. Боксаны. Улаханнык ылсыбыттара, а? Ага, те ылсынан тотализатордар күүскэ ылсыбыт. Штука инжо уксуохха хэп буолбут. Штука да. Биир да. А? Уксуохха хэп аха тустууга уже киирэн ити приложениянан Олимпиад приложениянан. Олимпиад миэхэ Ну, эрийиҥ ити диэри. уксааһын диэн призывайдаабаппыт, уксун диэн Просто кэпсиибит. Куһаҕан дьаллыктартан биирдэстэрэ буолар уксааһын. Тус бэйэм санаабар ыарыы буллаа диэми. Оннук буолар. Баппат кыттайбан икки мээх биэһэн донаты киһи улахан махтал. Кимнээх уолаттарбытыттан хааллар ото эрэнэр уолаттарбыт ото бары баран иһэллэр үчүгэйдик. Оттон 70 килэлэрбит Павловар бары. От ити Вальтер эрэ хоттордо 61-гэ Павлов Яков баар. Ньургун Сергиммит тустуу, Тимурбут тустуу, Устинов Герман тустуу. Владимиров кыайтарбыта баарыын. Сема. Сабановка кыттыраабыта дии 10-0 крестэтэн биспиппит. Петр Константинов Бу Николай кыттарда. Николаев ыйыппыт Рассадин кимниин кииристэйэн Рассадин Якимов диэн Иркутскай эдэр бөҕөһүн 11 нуулга ахсааннаан кыайбыт уонна билигин үһүс круг була дии уже одна восьмая Константин Капрыновтыын киириэхтэрэ. Угуевтааҕар Рашидов бааллар дарба. Манна Не? ыйыппыттар. Угуев Рашидов бааллар да? Бааллар Угуев Рашидов тустаары сылдьаллар. Вообще ыйыппатта. Олимпийстартан, олимпийскай хамаандаттан хас киһи тустар иннигинэн учуона Угуев, Рашидов, Козырев Садулаев баар да? Садулаев тустубат, Седаков тустубат. Седаков эти травмаламмыт диэбиттэрэ дии. Садулаев эмиэ тустубат буолуохтаах. Хассын дьэ биэһин сэттэҕэ эмиэ олох ыныртахай киирсиилэ буолла. Биэһин сэттэҕэ элбэхтэр эбит Ол курдук Мехтиханов баар, Биэһинситтэҕэ Фугуев баар, саха бөҕөһө Федотов баар, Дьулустаан Федотов диэн этэ да? Аһа, Абубакар Муталиев диэн баар, Ускаев. Монгуш баар, Баяндуев Биэһинситтэлээбит эбит дии. Мин көрөөччүлэртэн боппуруос ыйытабын да, бу 1300 киһи көрө олороруттан ким эмит триумфка баар да мас тардыһыыны көрө олорор да, уонна бу телефонтан киирэн олорор дьон баар дуу. А, биир эрэ көбүөргэ туста сылдьаллар. Бары хаалла пока. Хасын дыгын уста барабын. Бу Бэлэмнэнии кытаанах. Бу неделя уопсайынан бу ый сахаларга биһиэхэ ынырык элбэх спортивнай мероприятиелаах дии. Ол курдук бу онлайн да буоллар чемпионат России көрөн олоробут. Манна биһи тусталлар ол курдук асын өйүн үс хатыҥ түһүлгэтигэр Дыгын оонньуулара буолаллар уонна дьэ кэлэр неделяҕа Игры народов норуоттар оонньуулара Шалдаҥҥа ааҕыллыахтара. Ол курдук Макс олох графигын ынырык буолуохтаах дии. Ну, бу көҥүл тустуутун хас син үйүн иһин биир стримнаабаппын эмиэ. Но токкурга баар этэ. Баҕар стримныхха сөп, гынан ба мен иһин биир дыгыны оонньуутун уста сылдьабын. Каллыбаппа. Хата өссө биир тэрээһин Полина Гагарина кэннэ отменаламмыт эбит дии. 8 июля көһөрбүттэр диэтэ Гагаринаны. Аны Дыгын иккис күнүн бүтүүтүгэр киэһэ буолуохтаах этэ дии бастаан былаанна. Онно эмиэ кыратык устуохтаах этим баран, ону хайдах устарым буолла диэн толкуйдуубун. Үчүгдүк бырахтылар. Оо, дьэ бу Чүт баал, Шагириев Усман. Чүт баайта ките атаҕыттан төбөтүттэн ыга сылдьан төбөтүттэн баттаан. ардана сайдайы. Оҕуснуо буолла. Билин көрдөрүөхтэрэ бу. Көрүөххэ Аха, аха, аха. Ытта көстө бу. Бэҥ! Дэҥ үчүгэй баайдык. Четко дии. Олох Гириев. кинигэҕэ Да суруллубут билигин курдук буоллаҕына оҥорул. Ок. Курбан Шираев киирэр. Биир эмиэ Күштээх О. соперникпыт киирэр утарсааччыбыт. Ыйааһыҥҥа. Манна бу 70 киилэҕэ Рассадины кытта кими араарбыттара буолуой? Шираевы араарбыттара буолуо дуу, Закуевы араарбыттара буолуо дуу? Закуевы араарбыттар этэ. П1, П2 диэн суруйбуттар этэ. Бэһэ. Закуевы диэн. Аха. Аха. Уонна Шираев аллараа бар, Шираевтаах Закуев аллараа бааллар эбит, алларааҥҥы сеткаҕа. Олор кинилэртэн биирдэстэрэ Айыра буолуо дии, аллараа сеткаттан. Мгм. Механов ол кинилэртэн биирдэстэрэ харабыл. Хассын мин точно стримнаваппын, өйүүн эмиэ. Баҕар саха тустуута стримны, Банялын банчалын предварительно кэпсэтэ дьутуону биллибэт диэбитэ эрдэ. Ханна эрэ барыахтаахпын диир этэ. Онно барар буоллаҕына, араската стримнаабата буолуо. Ону ханна барарын эһиэхэ этэр кыаҕым суох. Ити бэйэбит личный кэпсэтиибит ону барыгытыгар эппэппин. Баҕар кини этиэн баҕарбата буолуо ол иһин. Тасык киһи алтаттан үс түһүлгэҕэ, үс хатыҥҥа Дыгын оонньуутун түһүлгэтэ ааҕаллар дии. Киһи алтаттан бары киһи барыта иһин биир болҕомтото онно буолара буолуо. Оннук. Аа, оннук буолар. Куорат улахан аҥаара Ол диэтэр республика тиийэр буоллаанна. Ну, үс хатыҥҥа Дыгын киэһэ оонньуута диэн все-таки били бэйэбит урут уруккаттан туохпут булай хаха иһэрин иһинээҕи улахан туох ол иһин киһи барыта иһин биир Уонна то икки ыһыахпыт буолбатаҕа дии. Дьон эргэ ыһыаҕы да ахтан тиийэр ини. Оннук бу ыһыах олох кэтэһиилээх ыһыах буолан буолан эрэ. Ити Намский трак иһин суолун быылын иин ыраастаабыттар этэ дии. Быыла суох буолуохтаах айанныырга. Намский трак быылын ыраастаабыттар да. Аа, быыла Онно суол аҕыйахта. оҥоһул оҥоһулла хай турар. Ону если что бу көрөөччүлэр эмиэ пробкаҕа түбэһэн хааллаххытына Марханнаан быһалыы суол баар. Марханнаан ити Сатал кэтэҕинээн эргийэн үс хатыҥҥа аһара дьоно кэтэҕинэн тиийэн хаалаҕыт. Ой, уолаттар хасыһан истилэр, икки чечен уолаттара. Ускутугар туһанаарын Ол былырыын дьэ эмиэ алдьархайдаах Россия буолбута дии. А, ынырык по предолимпийская Россия. Предолимпийская Бурятия буолбут Россия организацията иһин олоҕун үчүгэй этэ. Уонна оннук били пандемия кэмигэр улахан күрэхтэһиилэр буолбатахтара инник көрөөччүлэрдээх ол иһин былырыын Россия баҕас олох ритм биэрбитэ дии. Бу тоҕо көбүөрдэргэ биир даҕаны бөҕөс тустубакка сылдьарый? Перерывтаахтар да? Көрүҥүтүй бу? Биир, Программаларыгар икки. уложишканы хатыылар буолуо били. Тайм туохтаахтар буолуохтаах. Аа, Таймиҥнаахтар буолуохтаах, аны били сорох схваткалар эрдэ бүтэн хаалаллара диэн буолуо. Онно кэтэһиннэр айдан Рассадин Косумовтуун биир сеткаҕа бааллара аһаа бу комментарийга ыйыппыттар. Хайа пинигит. Махтал Уйбаан, махтал поддержка иһин. Махтал. Макс велигынан бараҕын да үс хатыҥҥа диэбиттэр. Һоох, массыына барахтаахпын массыына булбутум. Дыгын устарбытыгар хамаандабын уже бэлэмнээбитим. Үс буоламмыт уста барахтаахпыт. Бастакы күн, уонна иккис күн. Макстан ча өссө үчүгэй, өссө биир үчүгэй выпуск күүтэбит да. Аа, отоннук өссө үчүгэй выпуск оҥоро сатаан элбэх буолан үлэлии сатыыбыт. Үлэ, үлэни үллэстэн, үлэ түргэтэтээри. Терентьев. Серафим Терентьевка эҕэрдэ. Симак барда. О, О, кыра олорор Симак, эбит. здорово. Кыра олорор эбит. Симак комментаторскай туга мастерствота рус көрдөөбүтэ. Үнүр ас сүдүтүгэр истэн бараммын, хай бу Симак олох таһыма паппатаххыбыт эбит диэн сыаналаабытым. Олох мощный. Уровень. Тустууну даҕаны маннык кэпсиэт Миханова. Кэпсээн булла. Серафим Терентьев ах булла дии, тустууну эмиэ аннык билэр булла дии. Тустуу диэн маа муннукка таабыт уол. Дораболорум хаҥа киирбиттэргэ уолаттарбыт этэҥҥэ иһэллэр. Хотторуулаах уолаттар эмиэ бааллар. Миигин кытта стримныы олороллор Макар Зырянов уонна Айтала Конешников. Семен Владимиров тустубута да, Айтал? Кыайтарбыта Тустан бары. Тавитовка хотторбута 10-0 крестэтэн биспитэ. Кими? Тавитовка да. А, Чермен Тавитов диэн быһыылаах этэ. То кини Сабанов диэн Э, Сабанов, Сабанов, Александр Сабановка бутуйан бистим. Оттон Петр Константинов Идрисовка Идрисовка 6-0 хотторбута быһыылаах. Ча Идриса баар финалы иһин Авилов Мехтихановка аҕыс түккэ хотторбута эмиэ. Алтын биирдэргэ Яков Павлов эрэ хаалла. Яков Павлов. Яков Павлов Оренбург чиһин көмүскүһүдэр дии. Аха, Оренбург аатыттан тустааччы. Бастакы куругу кыайбыта да? Бастакы куругу кыайбыта. Тувиниһы кыайда быһалаата. Манна элбэх боппуруостарга питтээн кэһиэм эрэ миигиттэн ыыталлар. Ити туох туһунан. Мастардыһытын тоҕустубатыҥ дииллэр, олоҥхону тоҕустубатыҥ дииллэр. Туох Чурапчыга бара сылдьыбытым. Тоҕус томтору икки выпуск таһаарбыппыт. Онтон кэлэн иһэн Мэҥэ Хаҥаласка Матта Мөҥүрүөн диэн да, Мөҥүрүөн диэн дэриэбинэҕэ сылдьаммыт ас сүүрдүүтүн устубуппут. Онно кэнниттэн бу Дыгын оонньуутугар диэри миэхэ бэлэмнэнэрбэр, хамаандабын сформируйдурбар уонна өссө бэлэмнэнэрбэр бириэмэ баарыта, онно бэлэмнэнэ сылдьабын. Ону олоххо барааллахпына эстэн кэлэбин. Онно Дыгыҥҥа оннук үчүгэйдик үлэлиэхпин сөп этэ. Онтон мастардыыһыта систа буола турар. Ону мастардыыһытын кытта онтон Дыгыны уһуллахпына вообще даҕаны түөрт биэс күннээҕи марафоҥҥа бараалабын. Ол иһин миэхэ мөхсуулаах баҕайы. Хамаандам да үлэтигэр, миэхэ бэйэбэр даҕаны. Ол иһин лучше Дыгыны Чисто мөлтөн хаалан сөп. Лучше Дыгыны ол оннугар олох икки күнү чаҕылхайдык, үчүгэйдик туох баар дууһабын ууран тураммын устуом диэммин. Былааннаабыппыт, оннук хамаандабын кытта оннук настройкалана сылдьабыт. Онон оннук. Потом тустууну олоҥхону ким тоҕо сырдаппат дии олоҥхону сырдатар дьон элбэх этилэр, спортику тигин бара сылдьыбыттара, НВК-ҕа көрдөрөллөр этэ. Мастардыһытын Антон эмиэ оннук же матыыбынан хабаанынан киэҥник сырдата тураллар. Хаһыаттарынан, сайтарынан, спортику тиэмэ уста олорор, билигин прямойда олорор этэ. Вот, онон мин сөбүлүүр көрүҥмүн иһин биир дыгыны хайыам, ырдатыаҕым. Ол кэнниттэн спортивные игры буолар, аныгыскы тохтобул. Хэнини харыстыахха наада. Мастардыһы күрэҕэр ынырыктаахай киирсии буолбут дии. Попов уонна ити Кыргызстан бөҕө. Оо, русскай этэй, иккитэ мастары тостубутай. Икки маһы тоһуппут. Икки маһы тоһуппуттар. Дьахайдаах адьырҕалар дии. Уонна Дмитрий Попов олох драматический үчүгэй кыайан дии. Эмоциялары олох мастардыһыы таптааччылары эмиэ улахан эмоциялары биэрэн. Ты Дьулур диэн киинэни ким көрбүтэй? Мин. Аддара ол онно майгынныыр финал буолуох баһылаах дии. Тахай быыппастыбыт былчыннаах ол кэлбит этэ бутта. Дьигитэй. Ол лифтердер полбулар лифтердер быһылаах дии барыта. Бүгүн эмиэ хомойуох иһин Черноградская Наталья бастакы курукка эмиэ сенсационно хотторон хаалбыт дии. Кыргызстантан кэлбит бастардыһык кыска. Махтал, уол сир. Улахан махтал, донатын иһин. Манна манна көбүрү көрөн иһэн аралдьыйан хааллыбыт да. Атын көбүөрдэр интэриэһинэй оҕус киссиилэри көрдүүбүн даҕаны. Манна пока турдун. Бу ыытааччылар хайдах эрэ хайыы сылдьаллар дии ушинан бытаан соҕус ыыта тураллар баһа. Биэс көбүөр. Таймингнарыгар уларыйышкын хатыллар быһалаах ол иһин ханнык эрэ көбүөр хаһан эрэ иһин биир пустой турар буолар. Киргизтэр уруккаттан үчүгэйдэр маска. Бу мастардыктары кытта кэпсэтэбин буолла. Онно иллэрээ сылтан этэллэр этэ. Киргизтэр олох үчүгэйдэр диэбиттэрэ. Даже бу үс сыллааҕыта. Үчүгэй уота бааллар, үчүгэй дьоно бааллар диэбиттэрэ. Ону ити ааттарын хайыы сылдьаллар. Ити Дималыын киссибит киргиз эмиэ русский да. Ити туохха бэйэтин көрүҥэр эмиэ үчүгэй быһыылаах. Ханнык эрэ силовой экстримнэргэ кыттар быһыылаах. Уонна Игорь Кочевников кыттан травмаламмыт диэн суруйбуттара статьяҕа сылдьыбытым. Ону тоҕо кыайтарбытын ити как оправдание этиммит этэ. Кыргыз, эти киргиз уола. Игорь Кочевников кыттаммын хоттордум диэбит да. Атын кытта сылдьыбыт уонна бицепсин травмалыы сылдьыбыт да хайдах Пинигин күрэхтэһиитин Дьэ бу стримнигин да диэбиттэр кырдьык билбэтиим. Россия чемпионат России бу Дыгын оонньууларын кытта биир датаҕа түбэспитэ хомолтолоох дии кыһыылаах. Элбэх Оннуга. киһи болҕомтото иһин биир Россия войсагынар. Ким эрэ Россияны көрүөҕэ, ким эрэ Дыгыны көрүөҕэ. На ковре С победил Мейербек Саидов. Айтал, тахан барда да? Айтал микрофонун араарбыт. Тугары гына сылдьар быһа. Манна ким кайдай? Саидов кайда. Икки чечен кисибититтэн олох. Тэн киси буолбут дии. Абытай. Принципиально кисилерге хэньэ бөҕө барар. Оннук булай, тем более бу бастакы куруук тустуктарга ынырык ыараханнык ааһар. Төһө даҕаны проходной оҕус соперник буолбутун иһин, оттон чемпионат России, как правило, проходной соперник суох буолар сөп. Но иһин биир олох таһымҥынан төһө даҕаны үрдүк буолбутун иһин бастакы куруук биир олох ыараханнык ааһааччы. Ньургун Оттон уже билигин иккис кругтан иэнэргээдик арыллан барааччылар дии. Ньургун Александров баар дуо диэн ыйыппыттар. Ньургун Александров 65 киилэҕэ заявленнай этэ дии. Одна восьмая хаалынан эрэр диэн суруйбуттар. Хаҕаланна диэтилэр диэбиттэр. Аа, чөчө хаҥарбытын иһиттигит да өйдөөн. Сөп. Чочоона одна восьмая. Квалы бүттүлэр. Ой, 65 киилэҕэ Ньургун Александров саха бөҕөһүн кытта эмиэ түбэспиттэр эбит. Туйсе. Диэн бастакы закрутка. Иванов диэн. Уонна кинилэр же аттыларыгар Жирбаев диэн бурят, бу Евгений Жирбаев буотах, кини быраата быһалаах, Айхан Антонов. Олох үс хаха чуп-чугас тардыбыттар жирбиттери. Маннык турдун эрэ, ханнык көбүөргэ киирбиттэринэн хайа, оо, кимнээх эрэ киирэн эрэллэр. Э, челлендж, бу челлендж көрө сылдьаллар. Бу челлендж кэнниттэн билигин полуфиналы хаалаары сылдьаллар эбит. Сахалартан бүгүн 12 бөҕөс киирсэ сылдьар. Александр Савельевич Оконешников салалтатынан, главный тренер салалтатынан саха сборная хас вообще үрбэ эттэ бөҕө турда да. Ну, Бэһэтте бөҕөс буолтаах аха. Тустууктар бу чемпионат России иннинэ сбору күүстээх сбордарын Алдаҥҥа баран ааспыттара дии. Аха, Алдаҥҥа Алдаҥҥа баран үчүгэй баай биэриини устан кэлбит этим дии. Аа, Алдаҥҥа тиийэн бартын устубуппут, көрбүппүт, уолаттары кытта кэпсэппиппит. Үчүгэй баай эбит Алдан. Айтал ити бэйэҥ ис санааҕыттан устаҕын дуу эбэтэр туох эрэ инник үлэҕэ киирдин дуу? Мин Триумфка үлэлии киирбитим дии, методиһынан. Онно ити Аһа, хайаабыппыт видеографтаахпыт бэйэбит Триумфка. Ону аһа, хас бу хас да видео устуохтаахпыт итинник тустуу мм, туһунан ити сбордары билигин Маньыктаах лааҕырга сотору устуохпут үһүс сезоҥҥа уонна ити миигин инник кэпсиигин диэн хайаабыттара. Оһуобай, оһуобай. Үчүгэй хамнаныы буолан эрэр эбит дии. Может, Били көрөөччүлэр, Саха сирин ыалдьааччылара, тустууктар били олохторун ис-иһиттэн көрөннөр, били тустуук буолар тугун биир жертва баатын оҥороллор буллаа дии. Ол ону барытын көрүөхтэрин, хайыахтарын наада. Оннук буолла. Күҥҥэ хаста да дьарыктаналларын, хайдах сылдьалларын. Ити Триумф бэйэбит каналлаахпыт дии Ютубка. Ол онно барыта тахсан иһэр постоянно. Бэт үчүгэй баҕа хамсаныы буолан эрэр ити. Норуоту кытта били туох сибээс олохтуур булаа дии. Ити иккис видеобутугар олох символично Дмитрий Поповтан интервью ылбыппыт хоһугар киирэн Онно барыта үчүгэй, бэлэм үчүгэй диэбитэ. Онно ити үчүгэй баатык бэлэмнэнэн бастаата диэбэһэ курдук курдук. Оннук. Ынырык кырдьык ынырык зрелищнэй. Мин мас тардыһыыны улаханнык билбэт киһи даҕаны ана көрөммүн олох сөхпүтүм дии. Аа, оннук бу. Мас адьаныыр дуу, жестко дии. Дьэрэ Ким дьэрэ. Мас алдьаталлар диэн ынырык дии. Бистиин ыҥырабыт да. Бистиин. Бистиини финалга ыҥырабыт да. А, Николай Бестинов. Николай, Николай Гаврилович. Николай Гаврилович килдээнэ манна ким Солото ким да оҕолу ким да хаҥарбаппа. Кини килдээнэ. Оннук курдук. Это бэбит кэпсиитиэххэ. Николай Гаврилович это ыҥыра сылдьыахпыт. Николай Гаврилович финалга иһин ыҥырар киһи үрдүк ордук буолуо этэ. Финалга иһин кэлэн олох Баатык сырдатан хайа. Бу хас киилэлэр Бу кип тоҕустар да бу? 107 улахан 79 Яхандар киирдэр 79 буоллах. Вот Сэттэ тоҕустар бу хаҥа таҕыстылар дуу или уже иккис кулуктарын Хо полуфинал буолуо дии. квалификация. Тохтор? Одна восьмая, да? Хаҥа буолуохтаах бу. Аа, ээ, чону хорохторго полуфиналлары хаалынан эрэр дии. Диэп. Топ, полуфиналга ыраах өссө четвертьфинал Да? буолар били. Одна восьмая хаҥа хааланар аха. Ээ, сөп-сөп. Ээ, одна восьмая, то есть, бэйэм ити сыһыаҥарабын. Өп одна восьмая диэхтээт. Так, ол курдук 79 килоҕа биһиэхэ Саха сириттэн Герман Устинов тустар. Бу камера маннык турдут, мин хатыры кэлиэм дии. Уһуом хуа, хатыры кэлиэм. Уонна уонна Тимур Николаев баар эбит дии. Үчүгэй Икки баар бөҕөс баар, фамилиялаах Саха киһи баар эбит дии бу. Халадаев диэн. Сахалыы Оннук соҕус. эбит дии. Халадайдаах ол таҕыста да. Волгоград уола. Москва уолун кытта Халадай таҕыстылар. 79-тар Халадаев здоровайдар Халадай Халадаев уонна Хатанов диэн да. Хатан диэн эмиэ хахалы тылбыт да. Халадайдаах Хатан Хатан таҕыстылар диэх Тимур Николаевпыт тустууга бу яһаҥҥа Герман Устинов киирсиэхтэрэ. Бүгүн ол курдук түһүлгэҕэ 61, 70, 79 уонна 92 ыйааһыннар тусталлар. Түөрт ыйааһын тустарда. Түөрт ыйааһын тустара, аха. Бүгүҥҥү күн хаамай титулованнай диэххэ да, титулованнай бөҕөһө Абасгаджи буолуо да? Оттон хаттара Абасгаджи эрэ баар курдук дии. Например, Аан дойду 61-гэ чемпиону чемпионуттан 61-гэ кини сэттэ Оттон Европа чемпионнара бааллар Касумов уонна ити Шараев. 79-ка хаамый титулованнай ким эбитэ буоллар. Онно аҕуһун алта 19 тоҕуһун икки киилэҕэ Никита Сучков баар эбит дии. Сучков. Э, уонна ким баара буолуой ити кимниин тустубута дии? Туохха финалга Поддубнайга Кадим Магомедовтыын тустубут уол баар буолуохтаах, аан дойду призера. Курбанов диэн баһылаата. Э, Курбанов диэн баар баһаата. Аны көрөн аһарбытым. Курбанов диэн фамилияны. Ынырык киссиини көрдөрбүттэрэ Кадим Магомедовтыын. Так, оны 92 килоҕа 92 килоҕа кимий? 92 килоттан Ким Ото барыта тэҥ баайылаах оҕус тустуктар. Маннык мировой туохтара суох буолуохтаах. Молодежь Валиев оҕолорго результаттаах буолар. Валиев бар. А, Валиев эрэ аан дойду призера. Хаамый кини буолуо билигин. Таслан Куцоев иин тустубат быһалаахпыта. Бу 79-ка Радик Валиев бар, аха. Ити эй Радик Валиев эбит. Аха, Радик Валиев. Европа чемпиона буолааты. Уонна Аан дойду призера охтаах точно. Европа эмиэ кыайбыт буолуон сөп аха. Бу кэнники бириэмэҕэ ким Россия сборнайын сүрүн тренера Джамбалат Ильич Тедеев интервьютун истибиппит дии. Бу кэнники Тыва, Бурятия уонна Саха сиригэр тустуу таһыма мөлтөөн эрэр, ол иһин ол ити регионнар туохтара барбатын кына биһи күүскэ поддержкалыахпыт диэбитэ дии. Аа, Ол тугу иһин кэнники бу бириэмэҕэ Россияларын манна ыытан эрэллэр баһылаах. Эрдэ бу Тыва бөҕөстөрө биир кэм мэнэр күүһэ дьүртэрэ дии. Онтон Аа, кэнники конечно. результаттара. Бүтэн хаалбыта диэти чэ Монгуш баара дии Европаҕа буолбута баран. Кэннин диэнэ Саатапаан баара дии билигин билиҥҥи туругунан Турция Турцияттан тустаһа диэбитэ дии. Начин кулар Саатапаан. Чингисхан Эрдоган диэн этэ. Ол Саатапаан Россияҕа вечный второй номер буола сылдьыбыта дии. Аа, ити Бесик Кудухов Бесик кэнниттэн. Кудухов кэннэ аһаа. Оттон бу кэнники бириэмэҕэ результаттара кырдьык сүппүтэ буолуо уонна Начин Европаҕа кулар биирдэ Европаҕа тахха сылдьыбыта, үһүс буолбута. үһүс Гаджиев оҕотобута буолбута. Үһүс буолбута аһаа. Ол Начин кулар эмиэ хаамай өрөгөйдөөх кэмнэрэ этэ дии. Ол сыл ол ол сыллар олус үчүгэйдик тустубута. Тугу тугу түппэтим да? Хо, пока хо, Ол хо. Оннук эбитти. Биир эрэ көбүөрүнэн буола турар эбитти. Биир эрэ көбүөрүнэн. Халадаев, Хатанов туста сылдьаллар. Бу ортоку көбүөргэ Потапов киирээри турар быһыылаах. Ол Санкт-Петербург уолун кытта. Оннук эбитти. Билигин көрдөрөхпүт киирдэхтэринэ. Потапов уонна СПБ диэн турар дии ол. Көрдүм аһаа. Манна Лена Гуляеваҕа боппуруоһугар эппиттиибин. Лена, привет. Бороҕоҥҥо хайдах үлэлиир былааннааххын? Сразу Аммаҕа курдук күннээҕинэн таһааран иһэҕин дуо видеолар? Аха, күн аайы таһаарабын. Ол аата күрэхтэһии 5 күн буолар. Ону мин өссө биир выпуск таһаарабын ол иннинэ. День переезда диэн. Кэлии күнүн. Онон алта выпуск таһаараары былааннана сылдьабын. Үлэ бөҕө күүтэр. Оһуобай дии. Ол иһин ити сэниэбин мээнэ барабаппын. Мастардыһытыгар уонна ити олоҥхоһугар барбатаҕым, устубатаҕым итилэри. Выгорайдыам халыппын баҕарбаппын. Еще байтык засыптан түһэрдэ. Халадаев. Дыгын эмиэ икки биэрии икки выпуск тахсыаҕа. Бу А уонна бу көрдөххө Көтүтэн кэспиппит дии, бу ити тыва күүстээх бөҕөстөрүн туһунан кэпсээбиппит, Нурислам Санаев туһунан кэпсээбэтэхпит. Ээ, хаамый туохтара булла билигин. Хаамай туга буолуо дии, улахан медаль аҕалбыт киһи буоллай тывааттан уопсайынан. призер буоллаҕа дии. Олимпиадаттан бронза медаль аҕалбыт. Единственный в истории было, yani. Оннук буолуо аха. Чечен ол Монгуш диэн төрдүс буола сылдьыбыта хаһан Олимпиадаҕа. Чечен Монгуш ол диэ. Манна Хаха эригэр дьарыктаммыта дии кэлэн. Олимпиада иннинэ. 96 аллаах ати Атлантаҕа булуо да? Аха, Атлантаҕа буолуохтаах 96-ҕа. Аха. Ол ортоку көбүөргэ Хаха уола таххан эрэр Потапов. Айсен Потапов таххан эрэр да? Айсен Потапов көрүөххэ. Максим Багын да? Санкт-Петербургтан Исаев диэн бөҕө Ол таҕыста Айсен Потапов. Максиммыт кэллэҕинэ көһөрүөхпүт. Дьэ уонна Айсеммытыгар илдьэбит. Айсен Максим көһөрөҕүн да иккис көбүөргэ Айсен таҕыста. Дьөрө. Айсены ким эрэ диэн таптаан ааччааччылары. Да, Айсен Потапов. Айсен Потапов. Ким диэччилэри? Үөһээ Дьааҥы. Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх. Бу кэнники сылларга эмиэ Саха сирин сборнайын лидера буолар дииллэр. 2019 сыллаах Россияҕа Сочига үчүгэй тустууну көрдөрбүтэ 65 килоҕа. Рашидовтыын иин тэҥҥэ киирсибитэ олох. Бу Исаев диэн хантан кэлбит бөҕөс эбитэ буоллар. Санкт-Петербург диэн даҕаны бэйэтэ бэйэтэ дагестанскай хаҕыс фамилиялаах ата көрүҥүнэн көрүҥүнэн сырдык оҕус сырдык оҕус аһа. Это Исаев диэн фамилия уопсайынан элбэх фамилия дии. Дагестаннарга да баар. Азербайджаҥҥа да Нууччаларга баар. да нууччаларга эмиэ эмиэ баар фамилия Исаев диэн. Сэрэйдэххэ Санкт-Петербурга студент иим булу, дьарыктанара буолуо, путевка ылбыта буолуо, утуста кэллэҕэ дии. Оннук. Эбээн Бытантай диэбиттэрэ сиэнэ бырастыы гынан Эбээн Бытантай буолуоха. Уонна Эбээн Бытантай уонна Дьааҥы почти биир диэххэ наада дии. Оннук буолла. Ыста турар оройуоннар. Туохтара Батаҕай булла дигинэн центрдара диэхини буолуохтаах. Уруккута оннук этэ һэп, билигин туспа-туспа оройуоннар. Эвена Бутантайский Эвенкийский национальный район баһаата. Эвенский диэн этэ. Айсен Дьааҥы диэн суруйаллар бу бары. Үөһэ Дьааҥы. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Уна донат кэлбит. Так, уна Денис Альбертович махтал. Ага, донат ааҕан иһитиннэриэхпин наада. Денис Альбертович улахан махтал. Свинобоева то пока харыстыыллар бу тренердэр. Путевкалаах путевкалаах, но пока харыстыыллар. Түрпэ үстэр Россия барыар тустуохтаах буолуохтаах сотору. Хайдах буолар? Ю-23 ханна буоларый? То пока биллибэт. Хайдах буолар? Ити аһара эрдэ били бөҕөстөрү улахан дьоҥҥо таһааран кэбиһэр эмиэ табыгаһа суох диэн аналистыыллар дии дьоннор. Эмиэ выгорание курдук буолан хаалара буолуо. Туохтаах бээн возрасткар добуоччу тустан баран биирдэ таххабыт быдан Ыйыталлар дьоннор Лев Павловы тоҕо илдьэ барбатылар иин диэн. Лев Павлов оскуолатын хаҥа бүтэрдэ. 18-ын да туола илик буолуохтаах. Билигин кини буһан-хатан молодежтарга өссө киирсиэн наада өссө Молодежтарга бастакы эрэ сылын тустубута дии. Аа, уонна иккис Өссө буолбута. икки сыл өссө икки сыл молодежка тустара. Аа, ол иһин бу пока Россияҕа иһин улахан дьоҥҥо эрдэ буолуо. Били аһара эрдэ туһуннаран кэбиһэн эмиэ туох буолуо санаабар. Тустуук бэйэтин били психологиятыгар иһин оонньуура ол. Аа, тоһутан биһиэхтэрин сөп эдэр уолу. Биир оннук баар, оннук моменнар бааллар. Багажтаах тиийэн наада уопсайынан тустук молодежка результат көрдөрөн. Блин, санкция оһоҕо буоллар Лев Павлов Европаҕа тиийэн эмиэ бэйэтин көрдөрүө этэ дьигинэн. Оннук аа. Международный турнирдары кэрийэн Коркиҥҥа иин туһуннаран көрүөххэ наада. Мин саныырбынан бу икки иин сылынан, биир икки сылынан көстүөҕэ булаасса. Уһан-хатан. Бу Иванов Мишка диэн Иванов Михаил диэн Бүлүүттэн төрүттээх биһи эмиэ биир аатырбыт тустуук буолар, аан дойду класстаах спорт маастара. Миша Кини тустан кини оҕолорго сылдьан молодежка сылдьан улахан дьоҥҥо 5 киилэни киллэрэн тестируйду сылдьыбыттара тустууга Россия иһигэр. Ол Россияҕа баран 5 киилэҕэ иккис буолбута дии. Семен Уксековка хотторбута Хакас Уксеков Новосибирскай хотторбута. уолугар. Ол кэнниттэн уһун тохтобул кэнниттэн бу хас сыллааҕыта, үс сыллааҕыта этэ да Россияҕа баран үһүс буолбута дии, бэһин сэттэ киилэҕэ. Аха, 219 саха Сочига. Саха ыалдьааччыларын үөрдэн турардаах. Михаил Иванов диэн эмиэ улахан маастар, бэйэтэ молодежка икки төгүл аан дойду призера. Оннук бывает олох. Улахан багажтаах ыччат туһуннаҕа диэн оннук. Уонна Владимир Егорова Европа чемпионун буруулуу сылдьар Европа кыайыылааҕа санаһыахтаах. Кини бу Инстаграмҥа сториһынан көрдөххө Македонияҕа тиийбит эбит да. А, Средиземноморские игры диэҥҥэ тустуохтаах дии. Аһа, ити Средиземноморские игры диэн эрдэ буолар этэ дуу или бу Оо, мин оттон чэһин эттэххэ бастакыбын истэбин. Баарын. 65 киилэҕэ тустуохтаах диэбиттэрэ. Кубок шести морей диэбиттэр этэ 57 киилэ суох үһү, ол иһин 65 киилэҕэ тустар диэн истибит. 65-кэ таһар туста. Ааҕана Сен Потаповпут үлэлиир да үлэлиир. Ити куотан таххар дии Саайап көбүөр таһыттан ити тобуктуу-тобуктуу. Онно ити туох көрдүүр? Пассив көрдүүр. Итиннэ үс пассив дьигинэн биэрдэхтэринэ хапсыһыыны кыайар Айсен. Бу эмиэ таҕыстаһар да. Биир да пассивы биэрэ иликтэр быһалаах. Ти табло көстөөччү Биири да биэрэ иликтэр пока. Наоборот, Исаев ылбыта маарын биир баалы оннук бэрэтиинэ. Маарыҥаттан маарыҥаттан ыга сылдьар, но бу биир икки ахсаан диэн олох халтырхай буолар, халтырхай ахсаан. Судьуйа Биир движение Питер быһааран биһиэн хэппэ. Оннук аха, олох биир движение таах быһаарар ахсаан. Бу кэнники те бу тустуу быраабылата уларыйан тустуу быдан зрелищнэй буолла дии. Бу Охлопков Коля 17 сааһыгар диэн суруйбуттар дии. Онно кини бастыы курска кэлэн финалга тахсыбыта. 13 сыллаахха. Коля онно 18 18-ын туолаары сылдьан финаллаатаҕа дии. Инник повар, конечно, буолааччы. Владимир Флегонтовтыын финаллаабыттара дии. Владимир Флегонтов оччолорго олох өрөйө-чөрөйө сылдьар кэмэ этэ. Владимир Флегонтов диэн эмиэ биир улахан маастарбыт буолар. Кини Иван Неригин Гран-при иккис призера. Уонна Финалиһа дии. Кубок аан дойду кубогын кыттыылааҕа дии. Аһа, иккис буолбуттара дии хамаанданан Лос-Анджелеска. Олох бэккэ тустаах дии, эмиэ ынырык характердаах үстээх көстүбэт. Бука ыйааһын улахан баҕалаата, элбэх баайын үүрэр быһаата дии. Аа, тэбиэһин сыттаҕа кини элбэҕи түһэрэр этэ. Бэйэтэ уһун баайа этэ, дороҕой оҕус этэ, ону ити ыарырҕатар этэ биһин сыттаҕа иһин. Дьэ бу хата бириэмэни кытта Герман Степанович Контоевка дьэ кибиир ахсаанынан Айсен Потапов иккис кругун ааста этэҥҥэ. Мичээрдии-мичээрдии ааста батта, а? Аа, Атын көбөдөрү дьэ уол 70 килэ уолаттарбыт хата ханна хаҥарбакка үчүгэй баҕайытык Эрэ баран иһэллэр. Николаев. Бу Тимур, Тимур да. Тимур стрим кисэ харан ылла да Тимур туста сылдьар эбит. Оо, харалик. Үчүгэй. Харбакка турар. Бу миэхэ миэхэ чоҕунан курдук харан Тара Тимур Николаев бу Айтаев диэн Чечен бөҕөһүн кытта туста сылдьар. Тимур 79 киилэҕэ бу Дальний Восток кэнниттэн иккис күрэхтэһиитэ буолуохтаах. Мощь өттүтүнэн ынырыктык эппит курдук көрбүтүм Тимуру мин ыйааһына таххан, кэтирээн, сбордарга көрбүтүм. Блин, бу 79-ка бастакы холонуто улахан күрэхтэһиигэ. Шираев көстөн ааста да. Тоҕо Шираев суох этэ. Үчүгдүк таһа быппалахта. Аа, качественно, качественно хачайданан үлэлээн көбүөргэ эт-хаан өттүтүнэн эппиэттэһэр буолан Блин, көрүөхпүт уолбут хайдах турукка сылдьарын. Бу үһүс көбүөр камерата маннык эрэ да. Бу үһүс көбүөр буолбатах, бу вообще ды ханнык көбүөр. Еду, эйе көбүөр. А, бу маннык туораттан буолбакка маннык үөһэттэн үрүөрэ. Аха. Эбитти. Дьэ, Тимур Николаев үлэлиир. Бу Тимур Николаев Николай Романович Крылов иитиллээччитэ. Кинилэр 14 оскуолаҕа оскуола базатыгар оҕо сылдьан дьарыктанан үөскээбит бөҕөс буолар. Уонна Москваҕа үөрэнэ бара сылдьыбыттара дии Николай Романович буолан бары элбэх буоланнар үөрэнэ сылдьыбыттара. Семен Владимиров, Николаев Тимур, Барашкова Вика диэн судьялыыр кыыс иин буоланнар Москваҕа үөрэммиттэрэ. Барашков Вика Ваня тоҕо Барашков халгыы тустубатаҕай да? Билэҕин да айта? Туох? Вика тоҕо халгыы тустубатаҕай? Билэҕин да? Оттон билбэтим ээ, кини маастарын толорон баран сразу бүппүтэ дии. Ону баҕар атыннык үлэлиэн баҕарбыта буолуо, тугу эрэ гыныан баҕарбыта буолуо. Хайда эбитэ точно билбэппин эти остуоруйатын. Манна Шираев көстөн ааста дииллэр. Көрүөм эрэ. Шираев уох курдук этэй. Иналбек Шириев диэн туста сылдьар этэ. Шириев диэн эмиэ атын, аһаа, атын бөҕөс. Егор Захаровы кыайбыт бөҕөс. Бу таҕыста дьэ. Ду, атын ду. О, бу Товаев уонна Джабаев диэннэр туста таҕыстыбыт. Чэ, Тимурбутун көрүөххэ, иккис периодпут билигин хаҕыланыаҕа. Оннук. Бастакы түһүмэх ахсааннаан биир нуга кыайан иһэбит. Биһиэхэ сеткабыт баар да, Рассадин хас кисиннэн тахсара биллэр да. Быһаарыылаах түһүмэх. Миэхэ сетка баар даҕаны хайдах таһааралларын билбэтим ээ. Рассадин, Виктор Рассадин, Константин Капрыновтыын одна восьмая бииргэ киирэллэр. Үчүгэй баатик тилэхтээтэ Тимур. Тимур Сиһигэр көһүн. О, хада. Аныртык хамнанна дьэ о. Анырк хамнаныылар ди. Оо, бэбит парымыахпытын наада манна билигин. Үчүгэй баатик тэбэтин уган туран кэлиэн наада Тимур. Дьэ, стойка вот биэрдилэр. Үчүгэй баатахтааһынтан хомойуох иһин тугу даҕаны сатаан турбатым. Дальше күшкүллүөн наада. Айдаев диэн чечен бөҕөһө да. Айдаевка эмиэ хэрэтии биэрдилэр. Блин. Э, Ой, 30 секундэни биэрдилэр дүүже. Манна хоруйаллар Вика илиитин таһаара сылдьыбыт үһү Дальний Востокка. Э, итини им билбэт билбэт Мин эмиэ хаҥа истэбин. Кэпсээччи ол туһунан. Видеохха баар эбит. Виканы подкастка ыҥырбыт үһү да. Оо, дьаатахтан бистибит. Көмүскэниэхпитин наада. Пахай, пахай, пахай. Оо, дьэкки баабы биэрэн бистибит. Бу мантан куотуон наада, бу куһаан баай балаһыанньа. Бу олус куһаан балаһыанньа. Манна Бу кэллэ, икки баал. Четыре, один. Төрт бииргэ олоҕостулар, саамыт биир хамнанынна. Аа, биир хамнаныынан ону ити тааһын хонтуруоллаан бистилэр дии. Ити, ити биир балаһыанньаттан 10 баалалааччылар дэтэ. Тера Тимур үллээн Бу наада Тимур Николаев хас сыллаах төрүөҕүй? 96 Тимур. Түрбэ алталаах. Аамай өрөө чөрөөр. Дьэ, ылыахпытын наада манна икки баал. Ыла сатаатаҕына дьигинэн ылар эбитэ. Хайдах Атаҕын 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 ылабын тууйда. Оо, дьаатахпыт ыларым Атаҕын ылар дии. Куһаан маахамнаныы буолан хаалбыт. Ити эриллии туох кэмигэр Хатылаан көрдөрөн. Оо, айгуу! Оо, ынырык куһааннык Вообще, таптар быһылаах ити. Против сустава дохайдахтыр. Үлэҕиттэн носок. Ыарахан Обычно тардыы. носоктан таттахтарына судья хайааччы, охсооччу илиигэ. Человеческий фактор ник ардыгар иһин биир умна көрбөккө хаалаллара хайыылара буолуо. Аа, оннук куһаҕан. Дьон көрбөттөр ити хайыыр диye. Тында диэн. Мин чемпионат России күрэхтэһиитигэр илэ харахпынан биирдэ даҕаны сылдьа илик эбиппин дии. Сылдьыаххын наада. Чемпионат России диэн олох туспа туох. Ынырык накал өссө анараа диэки буоллар, били центральная Россия диэки буолларга олох атын атмосфералаах буолар дии. Осетияҕа буоларыгар барар былаан баар этэ диэн ковид тутуохту буолаал туох буолта этэй? Осетия буолбута да? Хаһан буолбута? А буолбатаҕа буолбатах О, да Осетия. Осетияҕа оҥороору бараннар Бурятияҕа көһөрбүттэрэ бутта. Ээ, арба арба, да да. Былырыыҥҥыны. Одинцово буолбута диэбит эһигин Центральная Россия дьикки. Э, Нарафаминскайга буолбут эбит. Онно ынырык накал буолааччы Нараф Одинцова 16 сыллааха. Хаһан эбит Уонна дьыллар бу саха саха сиригэр эмиэ ыытыы таһыма ынырыктаахай буолааччы, олох оһуобай буолааччы. Били болельщиктар туттара атмосфералара элбэх киһи кэлэрэ. Ити тустуктар бары Саха сирин ахтан ааһаллара дьигинэн. В Якутии очень любят борьбу, в Якутии нравится бороться диэн бары наһар бэлиэтии этэллэр. Аамай манна кэлэн тустар билэр Магомед Курбаналиев аҕаатайы. Нариман инник диэбитэ ити Магомед Курбаналиев. В Якутии и в Иране хорошо бороться диэбитэ. Борьбу очень любят, очень нравится, заряжаешься диэбитэ. Онто Онтон эн бэйэн туста сылдьыбыт киһи быһыытынан били триумфка туста таххаргар хайдах буолааччыный олох хас эмэ тыһыынчанан киһи Мин ити 2016 сыллаахха Россия туһуннаҕым диэти предолимпийскайга. Пономарев Гошевын тустубуппут бастыгы курукка. Олох таххан иһэн туох диэххэ сөбүй? Умай умайбытым чэчэһин эттэххэ. Киһи үтээ бар эбит олох. Ох, барта олус толору киһи бэйэтэ хаһытыыр, билэр да дьоннорум бааллар. Оттон хаһан эрэ Виктор, а, Виктор Лебедев эппитэ дии. Дойдубар, дьиэбэр тустар быдан ыарахан чем атын сиргэ диэн. Ынырык эппиэтинэстээх диэбитэ дии. Оннук да дии. Триумф үс тыһыынча миэстэлээх дии. Ол үс тыһыынча киһи барда. Эйиттэн тугу эрэ кэтэһэ олорор булла дии. Оннук була. Оркеҥҥа эйэн эмиэ шөй бааллааччы тустарга. 2016 сыллаахха ынырыктаахай били предолимпийскай Россия буолан олох ынырык этэ дии. Тэрээһин, тэрээһин күүһэ диэн Аа, тоҕус тэрээһин толору олох зал этэ. Уонна ол курдук Саха сирэ 2019 сыллаах этэ да, Кубок мира ыытан турардаах дии. Аа, Кубок Кубок мира ити олох история дии олох. Кубок мира мин эрдэ Москваҕа сылдьыбытым сөп Кубок мира ыытылларыгар. 2010 уон уоҥҥа эбитэ дуу, хаска эбитэ дуу дии. Уоҥҥа, Төһө уоҥҥа даҕаны уонна. ол разницата улаханын иһин дии, временной разницата Саха сирин тэрээһинэ олох ынырык ураты таһым этэ. Атын дойдуларга били тустууга атын соҕустук сыһыаннаһаллар буоллаҕа дии. Бу Саха сиригэр курдук буолбатах дии. Ол иһин бу Саха сирин организацията олох ынырык үчүгэй этэ олох. Киһи Оо, көрөн били дьэ. Ой, Тимурга 4-4 хотторон иһэр эбиппит. Өссө иккини биэрдэ. Аа, аны икки баалбытын биэрэн бистибит. Дьэ, накатка, накатка барбата. Время бар. Время баара. Билиэхпитин наада. Эрэ Тимур үллэ эрэ. Манна шибатик арааран кэнниэр барыха наада. Аа, манна кэннигэр тахсар түгэн биэр ахсаан тэҥнээн биһи кыайыылаах балаһыанньаҕа хаалар. Мин киирэн көрүөххэ наада. Эн биир сыһыаҕа, көмүскэнэ сылдьар киһи эн биир сыыһар. Эрэ сүүрбэ күн да хаалла. Тимур Диэн ити наада. Одинцова уон аҕыс сыллаахха финаллыы түспүтэ дии, өйдүүгүт да? 70 килоҕа. Дьэрэ Дьэрэ, дьэрэ, ай, көрүстэ. Контроллаата. Хомойуох иһин. Туран хаалбыт. Бу 79 кило бастакы хоххолонуута диигин дии. Аа, то бу Дальний Востокка тустубута 79-ка, онтон бу Россия туһунан 79-ка. Улахан көбүргэ бастакы туһунаҕай. Вот эти тэрээһин туһунан кэпсээбитин Макар мин Америкаҕа сылдьыбытым Кубок мира 14 сыллаахха. Онно эмиэ ынырык боростуой этэ. Көрөөччүтэ аппаҕайа, оо, наадыйбаттар. Ити Америка эрэ хамаандата туста таҕыстаҕына иһин үөрүү-көтүү буолааччы. А так оо ынырык боростуой күрэхтэһии курдук этэ. Аа, манна олох, манна ыытааһыннар олох ыйда. Биһиэхэ олох шоу этэ, аҥардас открытиебыт даҕаны ынырык этэй. Аа, Итини күүскэ организуйданнар. Оннуттан Ким эрэ таххан Ненад эрэр, Якутия этэ. Лалович бэйэтинэн кэлбитэ дии. Эрэ Бэйэтинэн баар саха этэ. көбүбүтүгэр киириэххэ. Вот эти же көбүөргэ буолуо. Манна же буолуо. Устинов Герман буолуода чоҕуна эрэйдэххэ көбүөргэ булбаана. Герман Устинов арый ыраах сылдьар этэ туттан. Тимуртан ыраах оҕус этэ да? Тимуртан арый ыраах оҕус этэ, аһа, ол иһин наһаа билигин ботаҕа даҕалга дуу. Бу бэс көбүөр барыта хайаан О, Ньургун! Сергин Бэс Ньургун көбүөргэ эмиэ тахсар. Оо, дьэрэ. Ньургун Дьэрэ, Сергин. Сергин Ньургун, биһи капитаммыт. Капитан. 92 О, килоҕа. вау! Оо, дьэ, ынырык үчүрдүк тэбит, да кыра да тиийбэтэ. Чефербеков диэн Волгоград бөҕө сутаанньар. Ньургун бэйэтэ Өссө тэбэн көрөр. Миирнэй улууһуттан төрүттээх. Бу Ньургун бүтэһик сылларга международный турнир бөҕөтүгэр миэстэлэһэн республика наһар бастакы миэстэ ону үөрэтэн биспит хардара. Оттон киһи кэнниттэн уже күүтэр тугу эрэ. Медаль аҕалан биһи хэп диэн. Оттон Үөрэтэ онно миэстэлэһэн. Ярыгин Ярыгин призер айын буолан күүстээх доҕостор киирэ буллаа дии. Бу сахалартан улахан ыйааһыҥҥа аҕыйах бөҕөс буллаҕа дии, уопсайынан онно бу улахан ыйааһыҥҥа бу Ньургун Сергин оннук курдук кырдьара. Хасса суох тэбэр Ньургун. Ыга сылдьар димаарыҥҥаттан олох киһитин сүнньүтүгэр ыйаастан бара сылдьар уонна бэйэтин тэбиилэрин оҥортуу сылдьар. Инник ыга сылдьар киһини кытта тустар олох ынырык туох буолааччы дии. Ыарахан ба кини тустуутугар киирэ аллаххына өссө. Быстан халайан хаалаҕын илиин илиин атаҕын чыкайдаан барыта олорон хаалар. Ньургун Бурятияҕа Бурятияҕа иккис буола сылдьыбыта международный турнирга Кемерово миэстэлэспитэ. Ыган баран бүппэт Ньургун. Красавчик, давай. Ыгар Это да сало. Полтора мүнүүтүнү быһа ыкта дьабах. Айтал эйигин саха тустуктартан ким ыга сылдьыбытай? Нэрэ! Дьэрэ! Красавчик! Бэйэтин кэннин оҥордо ити все-таки иһин биир табылынна утта. Хаһыс үһүс холун туттан табылынна ити тэбиитэ. Үһүс үһүс тэбииттэн хаалан. Ыгааччы элбэх этэ буолла. Туста киирэн бара. Мин туста сылдьыбыт бөҕөстөрбүттэн хаамай күүскэ ыгааччы Михаил Иванов этэ. Сүнньүм ыалдьааччы кэннэ. Мин Пономарев Гошалыын, Охлопков Коля, хаһан эрэ Потапов Айсенныын схваткалаабытым эмиэ ынырыктык ыгар этэ. Ох, быстыбытым. Ой, Егор Пономарев Пономарев Гоша олох шугунга олох хонноххо киирээһинэ ынырыктар этэ. Кылаастаах ыгыллаа дии. Ол көбүөргэ Кежик Чимба туста сылдьар эбит. Анзор Закуевтаах Чимба туста сылдьаллар дии. Мешо кисиола турар. А, красавчик ньургубашчы киһитин быһаастыбытты. Ити бэт бэт Ньургун ити курдук үлэлиэн наада билигин эмиэ. Ыга сылдьан наада, ыга артаана киһитэ. Ол баар хэниэтэ бүтэн ылан кэбиһэн Ньургун олох тохтообот. Хаджимурат Гацаловтыын Ньургун Сергин үлэлиир да? Аа, постоянно хайыыллар, ыкса үлэлэһэллэр. Ити Хаджимурат Салтанович Хаха сиригэр кэллэҕинэ, ити киһи уолаттарбыт Осетия тиийдэхтэринэ наһаар үлэлииллэр индивидуально Ньургуну кытта. Артек рекламаланан аһыам диэти Саха Сирин сборнайа тренердэрин көрбүппүт буолуо ити Саха диэн футболкалаахтар ити Айрон компания оҥорон биэрдэ. Саха Сирин сборнайыгар. Оһуобай дии. Тимур Пестерев ханна тиийдэ диэн ыйыталлар. Тренердир буотта билигин. Тимур Пестерев Чурапчыга тренеринэн үлэлиир. Чурапчыга үлэлиир тренеринэн. Айтала Конешников, Чурапчинская молния диэбиттэр. Амбион. Айка, тоже Жесткое дело. Да молния эбикин. Эрхан Тимур Макаров Пестеревтэн биир эмэ аатырбыт тустуук Владя олох биир эмэ бөҕөспүт Тимур буолар. олох Россияттан Иккитиһинчэ 13 сыллаах Россияҕа дии финалга таххан олох аҕыйах секундаҕа хаалбытын кэннэ биэрэн кэбиһэн хотторон хотторон хаалбыта дии. Оннук аха Хаан Гайдереевка. Ол Россияҕа Саатапааны кыайбыта буолаарай? Саатапааны кыайбыта Атмир Хромовы Бато Бадмаевы уонна Ньургун Скрябины кыайбыта. Түөттэ тустан тахсыбыта. Эрэ Ньургун ыгар ыгар бэт Алтану Ахсан Ыга сылдьан Бу өссө биирдэ этэн аһардым дии ааспыт нэдиэлэҕэ бу Хаҥалас улууһун оройуоннай ыһыаҕыгар Вячеслав Анатольевич Нестеров тэрээһининэн аймах хапсаҕайа диэн үс илээх хапсаҕайга стенканы стенкуйан оҥоһуллубута сөп. Ол онно бу Ньургун Сергин Миирнэйтэн, Таас Үрэхтэн уонна Сүлдьүкээттэн Даниловтар диэн халыҥ аймах аатыттан кэлэн тустубуттара уонна бу үөр убаһа кыайан барбыттара. Уонна бу билигин Россияҕа стен куругугар эттэн ууга кыайан иһэр. Кежик Чимба түөрт Отон баалга ити бырахта. Чымбаҕа ыдьаллар Чымбаҕа ыдьаллар быһалаах аха. Олох Ньургун киһитин быһаас дии. Оксан тоҕус нолга. Бэт да бэт. Инник же курдук тохтообокко аха өссө биир баалы ылан хапсыһыыны түмүктүүргэ. Владислав Андреев тренердыы сылдьар дуо диэн ыйыппыттар. Владислав Андреев Белоруссияҕа молодежнай сборнай. Старший тренеринэн үлэлиир билигин. Дьэбэт Ньургун Сергин бастакы кругун 10-0 ахсаанынан Сефербеков диэн Волгоград бөҕөһүн кыайан иккис курукка таҕыста. Ньургун Сергинтэн үчүгэй хапсыһыыны көрдүбүт диэххэ наада дии. Үчүгэй баҕайытык ыган, киһитин быһан 10-0 ахсаанынан кыайда. Дьэ, бу Чимбанзор Закуев О, бырахсыылаах Анзор киирсии буола турар. Обзор маата хайталыри. 11 төккө кыайнар. Бу Кезик Бу Анзор Чимбалтун Аха. Аха саҥар эн Айта. Аа, 61 килэттэн олох таххан-таххан туста сылдьар Бу Бу соторутааҕытара Кезик 61 Чимба тустар этэ. Виктор Лебедевтэн туста сылдьыбыта дии. 16 сыллаахха за третье киирсибиттэрэ дии. Онно Виктор Лебедев кыайбыта дии. Аха, тыҥаһардаах киирсиигэ Лебедев Эмиэ кыайбыта. эмиэ үстээх тугу утарсыыны оҥорбута. Ол хаана олох эдэр буллаҕа дии. Ким да? Бу Кежик 96 дуу, 7 да сыллаах буолуохтаахпын билэмминэ. Онно хүрбэлээх иин эрэ буолла. Оннук 19-тааҕы ыҥырабын. Бу Чымбаны саха бөҕөстөрүттэн Револий Самсоновка иһэ буолла. Рева Рева кыйбыт буолуон сөп аһа наһар молодежка тусталлар этэ дьэ сотору-сотору. Аһаа молодежка тусталлар. Петр Павлов кыайа сылдьыбыта Коркиҥҥа. А так бу Анзор Закуев эмиэ эн урук тустубута олох ыраатта дии. Эмиэ ынырык биир бырахсыылаах тустуук. 2016-ҕа бастакыбын көрбүтүм Россияҕа. Ити Сасван Рамоновтыын хаамый олох бырахсыылаах киирсиини көрдөрбүттэрэ дии. Оннук аа. Бу манна хаха хэрийэтэ тустубута дии. Аха, олох соһуппута дии дьону. Сасван Рамонову да соһуппут буолуохтаах. Олох. Эриллэн бырахсан уол оҕото этэ дии. Оннук. Ранзор Закуев кыайда. Яков кэллэ бу. Бу Кыһыл Яков батахта. Эхо. Эхо Яков батахта. Хас киилэлэр эбитэ буоллар? Точно, да? Ильнар Кетия тушта. Атын эбитте. Курбан Шараевы көрүөхпүн баҕарабын ээ. Курбан Шараев хаһан тустар эбитэ буоллар. Биир эмэ чаҕылхай бөҕөс. Бу 70 киилэҕэ сахалартан үс бөҕөс үһүөн үөһэ өттүгэр бааллар. Билиҥҥи туругунан ол курдук Рассадиннаах Константин Капрунов Иккиэн тустуохтара бэйэ-бэйэлэрин кытта уонна Айсен Потапов баар. Бары үөһэ сетка бааллар. Айсен Потапов Потаповка Касумов, Исраил Касумов баар чугас. Айсен шүтүк грамотно туһунаана кыайан биһэн хэп дьаһаныбын. Поддубнайга Поддубнайга Жындаев Касумову кайбыта да? Аһаа, кыайбыта. Манна буоллаҕынан Хардаров Касумов кыайбыт. Аата биир интэриэһинэй интэриэһинэй сетка олох. Өссө Азнаур Табаевтаах эмиэ биир күүстээх бөҕөс. Азнаур Табаев ити хэттэ төккө еригини иин убаһадьыбыта дии. Аһаа. Эллэрэ аһыллаата ылбыта дии. Э былырыын ылбыта да? Икки тыһыынча үрбэ биир еригинин Үрбэ буолта. бииргэ үрбэ биир еригина арый хойутуу буолбута дии. Сайын Ол буолбута дии, наада. ол еригинэ кыайбыта. Аа. Онтон ааспыт еригини 74-кэ аатын умнан кэбистим ити боҕус ким диэтэй Ким ботах Чермен Валиев кайбыта. А, Чермен Валиев кайбыта. Асити. Олус эрэллээхтик кайбыта. Чермен Валиев. Азнаур Таваева мөйдүөххэ хэп хэтте оҥа результат көрдөрүөн баҕарабба. Иһин ити хэттэ оҥо түһэрэн тустар. Инэн хэттэ он төккө да хин табыллан тустуон хэп быһылаах. Это бу быйыл өссө хэттэ оҥо тустар шанс баар буоллаҕа дии. Эһиилгиттэн уже олимпийскай ыйааһыҥҥа. Көрүөхтэрин наада. Олимпиадаҕа сыалланар уолаттар. Уолаттар финал, эй, бүгүн финал 9 чаастан этэ да? Финал хасын булла дии. Бүгүн полуфинал буолар бу. Бүгүн полуфинал. Оу, Оу. накрывайте эрэр. Чүн накрывайдаһын буллаан. Расул Хаджиев кэллэ. Эмиэ Дагестан бөҕө буолуохтаах. Так, өссө атын көбүрдэргэ схваткалар суохтар да. Это Алтон биирдэ туста сылдьаллар быһалаах дии ханнара. бу да. Алтон биирдэри, алтон биирдэри көрбүт. Оны харам батырар. Тоз. Бу хастары? Сүүсүүбэлэр. Сүүсүүбэ диэн батты. FS-120. Бу Ох, ити Петтон тоҕустар диэтэ эми. Да, тоқ. Өмір схватки балаға. Бары сэрэр Ол ким? табло таблоға бар диэхтэ он тоҕус. Бүттэ. Кыра уолаттары көрбүтүм маары. Ыраахтан кыра курдук көстүү. Балары көрбүтүҥ буолуо. Аҕыт буолуо. Москва, Тыва. Наркетия. Рипиш Быранай. Челлендж ковер А. 2 балла борцу в красном трико, 2 балла борцу в синем трико, 2 балла борцу Оо, хэттон түт килоҕа Разамбек Жамалов уонна Чермен Валиев исиэхтэрин сөп эбит. Иккиэннэрин араартаабыттар эбит. Мен Уонна тирэһинэ киссэликтэр баста. Киссэликтэр аха. Газимагомедов баар, Баев баар, сахалартан Константин Власов баар, эмиэ дьэ оттон түккэ олох үчүгэй киссэлэри көрөн эрэттикчи. 57 киилэҕэ эмиэ үрдээх сытыы хапсыһыылар буолан буолуо. Эмиэ састаап олус күүстээх, ол курдук Заур Угуев баар уонна Рамиз Гамзатов баар эбит. Рамиз Гамзатовы араарбыт араарбыттар эбит Угуевтыын. Уонна саха бөҕөстөрө Дьулустан Федотов, Петр Копылов, Федор Постников, Арсен Григорьев, Белолюбскай, Айсен диэн уол баар этэ. Айсен Алексей Копылов, Айсен Винокуров да? Иван Винокуров аха. Уйгулан Иванов тустуктара. Эһин элбэхпит биһин сыттаҕа. Ну, Михаил махтал. Махтал өйөргүт иһин уолаттар. А так, хасен финалы көрбөппүт хомолтолоох эбит ээ. Биһин сэттээх хаддара Дьулустан Федотовтан мин медаль күүтэбин. Хаддара. Иссен биһин хэпте. 65-кэ эмиэ олох олус күүстээх састаап ол курдук Гаджимурад Рашидов уонна Загир Шахиев арахсыбыттар эбит. Кинилэри ыраахтаабыттар. Шамиль Мамедов баар онно. Уонна Ферзалиев баар эбит аха. Шамиль Мамедов диэн эмиэ биир ынырык күүстээх тустууктахан эһэрди. Барыларын эмиэ элбэхтэ соһуппут уол. Ярыгины кыайбыта, онтон сходу Яшар Догуну кыайбыта. Денис Аммар буолла. Махтал Ариан, махтал. 65 килоҕа сахалартан Айхан Антонов, Ньургун Александров уонна Иванов тустуктар. Хада, курбан хаджар буотахта. Хада хада. Өҥөс гынным эрэ. Эһо. Э? Курбан Шираев турар буотахта бу. Курбан Шираев турар дии бу. Аа. Табыллан олорут иликтэр. Манна хаалабыт да. Бу бу схватканы көрүөххэ Курбан Шираев көрүөххэ. Разрешениелары качестволары мөлтөх баайы. Уларытар кыах суох. Соперник. Курбан Шараев бастакы схватката дии. Хаттуев диэн уол биирэ. Ким диэн уолуй? Соперника? Хаттуев. Хаттуев диэн Чечня уола. Э, Чечня уола да. Аха. Ал Али Курбан диэбиттэр. Ааттарынан суруйар буолбуттар буолбутта. Таблону көрө көрө Отчестволарын иин суруйар буолбуттар этэ Курбан Шараев Нариман Исрапиловка дьарыктанар дии. Э, Чушаҕа дьарыктанар. Махмуд Махмуд Магомедовка. Аа. Махмуд Магомедов диэн биир эмиэ урут күүскэ туста сылдьыбыт бөҕөс өйдүүргүт буолуо, 2006 сыллаахха эдэрдэргэ Россия чемпионатыгар Хахай кэлэн тустубута уонна Николай Ников финалга кыайан соһутан турардаах. Аҕыйах секунда хаалбытыгар ылбыта диэн Николай Ников. Хада икки бааллаах оста Хатуев Стаевтан. Баран хаалбыта. Үс үс нууга буола буола оҕуста дии. Счет. А мин айым харанылла үс нул оҥорду да. Аха, үс нууга буолла счет. О, Германы Ха, Герман Устинов киирдэ. Хайыбыта Бэйэбит Ешираева уолаттарбытын көрбүт. көрүөххэ. Германы көрүп Германы Бэйэбит көрөбүт. Бэйэбит уолаттарбыт приоритете буолла биир. Бэнг, Шеф бэнг, бэнг, Мурадов бэнг. диэн Дагестан уолун киирэр. Атахха иликтэр балаах дии. Атахха иликтэринэ пока Курбан Шараевы көрүп көрдүм. Бу манна ыҥыраллар хайдах. Ок, Усманов кыйыт Көрөппүт билигин. Тахсан идаана уларытыахпыт. Оннук аа. Шираевы бу хайдах буолаҕат диэбиттэр. Германы көрөр инибит. Курбаны то финалга Курбан тиийэ Шараев көрүөхпүт. Европа чемпиона. Тäällä көрдөрөллөрө. Переводтаан атахтаата. Бу Хатуев диэн туох ситиилээх буолан дьоллор. Эрдэ истибэтэх көрбөтөх буолуо. СКФО-нан тустан путевка ылан кэлбитэ буолуо эрэйэн көрдөххө. Өссө баал. Илиитин тутан бистэ диэтиннэ. Түккэ буолла. Ханна баарый? Германы көрдөрөн дииллэр да. Герман тахса иликтэр дии Германна. Ол Ходжер Манна Эбукай дьалыр. Або дьара аха. Дьара дьара олбут таххыбыт көрүөххэ. Бириэмэни бу хаҥа хайаан эрэллэр. Оп, Диана үөрэммэккэҕин тустуу көрөлөр онда. Кытаат дипломҥун эй тыл үөрэххин. Чэрэ, Герман Устинов. Бу хайдаан көрөр. Устинов Герман. Бэйн. Нахапс. Пашкалаан көрдөрөр да барда. Хапсаҕай албастарын оҥорор дии. Көрдүгүт да? А, еще батик тэбэн көрөр ити. Герман. Ок. Хаста да тэптэ дьабах. Биир мүнүүтэ ааһа оҕуста. Дьэ төбөтүн билигин ыган наада төбөтүттэн. Дьэ Герман үстүнэ үлэлиир да Дьэ үлэлиир. Герман Устинов бэйэтин кэлин бэйэтин балаһыанньата бэйэтин балаһыанньата олох. Дьэ еще байтык бааллан биһиэххэ наада гэнньиэ таххан ыксаабакка атаҕын ыытыма. Ээ бэрт эбээт икки баал. Бу ыйааһын үчүгэйдик эппит дии Герман. Билигин иһин биир бэйэтин тугун балаһыанньатын көрдьү дьиэҕэ сытардылар да. Даатта сэттэ киилэ хайдара туста таҕыстаҕына, оо дьэ бу тоҕулухан ыйааһыҥҥа туста таҕыстын диэн буолааччы. Билигин уже 79 буолла. Дьэ промокашка холбоһо Хайа хайа бу Тэрэһинэ баабылыһына киирдэ. Икки баалы хайан да ылыхха наада онно. Таттаах ылыхха наада. Эрдэ эрэ үһэ аһары үһэ таххан хаалла дии. Настойка вообще биһиэхэ Биир баал биэрбиттэр. Биир баал биэрбиттэр. Ыга-ыга ити бэйэтин умса тардыыларын Нера көрсүөххэ наада. Бэйэтин балаһыанньа. Эрэ сүүр, сүүр. Туора сүүрэн иһэн соһоннорун көр. Оо Бу биир илиититтэн уонна биир төбөтүттэн ылар быдан ордук баҕалаах дии. Лампочка балаһыанньатыгар. Оттон эмиэ да оннук курдук аһа. Хара бу хата хадаай икки баалы булла. Бириэмэ бүттэ. Бириэмэ бүттэ. Уже ыыттыбар да бу иккис периоды уонна. Хайа бу стрим хойутурду тугуйду өйдөөбөтүм. Оннук быһыылаах дии. Ыраатахтатан бүстүбүт. Икки баалы биэрдибит. О, креска холботтордубут дуу. Тахсыахха наада бу захваттан. Коварный захват бу. Куһаҕан куһаҕан баа захват буолал. Ой, окей, айа. Биэспэккэ оҕуста этэ А бу стрим харбыда эбит хойутаан көрө олорор эбиппит Ситэн кэллэ быһылаах стриммит. Аа, биэспэккэ буоллахсан дьэ билигин эмиэ умса тарда тардыыбыт тарда тарда ити төбөтүн көрөн Блин, о, грамотно хитэриэххэ наада хапсыһыыбытын. Тыбаакка. Ыстымыахпытын эрэ наада. Оннук. Ыстыбатахпытына кыайабыт дии. Киһибит олох биир төбө улахан баайы көрдөххө. Оо, дьэ, тормозтаалла ини. Герман оо Тэрэриллэ тахыхха наада дьэ тилэҕиттэн ыл. Ыытыма уонна. Ыытыма, ыытыма, ыытыма. Оо, ёлка. Оо, тур, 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 тур. Дэрэ. Бэт, бэт. Тутан маһа манна стойканы этэ ханана тутаннар. Оо, ёлка. Дэрэ. Биэрбэппит. Дэрэ, киба. Дэрэ, дэрэ, олло. Киба. Дэрэ. Таха киси болдор дьэ. Ох, завязка буолба дии. Киһитэ бэйэтэ быһынна быһыылаах олох быһа сатаан. Оннук ити ыарахан балаһыанньаҕа киирдэххинэ тугун былчыннарын барыта хам ылан кэбиһэллэр дии. Ити эрил ити биир балаһыанньаттан эриллэн, онно баал биэрэн кыратык хайаата быһыылаах психологически. Дагестан уола. Гермаммыт тохтуон тохтоомуон наада олох. О, бремени көрө сылдьар бывало еще Мурада. 30 күндэ хаалла, турума дииллэр Гермаҥҥа. Дьэрэ умса. Киһитэ быстыбыт уже эти туохтар баран эрэллэр дии мээнэ киириллэр Аа, ыраахтан уже. Ман тутан хаалыхсарай. Дьэ бүттэ быстыбыт дии. Аа, киһитэ олох күүскэ быстыбыт. Бу бүтэһиккэ ылыһын ыган ыга сылдьар дии. Оо, вдруг что Оо, дьэрэ. Эбэт Данил. Герман Устинов бастакы Кругаста Дагестан Аа, Герман дьэ бэлэмэ үчүгэйин көрдөрдө. Үчүгэйдик тыынна дии уонна самое главное үчүгэйдик аһыллан разминкаланан. Эҕэрдэлээн биһиэххэйин Германы на аныгыскы курукка эмиэ күүтэбит уолбутун. Оннук, бастыыр. Максим баар да? Ахмед Газимагомедов турар эбит. Секунданнан Мурадов. Гаджимагомедов де Ахмед. Гаджимагомедов аа. Европа Министр көрдөрөллөр. О бу эмиэ спорнай барыһынньалар барыһынньалар баһала. Лучшие моменты көрдөрөллөр. Бу манна кириэскэ киирэн хаалбыта дии. Хамаа буолуһуннаах онно хата бастакы эргитээһин кэнниттэн тахсыбыта. Уонна бу бу хамсаныы быһатын быһаарда дии. Ох, ити, ити хамсаныыга Герман до конца өллөн киһитин психологически кыайда диэннэ. Оннук аа. Арай иннэ Герман бэйэтэ һытынан биһэн биэрэн биспитэ буоллар киһитэ олох атыннык хайыата. Оннук. Джоев Апшев диэннэр таҕыстылар да бу 61 киилэлэр таҕыстылар. Бу фамилиялара уларыйа илик дуу или атын ыйааһыннар дьоннор туохтар. Эттэ он тоҕустар эбит аха. 61 диэн сыһа турар эбит. Хашраев. Yok, Максим Максим бар да. Барбын барбын. А, уорытыххара бу Шираевы көрдөрөбүт да. Хотторон иһэр үһү дии. Балаян диэн киһи баар эбит да. Бу Балаян. көрүөххэйин Оо, сан тоҕус алтаҕайын турар да. Мгм. Дьэ бу Хатуев диэн эмиэ не подарок эбит дии. Оттон Россия чемпионатыгар подарок, как правило, суох буолуо дии. Оннук, конечно, оннук. Бары бэлэмнээх уолаттар тиийэллэр. Бары путевка былдьаһан кыайан тиийбит уолаттар. Интересно. Айтал путевкалары ханна ылаттаабыккыный Россияҕа сытаргар? Центральный округка. Федеральный округ диэҥҥэ. ЦФО да? ТФО диэҥҥэ Центральный федеральный округ. Воронеж уонна Брянск. Оччоҕуна ол дьикиттэн тустубутун да? Тульская область диэн туохтан тустубутум командаттан. Ону тустарга хайдах ол диги үөрэнэр үлэлиир буолуохтааххын диэн дуу или прописка бар буолуохтаах дуу или тугу да көрбөттөр? Оттон эрдэттэн ити Всероссийскай турнирдарга сылдьан онно билсэн-көрсөн эрдэттэн кэпсэтии ыытан прописка оҥотторон оннук тиийбитим мин. Рудов диэн тренеры кытта эрдэ кэпсэтэн хайаан Туваҕа главный тренер. Батик поддержкалаан туһуннарбыттара. Үс сыл тустубутум. Бүтэһик ырыыбар путевка батаам хата. Хас сыллаахха тустан бүгүнүй? 17 бүппүтүм уже. 17 Сыраайап үлэлиир да үлэлиир биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан тоҕус төккө эбит дии олохтооҕуна. Ну, Оо, Шираев кыйтаран иһэр. 5 балл надо. Бу 5 балл Россия таһымыгар 5 балл ылар. Ыарахан оҕо. Но эмиэ биир балаһыанньа быһааран сөп. Маннык курдук балаһыанньа дии. Манна тахса түөрт баллыыр уонна то биирдэр гитэр да битэр бу. Биирдэр гитиэн наада билигин онно. Тэрэ билигин иккитэр гитиэн наада аны. А так бу Шираевтыын тустабыт буола быдан зрелищнай хапсыһыы буолуо дии. А оннук бөҕө Ол иһин эн биир киһи били бастыан баҕарар буллаҕына туох баар лидердэри, туох баар күүстээхтэри барытын кыайыахтаах. Ол иһин ханнык даҕаны соперниктан толлубаккабыт барыларын кыайыахпытын наада дии. Оннук бөҕө конечно. Ол иһин бу Шираевтыын тустарбыт быдан А ынырыктык интэриэһинэй үлэлээн буолуо эрэрдиэн. Аха. Ылыа да успейдаан. Тоҕус аҕыс буолла. Дьэ, бу уже опыт опыт үлэлээн эрэр быһыылаах. Оо, оо, тулуйан эрэрдэ. Сэттэ күндэ хаалла. Бу хотуйа тулуй. Эрэ билигин сэттэ күндэ иһигэр ыллаана дьэ баҕас олох. Олох Хотуйа иилээн киһи буолар. тыын ылар. Ох, тыын ылалар. Ол быстан хаалла быһыылаах Бу бар дьэ чемпионский характер диэн. Дьэ Боростуой опасный буолла. спортсменнары уонна чемпионнары бу маннык туох араартыыр дии. Оннук, конечно. Боростуой спортсмен тохтуур кэмигэр чемпион характердаах спортсмен өссө күүскэ баран биэрэр. Онно Дьэ манна Билигин кини психологически өссө күүһүрэн биэрдэ уонна аһыллыннаҕа дии билигин. Оннук буолаа дии. Бастакы схватка хаһан баҕар ыарахан буолар. А, конечно. Уонна бу бүтэһик турнирдарга хотторо аҕай иһэлдьэр дии Шираев. Уонна бу бэйэтин алдьатта диэххэ сөп бастакы курукка. Оннук аһа. Тиэлиитин көтөҕөн хайаан билигин дьэ оҕо хатын киһи буолуон сөп иккис куруктан. Чэ көстөн иһиэҕэ көрүөхпүт. Голодный до побед сылдьар кэмэ да билигин. Оннук дуо? Злой сылдьар буоллаа билигин. Олох спортивная злость диэн буолар дии. Хотторон хайаан кыһыйан. Да, билигин уже хаҕаланара буолуо, 70 киилэр одна восьмаялара хаҕаланара буолуо. Ол курдук Рассадиннаах Капринов киэн тэҥҥэ Радик Валиев киирдэ, 79. Уонна ол биирэ Мортуйоу. Э, бу Чуой. Мортуй оллун киирдэ да. А, Мортуй ол ким? Эртини, Эрдини Мортуйоу а бу. Ага. Бенги Мортуйоу брата. Одна восьмая хаҥа хаҕаламмыт эбит эмиэ. Одна шестнадцатая. Манна 79-га. Э, одна шестнадцатая иди. Ну, да. А еще еще баатык көрсөн кэнниэр таҕыста. Бу Радик Валиев туох титуллардаах доҕой кэпсээн аһардаҕын Бу Радик Валиев туохха ити аан дойдуга үһүс буолбута, 79-ка. Поддубнайга иккис буолбута. Уонна ити туохха Мирга барарыгар через перекидки аастаҕа дии контрольнай схваткалары нөҥүө. Но та үчүгэйдик билбэппин чиэһинэ. Миргэ миэстэлэспитэ уонна Поддубнайга иккис буолбута. Аха, бу туохха Норвегияҕа ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар тустубута этэ да? Угу. Онно үһүс буолбут быһыылаах этэ. Үһүс буолбута. Онно үһүс буолбута, онно кини кимиэхэ хотор Бароуска хоторбута буолла этэ да? Бароуска, аха, Бароуска. Дьэ бу көбүөргэ биһи судья Николай Дмитриевич Николаев сылдьар судьяны. Оннук эбит Николай Дмитриевич. Биһи Аха, бу Радик судьябыт. Валиев Кубок мира иккис миэстэлээх уонна чемпионат мира Ослоҕа боруонса медаллаах эбит. 97 сыллаах бөҕөс, 25 саастаах Владикавказ. Хайда эрэ эмиэ саастаах оҕус көрүҥнээх дии уонна урут уруккуттан тустар курдук дии. Аа, урут уруккуттан уруккуттаах. Оттон инник уосайынан Кавказ уолаттара иһин туох хоҕус көрүҥнээхтэр баттабээлэрэ Оннук эрдэ хайдан эттэрэһииннэр эрдэ хайдан диэбит курдук дии. Даже ити кыра сылдьан оҕолор Россияларыгар иин тиийдэххинэ сопернигин барыта бытык буолаабы буолааччыбыта. Аха. Бу Менги Мартуй быраат эйэтин да? Аха. Оттон бу Мортуй оҕолор элбэхтэр быһылаата ити Менги аймахтар үстэр ду хастар ду быһылаата. Аа, үстүк аймах дии. Менги Мортуй блин главный тренер бытта. Ваҕа. Тустууга. Э, оннук быһылаата аха. Биһи возраспыт быһылаата Менги Мартуй. Менги Мортуй 92 ду, 91 дэтэ. 91 92 дуу аха. Устар эрдэхпинэ эмиэ баар буолааччы. Менги ынырыктык буойдаһар этэ олох. Местлэһэр курдук өйдүүбүн ерииҥҥэ. Уонна бу Россия чемпионата санатар эбит буоллахха Тыва киин куоратыгар Кызылга ыытылла турар дии. Бу Субудай, Субудай диэн торговый туохха спортивный комплекска буола турар. Ити Субудай диэн туох эбит дии? Тамерлан диэн ити улуу киһи полководеһа эбит дии Субудай диэн. Ол хаамый туох главный полководеһа Субудай. Былыргы армия генераллара иә. Аа, былыргы армия генералларынан чиэһинэн бу аттаммыт спорткомплекска туста сылдьаллар. А так Тыва буоллаҕына Россия, ну РСФСР составыгар төрдүн төрт сыллаах киирбит эрии кэмнэригэр. Ол иннинэ буоллаҕына бэйэтэ туспа автономия курдук олорбут. Хойут соҕус киирбит аха. Недавно киирбит эбит Недавно киирбит аха. Так бу эмиэ Тувины Самук диэн эмиэ тюрк омук буолаллар эмиэ биһи курдук ахсааннара тылбыт, сорох тылларбыт майгыннаһаллар. Оннук буолла. Мэдээбит курдук норуот ахсааннара аҕыйах эмиэ тылбыт майгыннаһар. Урааҥхайдар диэннэр аһа. Урааҥхайдар диэннэр быһаатар. 322 тыһыынча нэһилиэнньэлээх дойду. Саха сириттэн лаппа аҕыйах нэһилиэнньэтэ. Красноярскайтан уонна Ботуоттан, Абакантан, Барнаултан чугас турар куорат уонна Бурятияттан. Бу дьоннор олох тутан сиэри гыннылар дии Тамерлан диэбиппэр Чингисхан, Чингисхан оннук буолар барба. Чаруолар оннук. Ленка. Свинобоев ох, Лев Павлов эмиэ оһохтор эдэрдэр. Кинилэр Ю-23 кытта сылдьаллар быһалар. Манна кэлбэтэхтэр. Уоттар историяны билэргит бөҕө дии. Ити үчүгэй дии. Историяны билэллэр, уруйаллара, хайыылара дии. Инвовлеченнайдар буолла дии. Аа, оннук буолла. Ол аата без звука көрө олорботтор буолла дии, истэллэр буолла дии. Хороҕор били стримы без звука көрөөччүлэр дии. Мээнэ. Аа, просто. Дьыала быыһыгар инньэ курдук. Так, алтыан биирдэрбит хаһан киирэллэрэ бу 79 92 анараа икки дагестанец уол эмиэ 79 быһыылаах. Челлендж КРЦ. Два балла борцу в красном трико, один балл борцу в синем трико. Челлендж проигран. Пурешол Дондук ол бар да. Баар, биһин сэттээх тустуу эмиэ. Эмиэ биир опасный киһи. Мы абырайдаах хапсыһыылары көрдөрөр буолуохтаах. До конца туста буол дии. Олох аһылыннаҕына ыйтабын хэпэ. Тывааллар уопсайынан биэһин сэттэҕэ элбэх файлар эбит сөп. Ол курдук үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс бөҕө тустар биэһин сэттэ киилэҕэ тывааттар. Эмиэ туохтар тубаалар эмиэ биһи курдук кыра яһааннаах Аа, үчүгэйдэр. аа, сахалар эмиэ аҕыстар, тубаалар эмиэ аҕыстар эбит. Бэйэсэттэ килэҕэ. Уонна дагестанецтар сэттэ даҕаны аҕыс тоҕус дагестанец баар эбит уонна. Уонна икки ситим буолуо. Бабаев уонна Тускаев. Суоттан иккилэр аһа Габаевтаах. Бу Габаев диэн эдэрдэргэ Россия чемпиона дии. Лев Павловы Аһаа, кыайбыт Россия уол. чемпионата Лев Павловы кыайбыта. Аһа, ити уол бастакы же кругар сразу Рамиз Гамзатовтан түстэр эбит. Бу Рамиз Гамзатов Ставропольтан түстэр эбит дии. Бэйэтэ дьиҥинэн эмиэ Дагестаҥҥа олорор дьарыктанар уол. Эр ол курдук Радик Валиев бастакы кругун ааста. Бэс наука. Этэҥҥэ курдук кыайда, аһылла. Блин, бу 79-тан тусталлар буолуохтаах. Элбэх оҕустук тоҕо этэр одна шестнадцатая ыраахаҕа буола турар эбит. Атын көбүөрдэри көрүөхтэр. Атын көбүөрдэри көрүөхтэрэ. Джиоев Шампан. 19 килоҕа Апшов диэн уол көбүө. На ковре П победу одержал Тамерлан Тапсиев. На ковер Б приглашается Марат Уонна Тапсиев диэн кэлбитэ. Рамазанов. Манда халлара баттı. Республика Крым. Эһи баһараҕыт. Ин кэлиэм диэ уолаттар мин. Айан бүтнэ. Афанасий Николай Михайлович махтал донатын иһин. А ити ссылканы хатаабатаххын быһалаах. Онно ссылка киллэхэ атын в принципе өйдөнөр соҕус. Интуитивный барыта боростуой соҕус. Интуитивный диye. А, интуитивный. Ага. Ааккын суруйаҕын, сумматын суруйаҕын онно отправить диигин. Ыытаргыт олус үчүгэй ити көрөөччүлэр бу Максим бэйэтин личнэй бириэмэтин анаан хайаан көрдөрө олорор көрдөрө олороругар олоҕун көрөөччүлэргэ донаттыыр көрөөччүлэргэ тус бэйэбиттэн эмиэ махтал. Махтал Макар. Маны туох эрэ рекламата кэллэ. Так, Рамазанов Буддаев диэн ааттанылар да? Манна ким кэлэрин көрөхпүт. Элбэх бөкөбүөр хынньанан туттарар. Маны көрөххө О, Вячеслав Александрович Кривошапкин көбүөр судьуйатынан үлэлиир эбит. Бу Ай, хаан тугуйпут Душа 3 биир эмиэ тренерэ буолар. Вячеслав Александрович бэйэтэ оҕолорго уонна эдэрдэргэ тахсыылаахтык туста сылдьыбыта ол курдук кини оҕолорго Россияҕа хас да төгүллээх кыайыылааҕа уонна призера буолар. Блин, Душа 3 имени Валерия Петровича Киренесова тренера буолар. Доржук уонна Лелюкаев диэн уолаттар тустааччылар да. Махтал Дмитрий, махтал. Ук уолаттар. Дьэрэ, одна шестнадцатая этилэр хэттэ уоҥҥа. Николай Дмитрий уолаттар махтал донатка иһин. Хаан олох. Олох. Тохтолоох киирэннэр да. Виктор Илларионов, махтал, махтал, махтал уолаттар. Илларионов Виктор ити чопчу урукку стадия туол биһи биир километр болуктаах кини болуктаах Махталларын. Оччону ханнык күбүөрү көрөбүтүй Макар? Ото билигин бу хэттуон киллэри ыҥыран эрэллэр дии. Ок, Закуев киирбит бу Анзор Закуев. Аха. Ох, бу 92 Закуев эбит. Маннык эбит. Бу Анзор Закуев эмиэ аймаҕа, быраата ийэттэрий. Ахмед Шакбанов дииллэр да. Шакбанов. Көрүөххэ. Оо, Закуев травмалаах эбит даҕаны туган ити тымныта олороллор баҕата. Азамат диэн эбит. Ньургуну Азамат Эригиҥҥэ Закуев да. кыйбыт үһү. Аа, Ньургуну кыйбыт. Ол ынырык кыһылаахтык олох аҕыйах аҕыс сүгүннэ хаалбытын кэннэ Ньургун биэрэн кээспит баалын. Ол кэннэ таххан бу уол үһүс буолбута. Дмитрий Саввин маска чемпион буолбут красавчик. Дмитрий Саввиҥҥа эҕэрдэ. Маска уже финаллар уже буолан эрэллэр эбит да. Бириэмэ даҕаны ырааппыт эбит уже 5 час. Программа программаҕа итэҕэйэр эбит буоллахха бииртэн сэттэҕэ да көрдөрөр квалификационнай схваткалар этэ онтон тоҕустан бу хака иһэр миллиметрынан дии тоҕустан уже полуфинальнай схваткалары көрдөрүөхтээхтэр аҕалыныахтаахтар. Финалы көрбөппүт хомолтолоох эбит даһасын. Атын финалы көрбөппүт хомолтолоох, но оттон һэн биир ким эмитэ ыытара буолуо ити биир эмиэ Ыстапаан диэн баар диэн нуучча уола, ол уол эмиэ үчүгэй баҕайытык ыытар ол уолга. Ол уол көрдөрөрө буолуо. Аа. Ол уолга көрүөхпүт финалы. Дыгын оонньуутун быыһыгар финалы көрүөхпүт ас. Этиҥҥэ буоллар. Астапааны Дыгын оонньуутугар ыҥырыахха наада. Оннук Ыстапаан ити тугу эдэрдэргэ Россия чемпионатын үчүгэй баҕайытык көрдөрбүтэ дии. Лев Павловка ыалдьар хайта, Свинобоев Станиславкытыгар ыалдьар хайта, үчүгэй баҕайытык хайыыр этэ, комментируйдуур этэ. Саха иҥии, Лев Павлов иҥии. Ол үчүгэй баҕайытык ыалдьар бэйэтэ олох ис-иһиттэн ыалдьар. Кини били бэйэтэ Благовещенскайбын диэн кэпсээбитэ дии. Краснояр Краснодарский край диэбитэ буотахта. Ол Краснодарский Благовещенскайтан, Амуркаттан төрүттээхпин диэн кэпсээбитэ. Уонна оҕо сылдьан сахалары кытта тустубутум ол иһин саха иһин усунан соседа буоллаа дии. Амурка ол иһин хайыыр этэ. Иван Сыһыаннаах этэ. Иванович Иван Иванович Тандана туттум махтал. Махтал за трансляцию диэбит. Эйиэхэ махтал, үөрүн иһин. Роман Германович, махтал за эфир диэбит. Махтал уолаттар. Махталгыт иһин махтал. Саха уолаттара ол Ыстапааҥҥа били туох диэн суруйаллар да Ыстапаан кэпсээн ис инньэ суруйаллар да Ону көрө-көрө ааҕар этэ. Ыстапаан. Теперь я знаю, как мое имя звучит на якутском языке. Диир этэ ол. Уральские пельмени курдук эрэйдээх буолдьабыт. Дьэ ол курдук Закуев үс нулга ахсаанынан кыайан иһэр. Уонна барыта оттон улахан ыйааһыннар тустаах дьаралар быһалаах маннык көрдөххө. Оннук курдук дии. Эттон киилэлэр эмиэ билигин одна восьмайлара хаҕаланыахтаах, онно Рассадиннаах Капонов тэҥҥэ киэн тусталлар. Уонна Айсен Потапов тустуохтаах. Билиҥҥиннэн балтараа тыһыынча киһи көрө олорор да. Аха. Эн охват улахан оҕус эбит дии. Билиҥҥи ыһыахтар иһин кэмнэригэр диэтэххэ иһин уот үчүгэй эбит. Оннук эбит ээ. Мастардаһыы буола турар. Өссө Мастардаһыы. Туохха полтинникка хапсаҕай күрэхтэһиитэ буола турар икки чаастан. Ити бар. Так, мин атын көбөрдөрү көрүөхпүн баҕардым. Атын көбөрдөрү көрдүк аһаанник буппат. Рамазанов, Будаев, 6-9 Будаев кыайан иһэр. Шабанов, Чөй Чертоев. кисилер буола иликтэр да пока. Хуга, буола иликтэр. Пока, пока буола иликтэр аха. Манна хаалыаххайын. Закуев старший. Полтинникка Дни Татарстана в Якутии диэн хапсаҕай татаардар уонна сахалар матчевой встречалар буолуохтаахтар. Ис новых саанынан кыйбыттар үһү дии. Урах кэлбитэ маары. Сахалар да. Аха, хапсаҕайга. Билигин куреш буолуохтаах. Хайдах буолар диэбиттэрэ. Эһи Ньургун Сергиммыт одна восьмая кыйбыта баттамаарын. Одна Ох, одна шестнадцатая кыйбыта. Э, одна восьмая чабин хытыры тустара буолуо Аха. Куреш диэн көрүҥҥэ 5-0 ахсаанынан татаардар кыйдылар диэбит. Оо. Бэйэ сахалар уонна татаардар бэйэ-бэйэлэригэр туох солидарность Ну диэбитти. Эрэ бу Закуев диэн кыайыыны иһитистэ. Бу Закуев диэн эмиэ биир туох үй буолар. Сергини кыйбытай. Ага, в числе лидеров эмиэ сылдьар буолуохтаах. Россия лидерэ буолар. Алан Закуев диэн эбит. Алан диэн эбит. Азамат диэбиттэрин. Макс, баргын дуу? Барбын аха. Аха, аты көбөдөрү көрө хайыбыт, батталаах көрөбүт. Аа, бу пустой турар көбүт. Шарипов. То бу участоктары көрдөххө уонна регион бөҕөтө устан хаҕалаабыт эбит дии. Аңа регионнар иһин бааллар. Ханныкка тохтуубут эмиэ даҕаны улахан интэриэһинэй суох курдук көрөбүн. Урам Черткоев туста сылдьар эбит 92-гэ. Аа, бу да. Манна көрдөххө чоо. Арыйда. Биир биһи баҕарбыппытын курдук схватка айа хаха тахыбаппа. Ол иһин сахалар таҕыстахтарына сахалары хайаатар даҕаны көрөбүт. Олох Саха сиригэр аны аныгыскы Россия дуу улахан күрэхтэһии хаһан буолар буолара. Аа, хаһан аны санкция эйин буолан хаалла дии. Триумфка олорон эрэ. Аны Бу билин санкциянан хибэстэн хайдах буолар билэбит оллара дальше. Оу! Түөрт баалы биэрдилэр Гурамҥа. Ой, бистэлиэк бардабытта. Оны өссө маннык диэн баар, туох ити Дмитрий Петрович Коркин аатынан Гран-при күрэхтэһиибитин эмиэ UVV календаригар баар күрэхтэһии бар. Ону бартын отменяйдаабыттара, Россия буоларга ону туох Кубок Коркина диэн баҕар буолуохтаах, стенка на стенку. Эс. Ити туохтар иһин. Монголия, Казахстан, баҕар ити Бурятия, Тыва туспа хамаанданан Эмиэ интэриэһинэй буолуо. Кубок мира курдук форматтаах. Тохтоһуунаҕар оннук интэриэһинэй буолуо уонна хаһан даҕаны били команднай интэриэһинэй баайы буолар дии. Оннук буолар. Ити күһүн буоларга да, оннук буолар да. Ото баҕар оннук буолуохтаах, хайдах буолар көстөн иһиэҕэ. Интересно эбит. Манна Шабановка арай биэрбиттэрэ буоллар. Или баҕар биэриэхтэрэ дии кыайан таххар эбитэ. Хэттэ түөккэ кыайан таххыан сөп эбит Шабанов билигин челленджи кыайдахтарына. Көрүҥҥүтүй да бу еще баатык устар буолбуттар дии. Россияҕа маннык уста иликтэр табатта. Көбүөргэ тахха-таххабын. Оннук аһа ити тугун дигин ити трансляцията эмиэ бара турар үчүгэй интэриэһинэй баабылытаги. Хо бу сюжет бэлэмнии сылдьаллар. Оннук булаха. Үчүгэй улахан киинэ уста сылдьаллар. Манна мастартыыга матч ТВ-бар кэлбиттэр этэ батта. Аа, олор көрдөрөллөр да хуоҕу мин Har UFC-ны комментируйдур киһи комментатордыы сылдьар этэ нучча киһитэ. Yeah. Ити Степан Степанович Посельскайы кытта на пару иккиэн комментатордыыллар этэ. О, алтын биирдэр киирбиттэр эбитти. Дьэрэ дьэрэ, алтын биирдэ билиэт выключайсыҥныха. Кыра уол туста сылдьар Мункуев, Сабриров. О, өссө дальше Бу Рамазан Багаутдинов сылдьар бу ити оҕолорго ити Станислав Свинобоев миэстэлэспит аан дойдуга уол бастаан турардаах биэһин сыттаҕа. Уол дьэ. Маннык манна хаалыахха диигин. Чермен. А маны хаалларыха кыра яһаннар диэн интэриэһинэй оҕус буолааччылар. Интэриэһинэй ээ олох до конца тустан кайбыта дии. Тоҕус нуулга хотторон иһэн дуу хайдах дуу диэбит курдук. Ираньы Ираньы кайбыт буолуохта этэ. Аа ситэн ылбыта. Характерын көрдөрбүтэ һээ. Бу уол олох уон алталаах да уон сэттэлээх да сылдьан улахан дьоҥҥо Дагестаҥҥа таххан бастакытын улахан дьоҥҥо киирсэн чемпион Дагестана буолбута дии бэһин сэттэҕэ. Yeah. Оскуола оҕото сылдьан. Аа буолуох эмиэ биир Дагестаннар биир эдэллэрэ сылдьар дии. Алтан биэскэ таххара буолуо тоҕо этэр бу Ростах баайы дии уһун баайы. Аа илиитэ таҕа уһун курдук дии эмиэ абас гаджи курдук тахха диһэн хэппах. Явно ыйааһынын эбэр эбит. Уонна бу туохтар Кавказ Кавказтар ыйааһыннара таҕыста да таххан иһэллэрэ орохтор. Опять же маннык оҕолорго молодежка үчүгэй баатык тустан бараннар улахан дьоҥҥо сатаан тустубатах дагестанецтар элбэхтэр. Молодежка инаан дойдуну кыайаллар онно Ол курдук ити Гаджи Ахмедов диэн уол баара биһи саҕана Зикрулла Дадаев диэн уол баара. Оттон наһаар кыайа сылдьан эмискэ таххан хотторо алыннар иин психологиялара хайыы буолуохтаах. Наһаар кыайа сылдьарга үөрэнэ аллахтара эбит. Оннук да буолуон сөп. Хэттуон киирэллэрбит хаһан киирэллэр эбитэ буоллар дии. Уохтан киирсии буола турар. Бу Богобудинов ити бу бүтэһик иэрииҥҥэ алтыан бииргэ таххан кими Алдар Балжинимаевы 10-0 оҥорбута дии бастакы периодка. Балжинимаев онно свежий Россия призера этэ алтыан бииргэ. Ну 10-0 кыайан тах киирэн кыайбыта дии бу Багаудинов. Так, мин картыгар ахсандым, сотору кэлиэм дии. Окей. Дьэ, үчүгэй баайдык тилэхтээтэ, ити умса тардарын чувствуйдаан тилэх тилэҕэр киирэн хаалла. Бириэмэни кыттабын биһиэн наада. 5 секунда хаалла. Биэрдилэр, ээ, биэрбэтилэр, ээ, биэрдилэр эбит дии иккини. Биэрбэтилэр дуу. Биэрбэтилэр быһыылаах. Ох, биэрбэтилэр. Биэрбэтилэр дии. Ахсаан оннук же биир нолга Чермен Тавитов туһатыгар. Биллэр дьон көрдөрө сатыыбыт да вот бу көрүҥ баа көбүөргэ. Кубишты, Магомаев. Кубишты туста сылдьар эбит. Манна буоллаҕына Э бу ким туста сылдьарый? Э бу бүрээт уола туста сылдьар эбит. Хаха курдук да. Аа, хадара хака курдук кэнниттэн. Капруновка ин майгынатан ыллым кыратык. Дэҥ Калганна хил. Virginia Э бу Бу тахсаар тураллар эбит. Аа, хас да көбүөрүнэн алтыан биирдэрэ киллэрбиттэр эбит. Бажинимаевы көрөбүт да. Бажинимаевы көрүөххэ аха. Барын үчүгэй кисини көрдөрбүтэ батта. Андар Бажинимаев онно Джабраил Гаирбеков. Эмиэ урут уруккуттан тустар бөҕөстөр. Гаирбеков Москва аатыттан тустар. Эмиэ наһар аттыгар аар наһар эмиэ миэстэлэһээччи. Али Алиевка иккис буолбута бүтэһик Али Алиевка мин өйдүүрбүнэн Алдар Божинимаев бу Россияҕа үһүс буолбута. Эмиэ эбээлэригэр сөптөөх тэҥ уолаттар. Кисибовара буолуо. Тойбут хаһан тахсыахтарыгар диэри. Аа, бу Багаудиновтаа пока көрүөххэ. Нырык Кисибовара диэн. Үчүгэй баатыга тахтыыр амаантан быһылы. Мин манна тобугуттан отключайдаан сиһигэр көһүөн наада. Оо, биэрбэтэ. Үлэлиир да үлэлиир дии бу Багаудинов олох тохтообот, түстэ түс буолар дии. Американецтар курдук Аа, оннук. Оп, Хэрэтии да биэрбэттэр диэтэ Витовка. Оо, дьэ, холботторон бистэ куһаҕан баайтык. Ама. Блин, хайдах буолар? Ок, хадым. Дьэрэ! Оо, э, пока. Оо, 2-2. Бээтин холбоон бистэ. Дьэ бүттэ. Э, туспа биэрэн бүттүлэр. Тугу көтүттүбүнүй? Э, бу Тавитовтаах Багаудинов завязка буолбутугар Тавитов промокашкалаан тушеваан бистэ. Оо, Бастаан Багаудинов ылбыт курдук этэ промокашка, онтон эргийсии буолла, онтон ити биир Тавитов промокашкаласта. Бу Багаудинов олох илиитэ таҕаннары көһүндэ а? Бу олох эттон ин киһитин курдук дии. Буолуна. Шоу-ватый дии. Станислав Свинобоевтаах кытта хаастыы буолбу. Хүрбэлээҕи ин эрэ буолуо дуу? Хүрбэ-хүрбэ биир буолуо. Ким киирэрэ буоллар билин. Промокашкатын билин күндүрүхтэр. Ок. Баарыҥа хайлайтарын көрдөрөлөр. Аа, ол биэрбэтэх эбит. Еще баатыка тахтатылыыр эбит ити балаһыанньаларга хайыыр. Биэрбэт эбит деталитер. Оо, булбуттар дии. Аа, бу бу маннык бырахта бастаан, онтон бу эргийэ восходу. Аа, Аким Тавитов рискуйдаабыт дии. Тутан баран бырахтаран баран оҥордо дии. Рискуйдаабыт аҕа хамсанна. О, Абазгаджи Магомедов киирдэ уонна Wrestler 2 диэн. Аа, бу ким эбитэ буоллар? Петр Павлов диэн да. Петр Мин Павлов киирдэ Монгуш. Э, Монгуш бу эмиэ еще киси. Дэр Абазгаджи Магомедов бу ыйааһын хаамыы чеколованнай бөҕөһөлөргө ол курдук Атын ааспыт күбэдэри өҥөс гына бэрэ түргэн чемпионат баайда. мира Норвегияҕа ыытыллыбыт чемпионат мира кыайыылааҕа. Бу Абазгаджи Магомедов оҕо сылдьан Лебедевтэн приколбут этэ да? Аха. Ити Каспийскайга буолбут Россияҕа. Уонна кини трикотун кэтэн ханна эрэ бастыыр хайыы быһаата эдэрдэргэ молодежка. Лебедев Виктор Николаевич фаната. На ковер Е приглашаются борцы весовой категории до 75 килограммов Ренат Апшин, Крым, Ахмед Шахбанов, Республика Дагестан. Э, бу Сабанов Марын кими кыйбыта? Семен Владимировпытын кыйбыта. Бу Башир Магомедов диэн буолуохтаах. Дагестан бөҕөһө. Бу Башир Магомедов уонна ити Абазгаджи Магомедов иккиэн туохха финаллаабыттара Поддубный күрэхтэһиитигэр. Гран-при Поддубный. А бу Магомедов финаллаабыта да? Аха, иккиэн финаллаабыттара. Аа. Базгыдьы тахсан эрэр буолуохтаах. Билигин көһөрүөхпүт. Эмиэ даҕаны сабааны көрөр үчүгэй буолуо этэ. Эйилик эбит. Ол ол көбүөргэ тахсаллар. Кимнээх Абазгаджи көрүөхпүт. Таастахтарын уларытыахпыт. Маннык тугунан интернетинэн көрөр дьикти баайы. Анараа аһартахха олох оо минисээ киирдэ. Анараа аһартахха олох нырык накаал буолааччы таһымнаах үчүгэй баайы көрөргө чугаста. Оннук бөйдүттэн көрөн. Акс Ерийиҥҥэ сылдьыбытым да тустууга. Икки Аһанар. 2016-ҕа бара сылдьыбытым, фотограф курдук сылдьыбытым. Э, Уһ этте Онно Мирга уонна Европа эмиэ сырыттаҕын дии. А, чемпионат Европы, чемпионат мира 2019 сыллаахха сылдьыбытым. Румыния Европаҕа буолбута Казахстаҥҥа дии. уонна уонна Казахстаҥҥа мир буолбут. Үчүгэй күрэхтэһиилэр этэ. Казахстаҥҥа үчүгэй баай этэ. Европаҕа эмиэ үчүгэй баай этэ. Барроуза олох хордуулар этэ бата дьоннор. Аа, иннигэр кэннигэр да олох. Аһардыбаттар. Суох да диирин туһунан аһынан олох кэлэн хаацка түһэллэр этэ дии. Бу үчүгэй баайтык туох кочергалаан тахса сатаабытын аттаһытан тахсаалла. Хат нолга буола оҕуста да уже счет. Абатгаджилаахха көһөбүт да ыҥырдылар. Ыҥырдылар дии, ону бохааһа. Хайа бу туох буолла? Мин который кэлиэм этэ. Аран қалын. Хаха, шеше. Магомедов Монгуш. Ренат Апшев Крым, Ахмед Шахбанов, Дагестан. Ким Азгаджи азиаттарга иһин ыарырҕатар дуу диэххэ. Көрүөхпүт да блин Монгуш хайдах киирсэрий? На ковре А победил Магомед Магомаев, Брянская область. Приглашаются Хада, шөп байды кете. О, чисто тувинская кете. Стиль. Дere, кыбаалылар. Креска холбуһата. Ха, холбоото дуо? Оу! Кыбаал, 4-0. Билигин олох тохтообокко үлэлээтэҕинэ тугу эрэ таһаарыан сөп эбит Монгуш. Абаскадьы олох уһуктубакка сылдьар дуу хайдах дуу или ити олох коронката уоттаан атахтыыр. Ыһырдан истилэр ол бэйэтэ бэйэтэ киристи сатаата Оксана Көтүккигэ Дьэ тувинистар ынырыктык уһугуннулар, уолаттары хаһытыыллар. Кежик утаралахтаан истэ. Биэрбэтэ. Дальше тохтоото тохтообокко. Ахсаан түөрт түөккэ. Быстан эрэр дуу, хайдах да киһи монгуш. Базгаджи Магомедов. 4-4, да? Ол бу хвата кинини кытта тустубут хвата ынырык күүстээх дииллэр дии. Аа, хвата күүстээх этэ бэгэччэҕэ. Ынырык күүскэ тутар дииллэр. Күһүнэн, хара күһүнэн ити бэгэччэхтэртэн тутан хайыр перевод оҥорон иһэбилииргэ. Оттон олох киирэн кум-хам тутан биһээччи дии уолаттара, тушалаан биһээччи дии кирдэ киирээт. Олох борьба на руках ынырык буола турар диэки өттүттэн. Эрэ манна көмүскэниэн наада. Тулуйуон наада, сэттэ күндэ. О, бар дьон. Время, Время время. же. Виннер еще байтик бериме бериме диэн хаһытыы бар. Бериме бериме бал бериме. Раута төкке. Манна друг шөйдү хобаута. Оо, кебет таһыллааллыбытта. Аа, иннар арай ортотуттан эбите болар. Икки түстер гитиэте эбите ду. Инник ошибкалары иһин биир оҥортуур дии. Абасгырдьы. Магомедов де. Аха. Аха. Ити итинник моменнары туттан кыайыахха сөп баһыла Абасгырдьыны. Ой, Абасгырдьы бииргэ төрөөбүт убайа секундаанныы турар. Ким бииргэ олороллор диэн кэпсээбитэ Абасгырдьы. Убайа хонтуруоллуур. Мин утуйарбын, сарсыарда уһуктарбын, иин бартын хонтуруоллуур диэбитэ туга аһыырбын. Системный, системный подход оҥорор дии. Аһа, тугун дисциплинатын көрөр уонна мотивациялыыр буолна характытыгар сылдьар. Ата бу Абазгаджи Магомедов кимнээх аймахтара дии? Хабиб Нурмагомедовтаах. Аха, ити Абдулманап дьарыктыыр этэ батта. Кыра сааһыттан эмиэ дьарыктаабыт этэ батта. Улахан уровеньҥа сылдьар дьону кытта тэҥҥэ сылдьар буолан били ментально даҕаны кэҥиир буола киһи быһыытынан. Аа, конечно, оннук буолла. Ыраах сааммыт аҕыс түөккэ утар үчүгэй баайдык утара хамнанар ээ бу Кежик. Оҥуш. Халайахтаабыт быһалаах дуу, туора атаҕын травмата ыалдьан эрэр дуу. Аа, кыратык хайыыр ээ. Тугу эрэ Саднийдыыр ээ кыратык. Үчүгэй баайдык туора атахтаан көрдө. Ньоҕойдоһон биһиэн наада буолла икки мүнүүтэ дойдутугар. Андрюк Шөдүк атахтаата диэни. 10-4. Уже уверенныһын ылаас битке. Партерга дөрлээбэтэ дьоҕо. Аа, бу атаҕын травмата. Атаҕа ыалдьар эбикки. Приглашаются борцы весовой категории до 70 килограммов. Ковер центр финала. Виктор Рассадин. Дьэ, Рассадин киирдэ дии. Өскөбүөргэ. Макс бардын да. О, Макс тут ханнара кылбарыйбыт быһылаах. Аамай туох кэмитиэтиэн. Барбын барбын. Ээ бар эбит. Өскөбүөр холбубут да. Өскөбүөр. Капруноптаах Рассадин киирэн эрэллэр. Кэлэ иликтэр пока. Күрэххэр аа Ыҥырбыттара. Ыҥырбыттара. Аа. Киирэ иликтэр. Иһитэр күрэххэй? Дэрэ. Мына звугун иин хайахаччаҕа. Раза манна көһөрөххө. Э, бу киирдилэр дии. Дорогов Виктор Садин Константин Капрынов Бэйбит уолтар Саха эрин бөҕөстөрө тахсан тураллар. Капрынов Тарскайы кайда табылаахта. Иккис буолбута, Потаповка хотторбута. Ой, сен отобда. Бу чемпионат города кыайбыта Капрынов уверенно олох. Возгаджи олох сухуй туохтук кыайда быһыылаах чисто технически уон баалынан. Э, кыайа илик эбитти. Көбүр сууга хайдаар эбит. Сөбүлээбэтим. Сөбүлээбэтим. Естественно бэ. Манна турар Звуга да. Бу үчүгэй эбит. А, бу Дэрэ буолла. Ама! Аны курбааннах таханыр. Ата бу кэннэ көрүөхпүт. Ити элбэх үчүгэй күссилэр инник буолуохтарын сөп. Бес көбүөр буолан. Манна Виктор кайра буолуо, сэрэйдэххэ. Виктор Санин. Еще баадыга тахсаата. Константин Капрынов. Өссө хамнанна биэрбэтэ. Уоттар олох куоска курдук киирсэллэр Капрынов иккис хвака оҥорон баран сылдьабыта да. Биирдэ кыайбыта да. Билбэтим аны. Точно билбэтиим. Его соперник боец в синем трико Константин Капрынов. Он также представляет сборную команду Республики Саха-Якутия. Капруновка иһирэтии биэрбиттэр эбит. Секунда. Еще баадыга тахтыыр. Пока ким да тугу да биэриэн баҕарбат. Биир баҕар садиҥҥа көбүөр таһыттан таһаарбытын иһин ахсаан икки нуулга буолла. Биир мүнүүтэ хаалла бүтэрэ. Секкивал. Ахсаан түөрт нуулга буолла. Приготовиться Владиславу Валеву, Самнат Бадыев-Мамадов. На ковре Е победу одержал Ахмед Шахбанов, Республика Дагестан. Эрэ бастакы период бүтэ оҕуста, түөртүн уолсаанна. Егор турар. Егор. Егор Терентьевич Пономарев таххан турар. Константин Капрынов личный тренера. Хада форма форма чаҕылхай дикидит. А? Айрон дьэ. А, онньута Иван Иванович Дмитриев уонна бу Артур Константинович Константинов Артур секунданный дьаллар Асадин Витяҕа. На ковер Е приглашаются борцы весовой категории до 92 килограммов. Лелюкаев Руслан, Кабардино-Балкарская республика, Шарипов Магомед, Республика Дагестан. Ана икки тыһыынчаны куоһуртубуппут да. А? Көрөөччүлэрбит икки тыһыынчаны аһартыбыт. Жесткай дии, икки тыһыынча Бу повторная атака Иван Витя икки баллга. Оксана уже алтан улга буола оҕуста. Бэйэбит уолаттарбыт тусталларын уже с комментариев да көрөбүт ба. Бэйэҕит быһаарсын диэн баран. Бэйэҕит быһаарсын уолаттар. Главное еще үрдүк Рамованы эрэ диэбит курдук. Еще баайдык Подготовится Кирилл Корнеев, Кемерово, Анзор Закуев, Республика Крым. Оп. Ылла. О, биир баллга Костя Капрунов. Иккини көрдүүрдэ Костя. Дьэ ахсааммыт алта бииргэ олохсубута. Шараев хоттордо диэбиттэр. Шараев хотторбута. Шараев Ханна көрөҕүнүй Макс ити? Чатка Комментарий көрүөллэр да? чатка хоруйаллар дии. Көстүөт уже хотторбута. Хаһыс эрэ счеттара? Ол ол билбэтим ээ. Шараев мен хотторбута буоллар. Иналбек Шириев диэн тохтоотой. Ол Иналбек Шириев хоттордоҕой. Манна тугу да суруйбатахтар дии. Ата манна эмиэ даҕаны Шираев 10 9-10 кыайда диэбиттэр. Шираев Шириев Шириев Куйаллара буолуо дьоннор баҕар. Оннук эбит. Дьэ ол кэмҥэ Виктор Рассадин аҕыс бииргэ ахсааннаан күрэйдэһэр бу бүгүн күннээххэ иккис схватката буолар дии. Константин Капрынов уже үһүс схватката ол курдук бастакы курукка кини Боровицкай диэн Бурятия күштээх бөҕөһүн кыайбыта уонна иккис курукка Салчак диэн Тыва бөҕөһүн кыайан баран бу үһүс курукка Виктор Рассадинга таххан сабырыйтаран иһэр. Виктор Рассадин 93 сыллаах төрүөх, 28 саастаах, бэйэтэ Орто Халыматтан төрүттээх, тренера Иван Иванович Дмитриев буолар. Кубок мира 2019 сыллаах кыайыылааҕа, 2016 сыллаах Лос-Анджелеска иккис миэстэлээҕэ. Уонна биир хаамар ситиһиитэ Ярыгин чемпиона дии. Аха, Ярыгин, Ярыгин чемпиона. Бу кэнники кэмнэргэ кимниин икки төгүллээх Олимпиада чемпиона Роман Баласовы кытта күүскэ үлэлээн бу физикатыгар эппит дии. Корпуһун усайынан күһүрдүбүт. Онтон школа ыллаҕа дии, Геркеримская школа илиигэ үлэлииргэ. Өссө баал. Аҕыс аҕыс түөрт Улахан хардыы диэн. 8-5. На ковре С победил Виктор Рассадин. Дьэ, Виктор Рассадин на четвертое. Эрэйдэххэ Азнаур Таваев тустара Володя Ныска курка. А, блин, Таваев туста таххарда. Блин, Таваев тахтастаҕа. Таваев кисе сылдьар. Турун иһэр эбит. Уже Оннук эбит. Таваев, Баркакадиев тенки. Астрахань уолайбата. Астана диэн көрө. Казахстан Казахскай была хамайгынныр дии. Оннук эбит дии. Оннук эбит дии. Аа, хата хата дьаһанаатыма. Астана уола туста сылдьар дуо диэммин. Казахстан. Астрахань буолар була. Баракакадиев. Да, биир баал. Ол топ парынан кисе сылдьара бу Астрахань уола. Баркакадиев диэн. Онтон эмиэ Дагестан буолуо дии. Аа, эмиэ оттон Кавказ, Кавказ уола точно. Атын регионтан эмиэ тустар була путевкалан эмиэ. Ага. Списка муораҕа турар. Уу, бэйэтэ да хааллыбатта. Эхо. Э, дьигинэн бэйэтэ таҕыста. Итиннэ билин челленджтааннар хайыахтара. На ковре Б победу одержал Абдулла Ахмедов, Санкт-Петербург. На ковер Б приглашается Кирилл Корнеев, Кемерово, Анзор Закуев. Дьигинэн челленджтэһии да баар. Баал баара Баркакадиевка. 7-5-кэ буолуохтаах этэ счет. Рассадин үһүс куруккача кимниин кисер буолла диэн ыйыппыттар. Бу кыйбыттарыттан да. Бу Таваев биһиэхэ баар этэ да эмиэ биһи өттүбүтүгэр. Таваев бу билигин аныгыскы курукка кыайдаҕына да кыайара буолуо дии Рассадинныын тахсар. Э, эмиэ үчүгэй киси буолар буолбут. Уонна биһи анныбытыгар буллаҕына Кашумов баар өссө. Кашумов Эрэйин көрдөххө четвертьфинал, полуфинал арай этэҥҥэ буоллаҕына Таваев, Касумов буолара буолуо. Тоҕо? Рассадин Касумов Хо-хо, мин арай бастаан Таваевы кыайар, онтон Касумовка таххарбы. Ай, сөп сөп. Четвертьфинал Таваев, онтон полуфинал Касумов. Окей, хата хата буолла дьаһанаатын. Тут уукулан эрэр диибинэ. Шакирийеп жестко бытыгынаппыт. Ээ, ким эбит аатын эбит. Оннук бырыттаах киһи Таваев, Баркакадиев. Дьэ бу 1/4 финала Рассадин Таваев олус интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Хайаан даҕаны баар буолаарын доҕоттор. Бары ыалдьыахха. Уонна дьэ билигин Асем Потапов. Ол иккилэр Ньургун Сергиммит хаһан киирэрэ буоллар Магомед Курбанов тустубут эбит диэтэ оһон иккигэ. Биһи Яковы куоттардыбыт быһалаахта. Ол алтан биирдэр алтан биирдэр түстэлиттэрэ. Э. Мия тустуу күрэхтэһиитэ маннык Машака курдук ити тугун таблону таблицаны это тугу билбэппин этим таблица турнирная таблицаны А мен бу стрим оҥорор буоллахпына бу турнирная таблицаны наар хайаан распечаткалаан тутан олорор буолуом. Таа хаһан стрим оҥорор буолаҕын? Оттон YouTube канал оҥорон биэрдэххинэ оҥоруом этэ буоллаҕа. Спокойно хомуйаҕын ба. Тыһыынча фаворитааччы хомуйуоххун наада. Уонна уже стримныаххын сөп. По-моему, оннук этэ быһыылаах. Дуо? Мин бу стрикти хатаабытым дии Олимпиаданы. Ону бартыыр блоктаан испиттэрэ дии Олимпиаданы көрдөрбөккө. Олимпиада туспа тема. Онтон бу баларга хайан сөп. Манна стримныахха. Хабус ким таҕыста дии? Шираев көрүөххэйин эрэ. Дера. Шираев да. Пэнь. Таҕыста да маарын. Кыһыл Шираев потохта. Кини кини. Көхсүттэн кини курдук. Аа, кини эбит. Кини кини диэбит. Айсен Потаповы дьиҥинэн көрөр киһи үчүгэйбэт буолуо этэ уонна ол кэнниттэн Исраилка сумалыы дии. Шираев, Шириев диэн уота тусталлар били. Шираев, Шириев. Дагестаннар эмиэ олох тэҥ тэҥ пайсыба киси олороллор. Урбан Шираев бэйэтэ 99 сыллаах төрүөх, 23 саастаах Дагестан бөҕө буолар дии. Сүрүн ситиһиитэ 2 сүүс сыллаах Европа чемпиона. Школа имени... Элбэҕи бастаабыта да? Аха, школа имени Батыровых дьарыктаммыт уол. Европаҕа финалга Ньургун Скрябин кыайда. Биһи буолбутум. Ньургун Скрябин ол Европаҕа айдааннаах Исмаил Мусукаевы кириэскэ ылан куттарбатаҕа. 10 ахсаанынан кыйбыта быһыылаах дии. Аха, 10 кыйбыта. Шараев элбэх саха уолун кыайбыт уол буолуохтаах, но кэнники Виктор Осадин Ярыгиҥҥа кыайан турардаах дии. Ярыгиҥҥа кыайбыта бүтэһигин. Ата Шараев олох ол кэннэ үчүгдүк хайыы илик курдук этэ, мин көрөрбүнэн. Өрүттэ илик олох. Ну, в себя не пришел еще дииллэр да нуччалыы. Эдэр буолла дии билигин дии. Обычно били эдэр сылдьаннар выстрелили гыналлар, онтон кыра тохтобул буоланнар дии. Кыра спад буоланнар, онтон эмискэ хааччылар диэни. Андрей ыһыы-хаһыы буолла аннары Винис тута сылдьар быһыылаах. Эккэ олохсоһун. Ол биэрэ илик пока тугу даҕаны. Халла все-таки шерир. Дөрөс накатка тардай курдук буолла дии. Бу онно Айтал мин туох диэн замечайдаабытым дии. Бу быраабыла уларыйыаҕыттан партия үлэтэ ынырык күһүрбүт дии. А, партия үлэтэ жесткая, аха. Партиярга олох олус күүскэ үлэлиир буолбуттара. Элбэх баайны быһаарар буолбут. Уонна ити туох дии? Ити крест тугун уларыппыттар дии. Ити ыраатта маннык этэ дии. Ол не полностью эргиттэхтэринэ биирдии баал биэрээччилэр дии. Олорунан бистэххэ хайаатахха. Билигин хайдах баар эргиттэххэ иккини биэрэллэр дии. Ол иһин эмиэ да шанс курдук. Накатка эмиэ урут оннук этэ бутта. Били илиигинэн үөһэттэн тайанан бардаххына биир баалы биэрэллэр иһин өйдүүгүн. Онно билин бартын икки баал гына испиттэр эмиэ үчүгэй баҕайы. Уонна ити бу кэннигэр тахсыы икки баал буолбута олус үчүгэй дии. Урут биир эрэ баал этэ дии. Биир баал этэ аһара. Үлэлээн үлэлээн биир эрэ баал. Уонна өссө туох удержание диэн баар этэ дии араатта партерга. Аа, накаттыы таҥын удержаниелаатаххына өссө биир баал биэрэллэр. Аны удержаниелаабаккаҕын эрэ эргиттэххинэ биэрбэттэр этэй. Хас төһөтө да эргит баалыһы охтолор диэн. Нариман оннук сөбүлээн кынар этэ. Накаттыыр, онтон тута сытааччы дии. Онтон эмиэ накаттыыр, тута сытар 6-0 буолааччы дии. А, Нариман Исрапилов дьэ. Европа чемпиона. Нариман Исрапиловы кытта биир дьарыкка үлэлээн турардаахпын һэ. 2009 сыллаахха Сочи куоракка атлерга тест база бар дии. Весна диэн ол онно. Эмиэ олох ураты тустууга этэ. Эмиэ эмиэ класстаах. Атахтан ынырыктык үлэлиир буолуохтаах, атахтаан баран. Аа, миин онно На ковре победил Гусман Шахкириев. Эрэ, блин, Шираев ситэн кэлэр дуһуох да көрүөхпүт. Ахсаан түөрт нулга. Марын бастакы курукка Шираев олох ыарахан балаһыанньаттан тахсыбыта дии. Аа, ол Хотторон иһэн олох сэттэ үгүндэ хаалбытын кэннэ үлэлээн ылбыта. Билин тугун даҕаны бартын бу билбитэ дьоло. хотторон иһэрэ туга суох улахан киниэхэ улахан куттала суоҕа буола билин аргаайдык ситиэх Аһа, этэрдии былааннаһан дуу. тохтоото. Билин көтө албатаҕына ситиэҕэ. Ынырыктык эриллэллэр дии ол. Дакассаан усталлар дии уолаттар. Аа, ол ынырыкта эриллэллэр дии. Высоттан тахсан буолуохтар ол. Бэттэн ылыах курдук диэсэ. Инник. Хайа, хайа. Атаҕын хайа туһалаахтаҕын диэн. Э, Бу Курбан Шараев тренера Махмуд Магомедов диэн эмиэ улахан тустуук, Европа чемпиона эмиэ. Бэйэтэ Азербайджантан иин тустаадьыбыта Аха, Азербайджантан Европа чемпиона буолбута дии. Чууча диэн посадтаах. Это эти туох иин арыйбыта батта билигин спортивный клуб «Искра» диэн. Эй, ол кини клуба дии. Аха, бу Шараевтаах иин баалларына уолаттары инник поддержкалаан, хамнастаан, күрэхтэһиигэ ыытан спонсируйдуур иин. Аа, бэт эбит, молодец, үчүгэй хамнаныылар диэти. Аха, хас да уолу ылан бэйэтэ мотивациялаан ол күрэхтэһиигэ дьархайыыр. Кстати, Махмуд Магомедов ол чуча бай аймах үһү. Вообще, Аа, Дагестаҥҥа. ити туох туохтар дии, Умахановтар дии, Батыровтар, Умахановтар бары. Аа, ол иһин инник үгүлүүр хайыыр А, два кинилэргэ. балла биэрэллэр да Хайда? Иккини Үт биэрдилэр да. бал, Э, үт түөрт бал балл биэрдилэр. Атын үөһэттэн мин көрдөхпүнэ үөһэттэн көрдөй. Чекке Үт бассар бал Тиэрэ курдук баран түстэ, Шериев дьигинэ. биэриэххэ сөп. Э, иккини эрэ биэрдилэр. Кини биэрдилэр да. Итиэн хэп була. 4-2. Шамиль Мамедовка майгыннааннар дии бу хайда эрэ Шериев ыраахтан көрдөххө. Шамиль Мамедов тугу эрэ таһаарара уо дьаһаныыбын мин. Рашидовы кыайан бистэҕинэ соһуйуом суоҕа. На ходу сылдьар бу билигин. Рашидов Олимпиада кэннэ сынньана сырыттаҕа дии пока. Олимпиада кэннэ тута илик. Олимпиадаҕа Тогура ол үчүгэйдик кыайбыта дии. Аха, Тогура грамотного. Вроде бы кимиэхэ даҕаны кыаттарбат киһини Гаджимурад Рашидовы үчүгэй баатык кыайан финалга тахсан кыайан Японияҕа Япониялар кинини былааннаатахтара иэло. А, кстати, о, проекторы бар. Это Тогура. Битэ алба дии, эмиэ. Хокку алба дии. Эдэр дии, блин, ханньана сылдьара буолуо, дальше тустара буолуо. Хигучи, например, Рио кэнниттэн тохтооботоҕо дии, иккис буолан баран. Иккис буолбута ол иһин. Баҕар ол иһин тохтооботоҕо буолуо. Бастаабыта буоллар эмиэ тохтообуо этэ баҕар. Сынньанан толкуйданар ба. Отогура биһи футболкаларбытын ыыппыппыт. Айран футболкалара Отогураҕа. Саха сирэ олох сүүһүнэн хакастаабыт этэ да? Бастаан буллаҕына аҕыйах кыра партияны ыыппыппыт, ону олох сөбүлээн аҕай кэппит этэ бэйэтэ. Сахалыы футболканы уонна били бэйэтин мөссүөннээх туохтары хамаандатыгар биэрбит этэ. Массажиһыгар, тренерыгар туохха Инстаграмҥа таһаарааччылар үчүгэй баҕатык кэлэ сөбүлээбиттэр этэ. Оттон биһи кинини кытта бэйэтин бэйэтэ биһиэхэ таххыбыта сибээскэ кэпсэтэммит хайааммыт 90 футболканы заказтаабыт ону бу санкциянан сибээстээн сатаан барбакка турар. Ырытык хакастаабыт эбит баттах. Ол школалаах тутуохтаах дуу, ол бэйэтин дьарыктанар залыгар түгэрээри гынан баһылаах. Хамаандатыгар, бэйэтигэр, үчүгэйгэ да кэтэригэр, дьарыкка да кэтэригэр кэтэрбит. Оннук аана ол футболкалары ыыта таарыйа диэммит ити Петр Семенович Павлов кинигэтэ баар дии «Покоривший Олимп» диэн төрдүс издание ол кинигэни эмиэ ыытаары бэлэмнии сылдьабыт. Онон Японияҕа хайдах сээкэйи ыытыахха сөптөөҕүн билэр дьоннор көрөөччүлэр баар буоллаххытына оһуобай буолуо этэ бэрт баҕайы ыыта оҥорорбут буоллар. Через, через Владивосток хараабылынан арай. Ол оннук эмиэ ыйыта сылдьыбыппыт, Японияҕа олорор сахаларга эмиэ тахса сылдьыбыппыт. Ону хараабылынан пааһынай диэбиттэрэ, барыта изымайданан хаалыан сөп диэбиттэрэ. Малыш вообще барбат диэбиттэрэ. Пони Экспресс индиан хох погода Япония. Билэр хайдах эбитэ буоллар дьэ. Америка американскай туох. Докумуон иин кэлээччи ити виза иин Америка киэнэ онон. Наһаа да өр хайаатылар тустарбыт сайдылар буоллар. Сайын хаалаһан буолар. Бу челлендж уһун баҕайыта хайырди. Устинов Герман тустаһа дьарабит ол. Оннук эбит я. Устинов Гермаммытын көрүөххэйин. Тугинеһы кытта тустаһа дьар. Бэбит уолбут тустан еще. Бу Бады Устинов диэн. Бады диэн уолбут тустаһа дьарабит. Ол туох эмиэ көстөр эбит дии. Ким биир, если что. Аа, оннук эбит. Ата бу табыгастаах хоос камера буолан биэрдэ бытта. Аа. Эра Герман манна кыайан бистээнэ Россия 16 иһигэр киирэр күүстээхтэргэ. Счет бааһыннаныы буолла. Герман Устинов бу кэнники сылларга ыйааһынын олус күүскэ эбэн билигин олох 79-ка таххан тустаайдар дии. Үчүгэй баай көрүҥнэммит бу эт-сиин бөҕө. Мощь өттүгэр үчүгэй. Ити бэйэтин балаһыанньатын эмиэ көрдүүр. Ол бэйэтин балаһыанньата дьэ. Ой, 4 балла. Эра лампочка. Лампочканы көрдүбүт. Наконец-то. Дьэ. Уоту уматта болар да. Аа, уоту уматта уматта Ол ким Яков Павлов тустаһа дьэрди Оренбургская область буолта. Уолаттарбыт олох итинник бары тэҥ-тэҥҥэ да. Яков Павлов хотторон иһэр быһалаах да, ол бурят бөҕөһүн кытта тустаһа диэн быһалаах. Аа, Ананда да Шиептин тустаһа дьар быһалаах. Снова хотторон иһэрди. Герман Устинов мин көрдөхпө хаһааҥҥытаар да үчүгэй соҕус туруктаах кэлбит дии бэлэмэ. Тыынара эйин үчүгэй курдук. Мин диэн кытары бэлиэтии көрдүм. Аһаа, обычно хороҕор функционалката хайааччы. Билигин буолуох үлэлии аҕай сылдьар дии. Бастыы куругар аһыллаабыта үчүгэй баайдык. Ити бэгэччэҕин контроллаама сылдьар дии. Эн чувствуйдаата баһылаати бастакы лампочка интэн ити балаһыанньаҕа уже киирэ илик. Маарыҥҥы бастакы куругар тустубут киһитэ элбэхтэ киирбитэ дьиҥинэн. Аны киһитэ күүстээх хоҕус буолан дуу, эмиэ мащатынан арыый туох хоҕус буолан биэрбэтэҕэ дии. Уһун иин хоҕус этэ дии. Это ыарахан хоҕус буолуо эргитэргэ. Бу даҕаны киһитэ олох на порядок выше дии. Төбө оҥорнаан уһун, төбө оҥорнаан уһун быһыылаах. Бастакы түһүмэх бүттэ, ньууга ахсаанынан Герман Устинов инники сылдьар. Дьэ, ким Яков Павлов атахтаабыт эбит ол. Картык анараа көбүөргэ көһөн олорбут дуу? Макс картык көһөбүт да, Яша Павлов таха. Яшаны олох көрдөрө иликпит дии. Бу Яша Павлов туһунан кэпсээн аһардаҕым да, үчүгэйдик билбэт уолум эбит. Ээ бу туох диэххэ Яша Павлов туох бэйэтэ Томпо улууһуттан төрүттээх бу республикаҕа эмиэ числе лидеров сылдьар республиканский күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэр, всероссийскайдарга миэстэлэһэр. Ону ити Приволжский федеральный округ диэҥҥэ бу үһүс хаһыс тыһыбын подряд бастаан бу Россияҕа тустар быраабы бар наһар. Челлендж. Аннандааҕы бердилэр. Бииргэ төрөөбүт убайдаах Егор Павлов диэн эмиэ тустар этэ иһин үчүгдүк. Аха. Эйбити. 61 килоҕа бу соҕотох хаалла дии. Акылартан. А, соҕотох туста сылдьар. Бу Ананда Дашиев иһин сэттэҕэ тустар этэ эмиэ. Бу Дальний Востокка биһин сэттэҕэ кэлэн хаһыс эрэ буолбута ээ, үһүс иккис да буолбута. Ну бу алтын бииргэ таххан туста сылдьар дии билигин. Эмиэ уһаан хаалла да. Аа, ол кимнээх туста сылдьаллар эбит дии. Шираевтаах киирбиттэр эбит. Эрэ Германмытын көрүөххэ оччоҕуна до конца. Германы көрүөххэ ол икки көбүөр көстөр дьонно. Э кэллэ кэллэ. Судьуйа кэллэ. Ким кэллэ? Судьуйа кэллэ диибин. Герман алта бииргэ оҥорбут. Аа. Стеннаах камераларын көрүөххэ онно барыта көстөр дии. Маннык турдун. Хайа бу судьуйалар тугу эрэ мөхтүлэр да Германы. Аа, тугу эрэ жесткайдаабыт быһыылаах диэн. Германы бары билэбит, кини олох до конца тустар. Сэриилэһэ киирэр көбүөргэ. Оннук курдук аһа. Аһар олох шуунга этиһии, охсуһуу олох жесткай буолааччы. Шираев үлэлиир да үлэлиир оҕо. Жесткий характер диэх хаlan. Хала ыртык киирдэ Шираев. Вот духовка. О, он 16 буолбут, 15 күн хаалбыт. Шираев. Шираев буолуох. 10 күн хаалбыт. Кайдаана билин. Хайа Ылар буолла. Ылла дии. Ылбат, ылбат. Ылла, ылла. О, биир баал инне. Биир баал. Ылбата, ылбата. Ылбата. Маарыҥҥы ханнык эрэ көрөөччү суруйбут этэ Шериев кэйдэйэн пророктаабыт эбит да. Аха. Ата итиннэ тэбэтинэн таарыйда. Биэрдилэр ди көрүс. Ха? Аны биэрбиттэр ди. Хэс. Ай хайдах тикки хуата. Биэрбиттэр ди бүтэһиккэ ити үс точка турда ди. Тэбэтинэн таарыйда ити көбүөр кытыытыгар. Аха. Та блин эмиэ орбаа челлендж-тахтара. Анна рекорд буолуо блин. Чэ бу устина Гермаммытын көрүөххэ, уолбутун ыгадьыахха. Герман Устинов бэйэтэ Амма улууһуттан төрүттээх. Амма улууһуттан төрүттээх бэйэтэ. Устубута эмиэ олох ыраатта. Эдэрдэргэ Россияҕа миэстэлэһэ дьуута дии. Иккис, иккис буолан Европаҕа тахха сылдьыбыта дии. Аһа, Европаҕа хайдах устубута этэй? Европаҕа таххан за, э, за третье хоттобута быһыылаах. Ынырыктаахай киһи буолдура көрө илиилэринэн илиилэрин өйдөөн көрөнөр хайдах курдук киирсэллэрин. Дьэ, манна Герман экзамен наада манна бырахсыбакка. Грамотно довести до конца хаалан турар. Аа, итиннэ лампочкалаабаххайын. Так, Он күндэ хаалла. Оо, улахана. Аныр такаллаах киси буола турар. Били көрөргө боростой баайы курдук дии. Вроде бы просто мээнэ эмиристэх дьаллах курдук а так иһирдьэ киирдэххэ олох киһи илиитэ быстан хайаан били бэгэччэҕин иһин үчүгэйдик туппат буолан хааларбыта. Аа, оннук буо тугун атаҕын тураалар тугун барыта көмөйүн хатар элбэх буолла. Дьэ анан анара көбүргэ көмүөххэ эрэ көһөх суохха Яков Павлов көбүөрүгэр баччааҥҥа ыллы маарыҥҥы челленджтара быһаарыллыбакка тураллар дии. Илик. Кэттиттэн челлендж эбит, короче. Герман кайда. Герман Кириллы Абделевта. Одна восьмая киирдэ Герман. Одна четвертая киирдэ. Маннык көрөх Э, да? Шираевтаах эмиэ көстөллөр. На восьмаяны астаха. Э, Малик Шаваев, Крым. Одна Аҕыс күҥҥэ восьмаяны. киирдэҕэ дьаччаҕына. На ковер С приглашаются борцы весовой категории до 61 килограмма. Червен Тавитов, Москва, Ахмед Идрисов, Дагестан. Давидовтаах Идрисов. Одна четвертая аллара алтон бидерге уже буола турар эбит параллельно. Э, На ковре С 1-4 финала. Встречаются Червен Давидов, Москва. Арабидзе тустубут эбит дии. Нодар Арабидзе. А, Надар Арабидзе Олох. туркуттан баар дии. Кырдьаҕас. Кырдьаҕас олох уруккаттан бары. Икки тыһыынча уон алтаҕа уже возрастной курдук этэ Ити Улан Удэҕэ ааспыт Россиян ыртык тустубут ээ. Болтуевы эҥ кыйбыта дии. Бэһис Дьэ. буолбута. За третье тахыбыта дии. Ширээптээх быһаарсан Путевкалаах бүтэрик ол кэннигэр тураллар көрүн о. Оо, сылдьаллар. Бу икки бал Шираев ылла диэн бу хайаабыттарын оспаривайдыы тураллар. Три точки таарыйда таарыйда баар иннэ. Түөрт баар да, тустуу профессионаллара эһи билээбиппин. Туох диэн баһаарабыт? Челлендж выигран диэтилэр дии. Айы, Шериевке биэрдилэр да. Аме, да? Көрөн ол халлаан күөх челлендж туох request эттэн да. Челлендж request эттэн. Ол ата туох диэн эбит буоллар да. Рассмотрение якутук. Челлендж lost или челлендж win диэн тахааччылаттан Айтал мин көрөбүнэн Америкаҕа айан баран кэлбитин элбэх баҕалаах дии. Аа, тэһин сылдьыбытым аа. Бэстэ Тылы сылдьыбытым. өһү тылы өһү төһө билли. Разговорныйга кэпсэтэбит һин үчүгэй. Нормально. Билигин Америкаҕа сахалар һин элбээннэр ити Батас Верховцев, Саргын Данилов иһин буолан үчүгэй баҕайытык дьалла баһылаа бу. Аҕыйах күннээҕитэ Ыһыах ыһыахтаабыттар буолан ааспыта дии. Аһаа. Америка Ити сахалара Сан-Франциско таһыгар сэргэлэр бааллар дии хахабар кэннэрэ. Э, Онно наһаар ыһыахтыыллар сахалар. аа, Турукуттан иннэ сэргэ турар. Ыраатта туруорбуттар этэ хахабар бары. аа, ойустар. Сиэри тому тутуһар дьаллара хайҕабыллаах. Чараах курдуга дьоннор. Чара бу Яша угар оҥоруон наада. Икки биэскэ. Дьигинэн нормальная икки биэскэ. Үөскэ нормальный счет, аа, уонна бириэмэ даҕаны бар дии. Во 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 Во, Дьэ до конца. Да, ох көппөөххө манна үчүгдүк гына ылыахха наада. бу Яша Павлов Тарскайга эмиэ иһин үчүгэй түстүү туһалаах дии. Яша Павлов Тарскайга мин өйдүүрбүнэн өйдөөбөт эбиппин аа 65-кэ хайаһары 61-дээбитэ дуу Туораабыта быһыылаах а так Тарскай эдэр ыарахан күрэхтэһиэҕэ Оо, оннук да буоллаа дии. Лидердэр киирэн биир кругтаан биһээччилэр дии. А, үһүс буолбут эбит 61-гэ. Ээ, үһүс буолбут эбит. Петр Константинов бастаабыт, Дьулустаан Федотов иккис буолбут. Артур Ээ, арба оннук этэ, аха. Яша Павлов үһүс буолбуттар. Чэрэ Яша манна бох ылан биһэн соһутан бисэр. Турнир тахсан баран накаптыыр суох ханаада эбэтэр түөрт балга баран ханаада аҕыс Ээ, бүттэ. Контроллуу сылдьар киһитэ. Ити өр баайа сынньананнар. Аа, киһи инникке тэтимэ ынырыкка тэтим барар. Нара киһи олох. Хаҕаттан. Восстановись канал. Якоб кайтарда. Закуеп Чиркоев, ничего себе. Аа, дьиҥэ кисиво отырор эбит. Еще кисиво отырор эбит. Ничего себе дейді. Бу уолаттар туохха эмэ Challenge lost! Шараевка биэрдилэр дии. Шараевка биэрдилэр ладно лост. Тывалар уу дииллэр. Да, да, итиннэ баара баара. Туох да диир кыах суох баара иннэ. Но энник балаһыанньаҕа биирдии баалы биэрээччилэр дии. Икки баалы. Три точки. Хайатыннар даҕаны. Дара аныгыска курукка Это биһи уоттарбыт көстөр буоллар баҕалаах. Биһи уоттарбыт суохтар пока уонна. Тиканов. Возгаджи Магомедов кисэһдир. Муслим Мехтиханов. Ата, химби курбан шыра Уже одна четвертая буола бу алтуон биир киилэҕэ. Ол эбэтэр кыайбыт тустуук. Курбаҥҥа диэдилэр кыайыыны көрө. Курбан кыайда диэн буолла. Курбан ынырык тугун көрдөрө сылдьара характерын ньоҕойдоһо сылдьар дии Уже икки сыарахан схватката буолла дии. Аа, жесткай схватканы ааста дии. Да, мен хотору барар буоллум уолтар. Э, хастан? Это был чем скорее, тем лучше диэби курдук балаһыанньа. Э, түмүктүүр булбаппыт ча. Оттон, блин, кимнээҕи сахалар чугаһаабыттара дуо, ну, хотя бы биир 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 Ньургун Ньургун Сергин хаһан тустара буоллар. Ну, Ньургуну көрөхпүн эмиэ баҕарабын. Дьигинэн тоҕуһун иккилэр туста сылдьаллар дии. Блин, уже бу одна четвертаялар аҕалынан эрэллэр дии. Рассадин тустара чугаһаабыта улу. Ок, Исраил Касумов таҕыста Инар Кетиалы. Манна тустара булу, блин, Рассадин бу кэннэ. Манна күһэттэн көрөн туруххара бу элбэх көбүөрү көттөр. Пока чугаһатас. Дэрэ Исраил Касумов. Красноярскайтан тустар бөҕөс. Европа чемпиона. Бу эмиэ ынырык кыраһыабайдык тустар уол дии. Олох Аа, Исраил Касумов ынырык. Коско Коско курдук киһи аа. Высокий партерга туран эрэ уолаттарын тушевааччы дии. Ити хамнана, утары хамнана. Аа Оо, хаалларан барбаппын бо. Хаалларан бардахпына ким маны көбүөрдөрү холбуур? Холбуур киһи хааллар наада. Маннык хааллаҕына хатаммаппын. Бу шестериннаабатах көнө бу. Так, Айсен Потапов, туста илик дуу, Туста илик көтүтэн быһыылаах. кээстибит дуу. Баҕар көтүппүппүт буолуо. Кини Ата одна буо. восьмая Наһаа туста илик. көтүтүөхтаат эбит. Олох олох сразу киирэн туше барбыт буолла биирдэ көтүппүт буолуохпут. Инче кайды олорбуппут. Хорошо, хорошо. Двигайся, продолжай. Да. Ким бу кэннэ киирэрий? Сумахтаах кэлбэ кимнээх киирэллэрэ буолбат Аа, киниэхэ барар буоллаххыт дьэ. Спорт без границ. Астапааҥҥа. Астапааҥҥа миигиттэн эҕэрдэ тиэрдээрин. Астапаан диэн ити нучча диэ. Астапааҥҥа киирдэххинэ от Макса привет диэрин. Ура хал диэрин. Эстафетаны эйиэхэ ыытта диэрин. Э, бу кэнниттэн Косу Потапов киирэр. Хотя Потаповы көрөн баран барар буллам. Атын барыха наада диэбит курдук. Хассын бүгүҥҥү бэлэмнэнии түгэннэрэ. Организационные моменты. Тут мин стримнаабатахпына устуу бүтэ албат буолла дии. Ыстапаан көрдөрүө дии туохта ханарҕаатыгыт. Эбэтэр Бэйэм бэйэм стримнирим ду. Бу бар дии бу ВТВ диэн. Wrestling TV диэҥҥэ киирэҕит уонна бэйэҕит үчүгэй баайты көрөҕүт талбыт көбүөргүтүнэн. Туох да үчүгэй олох. Ким да мэһэйдээбэт. Бэйэҕит көрөҕүт. Талаһы дьаҥҥыт. Косумов хайаабыта, уһуктубута. Онон аһа хайаамаҥ миигин кидайдаата иҥин диэн суруйуман. Кими даҕаны кидайдыы иликпин мин буолуохха. Айкатыач. Айтал оҥоруу иттэн YouTube каналгар оҥоруоххун сөп буолаа дии. YouTube каналлаахпын эдьигинэн ону эттэ эбитэ буоллар. Бу Дискордунан дьоҥ оҥороҕун да? Үһү. Сам сбрасывай. Застаивайся. Рука на шею. Руки на Айтал оҥороро оруннаах бу. Устуга сыһыаннаах айан. Захват отдам. Локоть ставь. Ой, Исраил Касумов аҕыс нуулга оҥорохсубут эбит а? Ити өссө түөрт баал буолуохтаан биэрбэтилэр дии. Аа чистая суох быраҕыы буолла. Икки баал эрэ биэрдилэр. Айтал YouTube каналгын ыыталлар. Ким диэни? Пока биллибэт, тохтоон бу хатаатахпына оҥоруоҕум. Саха Олимп диэн атак. Дискорд Дискордунан хайыгын да Айтал. Аа, тобу Дискордунан Олимпиаданы кэпсии хатаабытым диэн. Онно туох баар тугунан бартынан холбообутум рутубунан тугунан бартынан олох. Чэ кытаатыҥ туохха хоруттарыҥ бары. Саха Олимп диэтиҥ да? Саха Олимп. Хас сурутааччылааххыный онно? Тыһыынчаттан таххара. Аҕыйах тула. Кып кыра. Да, ссылкатын ыытыам эрэ чатка бары киирэн хоруттараҕыт. Саха Олимп. Саха Олимп диэтэхпин баша даҕаны таххар. 39 подписчиктаах. Бу да. Быһалаах. Сахалин диэн тахсар миэхэ. Бу ыттым подпискатын. Ээ, ссылкатын ыттым көрүн. Манна прикрепляй диэмэри. Аха. Пока холбоон көрүөм оттон хатаатахпына көрдөрүөҕүм. О, 39 киһилээх прямой эфир оҥорбоккун ээ. Тыһыынча подписчиктаах буолуохтааххын быһалаҕата. Туора YouTube условиятыгар туоран тем бар быһалаат. Ээ, да, оттон көрдөрөр этим дии ааспыкка. А, да? Э, чоолор ирбит эбит. Үчүгэй эбит. О, Закуев кайда оттон манна Черкуеву. Маны көрбөккө бүүт. Лааҕылыы олоробут. Дьэ билигин кимнээх хайыахтаахпын? Балиев. 121 подписчиктаахпын. Ээ, да, очаатын ыыппыппын бытты. Пахай. Атын ыыппыппын прости гына. Бу Табитовтаах Идрисов уже одна четвертая тустаах дьаллар биир кыайбыттара Манна ким эрэ тахсар диэтиги патта билигин. Билигин Ньургун Сергин тахара буолуо. Манна дии. Хабу көбөргө да? Аха. Аха. Б көбөргө. Бу көбөргө аха. Дебет эбит. Турдум манна чо. А, хаҥас себе биир буолла да. Ничего себе. Аҕыйах этэ дии, 30 хас эрэ этэ дии. Чэ, мэйин. Аттаан. Аттаан, чэ. Аа, оннук эбит аа. Хөп эбит. Чэ, бу закрепляйдаатым, манна хоруттаран киирин. Писканың. Айталгы, айтал стримный этэй. Аты мин киирэрбэр 30 хас эрэ этэ, ол иһин тоҕо түргэнэй. Атын атын быһыылаах диэн аат. Соһуйан. А, 195 буола оҕуста. Айтал тугун үчүгэйдик раскрылкалаатын дии. Уже 200. Таныр блин хатаатахпына көрдөрүөҕүм мин. Айтал көрдөрүү, Айтал кэпсиэ. Дыгымар дыгымар Макс настройкалан. түргэн да хайырга. OBS установкалары OBS Studio диэн. Бу атын атыттар таҕыстылар дии. Аны Бу аты көргө бахар Көрөхөрө. OBS диэн установка быыбын да. Ага, OBS Studio. OBS Studio да. Ити Муҥкуевтаах ким Бальжинимаев таҕыста булахта. Икки буряттар таҕыстылар. Ага, ага. OBS Studio на компьютер. Икки буряттар көрөбүттэ ча. Бурятский дерби. Эрэ мин билигин оча настройкалаан көрүөм хөп. Ракетатора. Бүтүн биллэриэҕим. Алдар Бальжинимаев бу. Оҕолорго юношескай олимпийскай оонньуу кыайыылааҕа буолар. Аан маҥнайгы ыытыллыбыт. Уксе. Женя дорообо, Женя махтал. Саха сирин тустуутун туһугар автогруппа. Махтал Женя, улахан махтал донатын иһин. Махтал уолаттар. Төттө кылларына көтүрэ Тим срочно диэбит курдук. Биһалтарбыт кимэмили кимэри көрдөрөн баран түмүктүүр киһи буолуо этэ. Биһалтарбыт Ньургун Сергейин тахара буоллар. Ньургун Сергейин, Айсен Потапов өссө бэйэлэрин курдук көстөллөр. Радик Валерьев кэйдээрлэргэ. Бэржинимаайап, аһа, Баскаджига кайтарбыта, аһа. Бальжинимаев былырыын Бурятияҕа ааспыт чемпионат России үһүс миэстэлээх. Макс барыма бэйэлэри дыгыны тэрийэхтэрэ диэбиттэр. Эс хада дыгын дыгын ыстыбатахпына. Муну тугу устуохпунуй? Чемпионат мираны баран устубаппын ба. Чемпионат мираны стримнаан эмиэ не то было. Ээ, бу чемпионат России көҥүл тустууну этэбин. Дыгын оонньуутун баран атмосфера хабабын ба. Вайб үс хатын үрүҥ Бар тунах буолуохпут ыһыаҕа. Баран да хасын ыһыахха. Аа, баран бу. Дыгыны көрө баран. Дыгыны көрө барабын аха. Дыгын диэн биир олох кэтэһиилээх күрэхтэһии буолар. Оннук баҕаба. Бэйэтэ туспа атмосфералаах. Уонна үгүс уолаттары үчүгэйдик билэбин. Ол иһин баран көрөргө даҕаны интэриэһинэй Баанчаттан ыйыппытым баанча ханна эрэ барабын диэбит ол иһин баар көрдөрүөм суоҕа диэбитэ. Терраската ол суетаатыгар сылдьар быһалаах. Дыгын хасын киэһэ алта чаастан, өйүүн 12 чаастан. Паҥ. Оо! Суох, иккини биэрдилэр. Обратная он, еще обратная он, да. А так иккини биэрдилэр. Атаҕар түстэ. А, на два балла оҥордулар дии. Оҥордуй. Өссө билдэ оҥоруох курдуга. Эх, атаҕым буолбатта. Үчүгэйдик тулуйда бу Мукуев диэн уол ити бүтэһик Саха сүгүндэлэри. Якутия диэтилэр да, көрүөххэ эрэ көбүлдэри. Раз, два. Ыҥырбыттар эрэ быһалаах. Билим баар тахсыахтара. Мантан көрдөххүнэ, олуттары көрдүбүт. Манна кимнээҕэр тахсан эрэллэр быһа. Эһо. Курбанов Тапсиев. Курбанов Тасиев. Тасиев, Тасиев диэн. Манна туора реклама кэллэ. Асем Потапов таҕыста дииллэр. Мм. Асем Потапов Ханна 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 булан көрөҕө түс. Эһиги. Өлбүттэр быһалаах просто. Тахха иликтэр. А, ковер да? Өк, уол оҕото таххан турар эппиттэр. Айсен Потапов таххан турар. Верхоянский Шня бөҕөһүн бөҕөһүн тустуга. эр Инньэ гынан Айсен Верхоян Потапов Верхоян дуу, Эбээн Бытантай дуу маарын үгүс киһи манна Эбээн Бытантай диэбит этэ уонна Верхоянскай диэбит даҕаны дьоннор бааллар этэ. Мин Верхоянскай диэнинэн билэбин. Мин эмиэ мин эмиэ Верхоянскай дии саныыр этим. Буолла. Ото мин Эбээн Бытантай диэнин хаһан да истэ иликпин. Наар Верхоянскай эрэ диэнинэн билэбин. Тоҕо Эбээн Бытантай Верхоян диэн эрэллэр аа. эбитэ буоллар. Баар туох эрэ исигэ кидэх баар. А, бу старостиннар хоруйдуулар, Верхояннар. Алаата Верхоян ба, дорооболорун. Жыбы дешті. Точно жыбы. Старостин Старостиннар Старостиннар хоруйбут буолтарына точно дииллэр. Жыбы буолар. Юрий Старостин эппитин курдук ылынан биэбит. Аҕата Өктөөп. Бөтөн бөтөҥкөс диэн диэбиттэр. Саха жыбы жыбы. Айтал Макс каналыгар Раскруткала Айтал каналын диэбиттэр. Айтал каналыгар тыһыынча киһини хомуйдахпытына, подписка киһини хомуйдахпытына, Оннук Айтал аһа. канала стрим ытар кыахтанар. Онон Айтал каналын тугун бүтээһи өссө баар дуу А, бу ссылкатын ыыппытым. Ини закрепленный комментарийга сообщение бар ссылка он бу Айтал канал өссө чатка суруйдум. Айталга киириҥ, суруттарыҥ, Айтал стримны, мин билигин стриммин түмүктээри олоробун. Айтал хаггыы стримнээх. Баҕар олох үчүгэй стримнэри үчүгэйдик суруттардаххытына, баҕар хассын үүнүмэ стримнаан биһиэҕэ. Айтал зверь булла дии. Дыгыны Айтал көрө барара туһуоду. Ол чемпионат России кини стримнен сөп ба. Айтал дыгын көрө олорон да стримнен Да, Степан, Степанга привет тиэрдибиттэр, ону хардары привет тиэрдибит Степан красавчик. Степан трансляциятын төһө киһи көрө олороруй? Уолаттар уруйун эрэ. Кинини Россия барыта көрөрө буолуо дии. Нууччалыы саҥарар буолан. Ахлата элбэх русскоязычный буолан. А так биһи марын 2000 татах выппыт ээ. Степан кэлин киирэн көбүтүм тыһынча хетте үсүн киһи олорор. Кини үс тыһынча буолбуттар да? Уу, бошуна иди. Финалга полуфиналга Сербияҕа. Астын финалга вообще хайатардар 5 тыһынча ең болар. Оннук. Өссө биирэ буолуо. Тоҕо диэтэр биһи ыыппатахпытына көрөөччүлэр бары киниэхэ барыахтара. Вот өссө өссө биллэр. Ханна миэхэ ханныгар стримнааппар башы уонтан тахыбытыбыт. Ярыгиҥҥа элбиһи дьүүппүттэ. Уонтан таха. Ярыгиҥҥа буолмай. Сарин Виктор бастыгыгар. Молнияҕа подпискаланыҥ. Айтал Молния Оконешников. Элбэх буолай подписчига, Айтал подписчига. Үс эмиэ биохан киһи биллибит. 377 болду. Кытаатыҥ хоруйтарыҥ хоруйтарыҥ. Инстаграмҥа сахайыхха наада эбит. Хоруйтарыҥ диэн этиэххэ наада. Сен Потапов Саидов бөҕө үчүгэй баатыгар тахтаата. Пока 0-0. Биир балл ыллыбыт. Оннук этэ, сөпкө этэҕит ээ. Айтал үлэтинэн даҕаны сөп сөптөөҕө. Махтаал куйаах, махтаал. Бу манна кыайбыт бөҕөс одна восьмая, одна четвертая тахсар. Бу финал биир гыммыт аҕыһа буолар. Одна четвертая финала Рассадин Талаевтыын тустуохтара. Уксия, почти 300 сурутааччы буолбут. Сахалин ити ссылкаҕа киирэҥҥит суруйтарыҥ кытаатан. Кытаатан бары суруттардахтарына Айтал бэйэтэ эмиэ стримнэн сөптөөх буолар. Икки уол. Мин арарым иннинэ тиитабын бу. Билим булуохтара дии. Бу, бу киси кэнниттэн уже түмүктүүбүн. Баҕар Ньургун тахсыбыт буола Ньургуну көрөхпүт. Көрөххө эрэ Бастакы түһүмэх түмүгүнэн кинуга эн эһэбит. Никита Сучков да аллара аһатар. Оннук эбит. Муслим Магомаев диэн тустаах буолар эбит аа. Франк Чомизону кыайан соһуппута Коркиҥҥа итинчэ 18 19 туоллаах дии. Мин бириэмэ ыраата охсубут эбит. Да-да-да, еще, еще, еще. Ноги смотри внимательно. Вот смотри. Япон диэбиттэр Макс. Японмун. Билиниэххэ наада. Ылынабын. Бүгүн Макс Япон диэммин. Ыйдык охота. Топ, айтыл зверь эрийди. Алло? Ага. Күлүшкүн турурдуң да прикреп. Айсен Потапов билигин бэйэтэ үлэлиэн наада, бэйэн эһэбинэн тохтообоккотун ыган, сүнньүтүгэр ыйанан, илиитин баайан, киһитин быһан. Өссө бүгүн Ньургун Сергин тустуохтаах, Виктор Рассадин баар уонна бу Айсен Потапов бааллар. Бүгүҥҥү күннээххэ 61 киилэҕэ тустубут саха уолаттара хомойуох иһин бары туттардылар. 70 киилэҕэ Рассадиннаах Константин Катрынов тустубуттарыгар Виктор Рассадин кыайыылаах тахсан билигин Азгабыт Таваевтан тустаары бэлэмнээх сылдьар. Тустуу программанан сэттэҕэ дылы буолуохтаах, сэттэҕэ дылы полуфиналистар бары быһаарыллыахтаахтар уонна киэһэ тоҕустан полуфинал хаалыахтаах. Оо, бу ответная атака биэрэн кээстэги Ивана Иванович. Э, уонна Герман Устинов баар, бырастыы гыннын, 79 киилэҕэ Герман Устинов баар, икки кругу кыайан билигин эмиэ одна четвертая тустаары сылдьар, 79 киилэҕэ аҕыс буолан хаалла. Герман Устинов сеткатыгар Радик Валиев баар. Иккигэ буолла ол кэмҥэ, түөрт иккигэ буолбут ахсааммыт ол кэмҥэ. Эрэ бу билигин Айсен Потапов ити тохтоон хаалан биэртэлээх кэбистэ. Тохтооботоҕо буоллар, ыгаадьыбыта буоллар. Эрэ до конца тустан хайаан даҕаны кыайыыга эрэ иэниллиэххэ наада. Билигин икки баалы ылыахха наада хайаатар даҕаны хаамай аҕыйаабыта. Дьэрэ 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 бу ыгар ыгар ыгар. Манна хайа аатар биир баал маннык балаһыанньаҕаны биэрбэттэр быраабыла быһыылаах. Айсен дьыалата хайдаҕый? Четыре, два. Оо, кыттыры кытаат Айсен. Икки хотторон иһэр биэртилээн кэбистэ. Айтал эриэһэртэ. Ыһылах баайтык Айтал туох диэрий балаһыанньата хайдаҕый? Атын обус турурбут ону билигин студиятын настройкалыыр наада. Дьоро киһитэ дьэ хамнанан эрэрэ күүскэ. Чэ Айсен кыта. Ону бүтэһиккэ үлэлээбэтэй. Киһитэ олох. Ханна? Дьэрэ дьэрэ ай красавчик Икки! два балла. Бэт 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 бэт. Көрөр көрөн эрэ тугу? Бэрхаян. Таблону көрөн эрэ. 0 хылай 09 секүндэттэн кыра хаалла. Йоо. Дэти үчүгэй. Тосири. Ас гынан баран хайдах ким бит тоҕо тоҕо кыһыл кайдай. Өйдөөбөтүм. Кэрэтиилээх буолан что ли? По качеству что ли? Ээ, быраабыла уларыйбыт этэй, хайдах эрэ бастаан ылбыт киһи кыайар ин диэн курдук быһаарыы. Кэлин Бааллара ылбыт, кэлин тэҥ ылбыт буллаҕына, буолбатах да? бааллара тэҥ буллаҕына аһаа, Оо. уоран иһэн баар этэй. Юу, көрө уларыйбыта. Приглашаются Магомед Курбанов, Республика Дагестан, Тамерлан Тавсиев, М. Смоленская область. Готовятся Ананда Ташиев, Башир Магомедов. А, сэрэтиилээх дииллэр. Ээ, оннук эбит дии, сэрэтиилээх эбит, о араҕас тыган турар дии. Борцы весовой категории до 70 килограммов. 1/4 финала. А так бүтэһик киирдэ баҕас Аа, по качеству көрдөхтөрүнэ один, один, два эбит. Айсенкин Антон Ранкина 2 плюс 2 диэтилэр. По качеству баһыйар эбит. Уонна өссө туохтаахта, сэрэтиилээхтэ. Так, стримнары харда. Курбан Шираев, Анзор Закуев. Дөрө Приглашаются в ковер С. Закуевтаах Шираев киирдилэр. Ол ата Рассадин эмиэ киирэрэ чугаһаабыта буолуо. Рассадины көрөн кэбиһиэххэ Макс, этэр даҕаны. Ол барыстаах эргэр Рассадины көрбүтүм диэтэххинэ өйдүөхтэрэ. Өйдүөхтэрэ буолуо. Кырдык хойутаан тиийдэххинэ. Хабыл хабыллаалыан хэптиэбит курдук. Спектр. Делегируй да обещание. Челлендж көрөллөр манна түөрт баалы көрдүүр быһалаахта. Челлендж проигран, балл борцу синим трико этилэр да. Ээ, в красном аал сыыһа толорон эбит. Түөрт баалы көрдүү сатаабыт эбит, Россия. Ээ, дуо. Аа, да, хомойуох иһин Бэҥ! Бэҥ! Уу, теперь видал. Биир эрэ күндэ баар эдик. Күндэни кайбат даҕаны баар Так до конца үллүү сатаата. Ну, хомойуох иһин хоттордубут. Холбоммотох ба. Кыра тиийбэтэ ииттэмэ. Алакс. Ну-ка бит. Күстэх баҕайы Айсен дигэ тоҕо дэнник холбоммотоҕой. Күстэх. Көрө атаҕын буутун саҕаттан ылан баран тутан баран охтордо. Дьэ ол кэмҥэ Шараевтаах Закоев тустааччылар аһа бу биир эмиэ центральнай схватка буолар. Икки эмиэ адьырҕалар тиийэн тустааччылар, ол курдук Европа чемпиона Курбан Шараев. Кинини утары биир эмиэ эдэр кэскиллээх Анзор Закуев. Бу Анзор Закуев международный турнирдар кыайыылаахтара элбэх. Атака улахан туохха Европаҕа Европаҕа туолаҕа баһылаата. Үрдэҕин бырахсар уол, барахсан тустар. Эмиэ көрөргө интэриэһинэй буолааччы буолуону көрөргө. Разведкалаһа дьаллар дии. Ким даҕаны тугу даҕаны оҥорбот, ким даҕаны дьускуйдуон баҕарбат. Бу кэннэ уже киирэллэр буолуохтааҕа. Рассадиннах. Кэтэһэбит бачча. Кэтэһиэххэ аа. Уонна оттон уже параллельно Ньургун Сергин даҕаны айыллара буолуо көбүөргэ. О! Ситэри барытын көрүөххэ, көрбүччэ диэбиттэр уонна Марин биир уол Макс ханна барыахтааххыный бырааппын ыытыам диэбит этэ. Бары тустуук эрээри күүстээх команднай үлэ буола турар диэбит курдук ити. Ол кэмҥэ Айтал Оконешников канала 444 подписчиги хомуйбут кытаатан бу 1800 киһи көрө олорор дии. Хаатар хаатар 25 бырыһыан киһи киирэн соруттардаҕына уже туолабыт ээ. Вячеслав Абдусаламов үлэлии дьаар. Ресторус. Бу искралар сылдьаллар эбит. Махмуд Магомедов командата. Бу турар Махмуд Магомедов диэн Шараев иннитигэр ити. Европа чемпиона. Иитиллээччитин кытта иккиэн Европа чемпионнара. Саха Олимп диэн нуччалыы омуктуу суруйдубут эбэтэр бу комментарийга ссылката закрепленный турар Айтал YouTube канала. Бу уһун кэм буолан баран быйыл Саха сиригэр Европа кыһыл көмүс медали кэллэ. Владимир Егоров Македония атыттан тустар бөҕөспүт аҕалбыта. Олус диэн чаҕылхайдык бастаабыта диир. Бары көрбүппүт, бары истибиппит, көрсүбүппүт. Кини иннинэ Европаны Василий Гоголев, Василий Николаевич Гоголев кыайа сылдьыбыта. Василий Николаевич 88 сыллаахха кыайа сылдьыбыта. Ол 88 сыл кэнниттэн дьэ китэйинчэ билбэккэ сылдьа. 34 сыллаах. Ойко! А так Ходите, прогиб сайдава тоже. Көбүөр таһыгар таххан баран. Жокоев да? Аха. Дьэ бириэмэбит 2 мүнүүтэ хаалбыт, ахсааммыт 0-2-гэ. Бу Сараев үһүс ыарахан схватката буолан эрэр дии барытын үчүгэй соҕус уолаттарга уолаттары кытта туста сылдьар дии ааттаах уоллаах уолаттары кытта ол иһин бу бэйэтигэр туох ыарахан задача оҥосто сатыыр дуу хайыыр дуу диэбиккэ дылы дии олох бүтэһиккэ ылаттыыр буола сылдьар дии бу бүтэһик схваткалары Да билигин манна эмиэ олох Ото уруккутун курдук буотах диэн суруйаллар манна комментарийдарга. Отон любой спортсмен иһин биир спарттыыр кэмнээх буолар, иһин биир подъемнуур кэмнээх буолар, онон бу спортка иһин биир баар явление буолла дии. Айтал каналыгар бары бука бары көрөөччүлэр киирэн көрдөһөргүтүгэр подпискаланаргытыгар ыҥырабыт. Закрепленное сообщениеҕа комментарийдарга баар, ол онон киирэҥҥит бары подпискаланнаххытына Айтал канала биир тыһыынчаттан элбэх подписчигы хомуйдаҕына бэйэтэ маннык стримы ыытыан сөптөөх буолар. Ол курдук ити Василий Николаевич Гоголев туһунан кэпсии олорбутум дии. Василий Николаевич Гоголев аан дойду үһүс призера буолар, 15 1915 сыллаахха Закуев. Өссө биир баллы Будапештка ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар үрдүнэҕис киилэҕэ үһүс миэстэ буолан турардаах. Европа икки төгүллээх чемпиона уонна 86 сыллаахха Игры доброй воли диэн ыытыллыбыта. Ол онно эмиэ бастаан турардаах. Ол курдук Василий Николаевич Гоголев сыспат эбит буоллахпына, 1996 сыллаахха дии Атлантаҕа ыытыллыбыт Олимпийскай оонньууларга путевка ылбыта. Грузияттан, Грузия аатыттан. Онно хомойуох иһин сатаан барбакка хаалбыта. Да. Дьэ ол кэмҥэ Анзор Шерер вообще Закуев быстал бы Урбан, пока. Это Урбан полте. Шараевы 5 ньуга ахсааннаан кыайан иһэр, тустуу бүтэрэ 5 секунда хаалла. Ширайп не тот дуу, быстыбыт дуу, элбэх айааны сүрбүт дуу, дьарыга суох дуу, элбэх дуу баар. Элбэх дуу үөскээтэ. Так, силэригэр хаттар этилэр. Туруккута Хайдар Курбан Ширайп холкутук кыйтылыыр этий. Маны бэйэтэ бэйэтин тустуутугар киллэрээччити көрдөхпүтүнэ. Анзор Закоев полуфиналга таҕыста. Что с Курбаном? Вот спрашиваю. Что с Курбаном? Бэйэтэ Дьэ, бэйэтигэр биһиэхэ билин Виктор Садиммытын уонна Ньургун Сергиммытын тустаран кэтэһэбит. Ньургун Сергин Көр бу. биир Паҥ! тустан. Оо, бу уол инник бырахсарын сөбүлүүр аал. Үстээх бырахсыыларын оҥорор үөрдэ. Анзор Закоевтя. Сэр Айталбыт каналыгар суруттарабыт, суруттарабыт. Ссылкатын бу өссө төгүл ыытабын. Киирэн суруттары кытаатын. Айтал баар хассын. 504 подписчик буолбут. Манна билигин 2000 киһи көрө олорор. Хотя бу 25% киһи киирэн суруттардаҕына тыһыынчаттан тахха подписчигына бирайдыыр уонна уже бэйэтэ Айтал бэйэтэ стримнир быраабылар стрим оҥорор быраабылар буолар. Чатыстууну Онон өссө биир республикаҕа өссө биир стримин стримеринэн элбиэтэ. Ол курдук ким Макс эн оҥороҕун уонна өссө ким оҥорооччуну стримы? Банча? Банча оҥорооччу оҥорор дии. Икки эрэ киһи оҥорор да стримы? Тустууга оннук быһалаах. Өссө баҕар Икки киһи аҕыйах. Билбэппин ээ. Пока ник быһалаах. Икки киһи диэн олус аҕыйах бу республика таһымыгар. Тоҕо диэтэр бу маннык хассын Дыгыны уста бардаҕына ханнык эрэ атын стример көрдөрө олорор буолуон сөп, инник курдук ол иһин таһынан элбэх стример оччонон интэриэһинэй булар. Охват даҕаны буолар дии. Симак үөрэтээрин эрэ диэбит. Стримнем этэ дии. Мактаах стримнер буллаҕа дии Оннук ба. Макс туох диэрий? Киирэн Ютубка хасыһый интуитивно диэрий? Ютубка как сделать стрим диэн баар кубус нөҥө. Но еще баар баһараллар. Мин оннук көрбүтүм. Дьэ атын көбүөрдэри кыртык талкыйан көрөбүт да били. Талкыйан көрдүм даҕаны. Шакириев 2-0 Шакириев кыайтырыһытар. Манна кураанах манна Магомедов Дашиев. Шагириевы да ча. Шагириевы көрүөххэ бу тоҕо этэрин Закуев бу манна кайбыт тустуук а Закуеву кытта полуфиналга Рассадин ыҥырдылар диэбиттэр. Көрөххө эрэ ханан тахсан эрэрий? Хайда? Оо! Ньургун Сергин! Приготовиться диэтилэр. Валиев уонна Ньургун Сергин диэтилэр батта. Эмээ. Валиев да. Не диэтилэр бу Валиев, Валиевтин тустарабыт аха. Владислав Валиевтин тустарабыт. Анна бааллары уолаттарбыт. Онтон кыайбыттара Азамат Зукоевтыын полуфиналга Манна турдун эрэ таҕыстахтарына көрөммүт холбох буолбут. Дэрэ Рассадиннаах Сергин киирдэхтэринэ тэбис тэҥэ киирэ туста киирэн хааллахтарына хайдах гынабытый, хайдах көрөбүтүй? Вопрос оҥоробут оччоҕо. Именно комментарийга вопрос оҥоруохха. Сразу ыйытыахха. Бу Ананда Дашиевтин бу иннинээҕи курукка саха бөҕөһүн Яков Павловы кыайбыта. Билигин эмиэ бу Дагестан бөҕөһүн кытта иккигэ ахсаанынан кыайан иһэр. Вопрос куластаан кими көрүөххүтүн баараат. Рассадины диэбиттэр. Хаах, мин сиэргин холбуубун. Паузалаан баран иккиэннэрин диэ. Интересно эбит, оннук гынахха хаппа. Ханна баар ыҥырбыттара даҕаны. Ким да охту бу ийэ көбүөрү перезагрузкалыам эрэ. Аа, манна пауза кэлэн турар эбит. Охтара. Ол ким эрэ ким эрэ от тахсан эрэллэр ол. А, Бики битермай гынныр да. Айтаев, Алехмаев, Медашагириев, Куранов. Тахса иликтэр дии, тахса иликтэр. Дьэ ананда да шиеп. Туран иһэрэбит Рассадин кыайда. 15 бырыһыан. Маарыҥҥы Мункуйуптаах Бальжанимаев хапсыһыыларыгар ким кыайбытай? Күндү көрөөччүлэр баһаалыста манна суруйун эрэ, билэр буолаххытына. Ол кэмҥэ 305 эрэ киһи хаалбыт үһү Саха Олимпка. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. 305 305 305 суруттарын. Марын 39 подписчиктаах аҕа аҕа аҕаларыгар. Так, манна Айтал өддөрөөрү гынабын. Бу бар YouTube канала Айтал киэнэ. Марын 39 этэ, 600 чүрдүн аҕыс буолбут. Уф! Э, мин бэйэм подпискаланар гейт. Подпискаланар. Айдаев Алихмаев 19 биллэрбит. Так. Тоҕо тахсыбаттарый ыҥырбыт дьонноро? Так, мин кып-кыратык арахсан да Макс блин. Үчүгэй көмө. Айтал ссылката прикрепленнай комментарийдарга турар. Баһаалыста киирэҥҥит суруйтарын. Өссө ыыттым. Комментарийгын наһаам үөһээ сурук баар. Скрепка знактаах. Онно киирэҥҥит көрүҥ. 682 буолбут. Четко, четко. Дии да, мин хойутаары гынным. Опрос көстөрдө. Оччоҕуна опроһу көстүөхтээх. Чэрэ. Көстөр буолла да ссылката. Встреча Арсен Балаян Магомед Магомедов будет в 16:00 на ковре Б. Здорово, Сема. Кумира. Ссылканы өссө төгүрүтабын. Айтала, конечно, кэпкэһуртарын, кини тустууну көрдөрүү, кэпсиэ, иһитиннэриэ. Манан түмүктээр олоробун. Бу били Ананда диэн ол диэбиттэр. Билбэтим ээ. Саха уолаттарын кэтэһэн олоробун. Хаһан тахсаллара. Аа, ссылкатын ытабын, ытабын. На ковре Д победу одержал Башир Магомедов. Эрэ. На ковер Д приглашаются Виктор Рассадин, Азнаур Таваев. Е, манна. Витя, блин, тахсыа манна. Аһа, биир эрэ видеолаах. Дьэ барда. Таваев Виктор Рассадин. Уоттар таҕыстылар да. Мгм. Виктор Садин, Азнаур Таваев. Мгм. Дэрэ көрөбүт. Кыһыл муннуктан биһи уолбут туста сылдьар. Виктор Садин. Дэрэ Ивановна. Бу икки Ярыгин гран-притин кыайыылаахтара буолаллар. Бу Азнаур Таваевы Чермен Валиев кыайбыта уһалаата Ярыгиҥҥа. Бу быйылгы Ярыгиҥҥа. Оо, ну дөбөппүн. О, хана. Опасный движениелар оҥороро. Бал би икки балл биэрдилэр. Дьара дьара дьара. Еще два балла. Оттон мунга буолуохтаах дии. Тоҕо челештатлар хабарҕалаата диэн да? Ох, срыв диэн быһылаах. Ити кочерга оҥоро сатаабытай. Аха. Онно кэннигэр тахыбытай. Онно дьиҥинэн баал быраҕылланнаан баал бэриллибэт диэн араас стойка буолуохтаах баҕар. Ха. Онно челештилэр. Чэ эрэ кытааттыҥ Айталга суруттаран иһин. Бу ссылкатын өссө төгүл ыытабын. Суруттарыҥ Айтал үчүгэй баайтык тустууну көрдөрөр, кэпсиир. Үчүгэй баайтык кэпсиир кини. Билэрэ-көрөрө, өйдүүрэ. Ол курдук Виктор Садин туһунан кэпсиир эбит буоллаха Орто Халыматтан төрүттээх тренерэ Иван Иванович Дмитриев сүрүн ситиһиитэ Гран-при Иван Ярыгин кыайыылааҕа өссө икки бааллыбыт оһуобайдык атахтаан бэйэтэ үлэлээн оһуобайдык атахтаата О, бу четвертьфинал булуохтаах дии. Манна манна кыайбыт полуфиналга тахсар аха. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Полуфиналга. Дьэрэ дьэрэ. Ой, юка. Бу приему уруккаттан сөбүлээн туттар Виктор Садин. Го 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 го. О, хорош, хорош, ага, ага. Тыатыр көмүскэннибит. Аха, үчүгэйдик көмүскэннэ. Николай Дмитриевич судья турар, судьялар быстарыгар уолугар илдьэ турар. Ньургун Сергин тустаах дьарыгы параллельно Блин, балар педагогтаатахтарына холбоон көрөхпүт Ньургуну. Ньургун икки нуу кыйын иһэр. Э, Банча киирбит батта, Банча дорого. Банчо стримна баккын дэн. Мана айталга хурутаачча бэл олорор. Мин барыахпын наада срочно олох. 169 эрэ киһи хаалбыт Айталга. Чара кытаатнар Айталы мен Айталга. бустигын эргэ көмөлөс. Э, бэт эбит. Дьэ бэт эбит. Полуфиналы көрдөрөр эбит Банча. Тоҕус Бэт чаастан эбит эбит. Банчаҕа көрөр эбит. Банчаҕа жыбы бу. Железный бетон. Дьэ бастакы түмэх бүттэ. Ньургун Сергиҥҥа барыахха эрэ. Фук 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 фристайлу ханна баар Ньургун? Ой, Оо, Икки кыайан иһэр диэбит Аймары. Түөт. Ноль выпад. Владислав Валиев диэн эмиэ мээнэ киһи буолбатах бу эмиэ элбэх титуллаах спортсмен. Айку. Оо. Европа чемпиона Оо. 2019 сыллаах уон буолла. Хомойуох иһин Ньургун Сергин хоттордо, но Владислав Валиев холкутук финалга тахсыахтаах дии саныыбын уонна ахсын Решиловкаҕа уонна үһүс миэстэһин тоҕо диэн эрэниэххэ Ньургун Сергин бастакы схваткатыгар олус бэккэ кыайбыта. Дьэ билигин дальше Викторбытыгар ыалдьабыт. Тохтообокко үлэлиэххэ наада. Ага. Во, туран кэл, туран кэл, туран кэл. Обратно барма. Во, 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 хорош, хорош. О, дьэ, ага. Только вперед, только наверх. Оо, көмүскэнэр эрэ Оҕус, оҕус. Ага, таһардыбыт. Эрэ, Биһиэхэ биир биир бал, бал. биир бал баар Бал буолуохтаах. охта. Эш, атахтаан таһарда дии. Ха. Биир бал баар буолуохтаах манныкка. О, дьэ эмиэ бу хайаан эрэллэр. О, атаҕа нэйин көрдөрбүтэ буолан ини. Аа, эмиэ Аа, инник хэниэлэрин харыстыыр туохтаахтар этэ. Хэниэлэрин Алмастара, ньымалара. Картык ыарахан соҕус балаһыанньаны чувствуйдаатылар эрэ, урукку травмалары уһуктан кэлбитэ буолар уонна дьэ бараас оҥорбута буолаллар. Ырбаҕай олорон сынньаналлар, остановись кынаттары На ковре в красном трико мастер спорта международного класса Раби Валин. Бу үчүгэй баадахтааһын кэннэ ити мал уонна олох анньынан таан турбакка хааллыбыт. Борец Ити обратнайынан олох күүскэ оттуһурта. Бу, хатах манна ахпаттары. Марик Шаваев. Республика Крым, город Симферополь. Синьиги где пассивты берер кэм кэм. Бэй. Онно кыра организационнай вопростар үөскээн ыллылар, ол курдук этиэхпин баҕарабын бу көрөөччүлэргэ астан үс хатыҥҥа айран торговай точката баар буолуоҕа, кэлэҥҥит көрөөрүн, баҕар бэҕэтигэр туора наадалааҕы.